velkomin að Rauðaborðinu á þriðjudagskvöldi að vori til. Það margt í boði hérna í kvöld, hérna aftast í þættinum að þá kom í heimsókn til Björns Þorláks tveir stórsöngvarar, Kristinn Sigmunds og Gunnar Guðbjörnsson. Þeir eru að fara að halda tónleika, minningatónleika Jónas Ingimundarson, píanóleikara og tónlistar frumkvöðurinn, hvað segir maður, tónlistar jöfur, getum við sagt, því hann náttúrulega ekki bara hann hafi spilað á píanó og spilað undir hjá fjöldanmörgum söngleikjum, heldur stóð hann fyrir miklu tónlistarlífi, ekki síst í salnum í Kópavogi. Áður en að því kemur í heimsókn til Ásdísar, Valgeir Skagfjörð, leikari. Hann var fyrir umbreytandi reynslu í raunveruleikaþætti í sjónvarpinu sem hét Hamingjan sanna og var sýnd á Stöð 2 fyrir 15 ára síðan. Hann hefur síðan með hjálp núvitundunar reynt að rækta hamingjuna innra með sér eftir þessa reynslu úr þessum sjónvarpsþætti. Þannig að sjónvarp getur gert gagn. En Valgeir mun líka segja Ásdísi frá misnotkun móður hans á honum og skömmina sem hann burðaðist með lengst af og sem hann fann leið til þess að eiga við með því að fara í karlahóp í Stígamótum. Ég fæ hingað að gera smá tilraun hérna við Rauðaborðið að fá vísindafólk á borðinu að segja mig frá rannsóknum sem að það að stunda. Ég vonum að það geti barið þeim einhvern veginn inn í hausinn á mér, þannig ég geti skilið það og þá reikna ég með að ef ég skilið það þá munu allir áhorfendur skilja það. Þannig að það eiginlega hugmyndin hvort að við getum notað Rauðaborðið til þess að færa þá þekkingu sem að vísindafólk hefur aflað til okkar hinna. Og til að ríða á vaðið þá kemur Árni Kristjánsson, prófessor í sálfræði við Háskóla Íslands. Hann var að birta grein í virtu vísindariti rúm og tíma háðar hugarvenjur. Hann hefur verið mest að rannsaka skynjun og kannski svolítið áhrif heilans á skynjun, hvort að það sem að við sjáum sé kannski að stóru leyti, ég vona að ég sé ekki að klúðra þessu í endursögn, stóru leyti það sem að við vissum áður og það sem að við viljum túlka að gerist í framtíðinni, kannski alveg til jafns við það sem að við sjáum í svona venjulegri merkingu þess að segja það. Að það túlkun heilans og hvernig hann raðar þessu sem að ræður því hvernig við skynjum þetta, að heilinn þótt hann skynji sé ekki skynfæri, að þá sé hann stærsta skynfærið. Áður en að því kemur það til mín Ólafía Hrund Guðrúnar Jón sem er formaður Pírata. Við ætlum að fara aðeins svona yfir kosningaúrslitin og velta upp hver er framtíð Pírata. Oktavía held ég að sé á því að Píratar hafi ennþá mikið hlutverk í samfélaginu þótt að hafi ekki náð inn í borgarstjórn og svo fyrir 1,5 ári dottið út af þingi. Förum yfir stöðu Píratana. Áður en að því kemur að þá ætlar Björn Þorláks að fá Stefán Pálsson, sagnfræðing og núna varaborgarfulltrúa, hann var reynda varaborgarfulltrúa áður, til þess að fara svolítið yfir útkomuna hjá vinstrinu og ræða við hann hvað það merkir að það sé að vera til hægri stjórn í borginni og hver er staða vinstrisins þá. Þetta er það sem við ætlum að bjóða upp á í kvöld, hvernig til þess að hlusta og horfa, en áður en að við skjótum inn hérna auglýsingum og fáum Stefán Pálsson til þess að koma hérna inn í stúdíuð, að það ætla að minna á að samstöðin er tilraunaverkefni sem að kannski er ekki alveg útséð með. Hugmyndin er sú að það sé að byggja upp þennan umræðu vettvang og kannski fjölmiðl í framtíðinni, fyrst og fremst með stuðningi áhorfenda, þannig að þetta sé vettvangur sem er í almenningseigu og þjóni almenningi, sé ekki að þjóna fyrst og fremst auglýsendum eða eigandum, nema það náttúrulega að eigandi samstöðurinnar er alþýðufélagið og það er félagsskapur áskrifanda. Ef að þú telur þetta sé tilraunarlega virði að halda út í samstöðinni, þá hvet ég til þess að ef þú ert ekki þegar orðinn áskrifandi, að gerast áskrifandi
og það mjög einfalt að gera það. Þú ferð þá inn á samstöðum.is, það hnappur sem ástendur áskrift. Það getur skráðið fyrir grunn áskriftinni sem 2750 krónur og mátt borga meira þú vilt og því sem að kjósið getur látið áskriftin að renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið og eiga þar með samstöðuna í félagi við aðra hlustendur. Það væri gaman ef okkur tækist að byggja þetta upp og halda úti. Þetta nú mikið verið byggt upp af sumlit af sjálfboðavinnu og svona ósýrlífni fólks en það væri gaman ef það væri hægt að renna undir þetta eitthvað svona traustu grundvelli þannig að við getum horft til lengri tíma í uppbyggingu samstöðunar. Þetta nú það sem að ég vildi koma að áður en að við skjótum inn hérna örstutum auglýsingum og svo ætlar Stefán Pálsson að segja Birnir Þorláks frá Vinstrinu í Reykjavík. Kennarar hafa ekkert á móti einhverjum í tölustöðum. Við þurfum bara að vita hvað tölurnar þýða. Við viljum að námsmatið okkar endurspegli áherslur í námskránni sem byggja á símati og ef við viljum breyta því, þá þurfum við að taka okkur tíma í það. Það verður ekki gert á einu sumri. En við erum svo sannarlega tilbúin að gefa einhvern í tölustöðum. Mótum framtíðina saman. Kennarasamband Íslands. Húnavellir gistihús. Gisting og tjaldstæði opnaði 1. mars. Gisting og tjaldstæði á góðu verði. Morgumatur og kvöldmatur, sundlaug, heitur pottur og íþróttasalur. Tjaldstæðagestir hafa aðgang að öllu sem tilheyrir gistihúsi. Húnavellir.is. Langar þig að byggja hús? Við hjá Arkitek færum þér heildarlausnina. Lóðir, hönnun, framleiðsla og uppsetning. Skoðaðu heimasíðun okkar, arkitek.is og hafðu samband. Samstæða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Öflug verkalýðshreyfing lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands, samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Góðir fjölmiðlar eru mikilvægur partur af því súrefni sem sérhvert samfélag þarf á að halda. En góðir fjölmiðlar þeir þurfa ekki endilega að vera hlutlausir, en þeir verða að vera sjálfstæðir. Alveg eins og góðir háskólar og traustir dómstólar þurfa að vera sjálfstæðir. Þeir þurfa að þjóna fólkinu, ekki valdinu. Ég heiti Þorvaldur Gylfason og ég styð samstöðina. Höldum við áfram að ræða pólitík. Það eru margir sem að velta því fyrir sér hvað muni breytast í borginni við það að augljóslega verða meirihluta umskipti og áherslur munu breytast. Ótíð í víti hjá vinstriflokkum í borginni? Finnst þeim sem þeirra tími sé liðinn? Eru menn að sleikja sárin? Á meðan hægra fólkið þennur út kassan. Hann komin hingað Stefán Pálsson sem hélt kannski að hann yrði aðalfulltrúi fyrir vinstrið en situr uppi með vara borgarfulltrúa spjaldið. Vertu velkomin, Stefán. Takk. Þú varst hérna einmitt hjá mér í þætti daginn og þá voru við að svona, þá mældistu inni. Já, eru vonbrigði að hafa ekki? Jú, kannski meira svona kannski fólkið í kringum hann sem var búið að sjá mann inni þarna í hverri mælingun á fætur annari. Já. Svona við sem höfum verið lengi í þessum bransa vorum alltaf svona pínu varfærnari vegna þess að við vitum það að framboð svona á vinstri vangnum þau hafa dálítið tilhneigingu til þess að
gefa eftir á lokaspretti kosningabaráttunar og við vorum farin að sjá svona smá trend niður á við sem að sumuleyti kannski bara eðlilegt vegna þess að þá koma inn í rauninni þá fara auglýsingarnar og auglýsingamagnið að telja. Kapitalismin? Já, í rauninni bara fjármagnið. Ég meina... Fjármagnið kaupir upp kosningaúrslit? Menn eru ekkert að auglýsa að ástæðulaus. Ég meina, kosningastjórar heimsins vita alveg hvað þeir eru að gera og það að hafa 10 sinnum fleiri birtingar á strætóskýlum og flettiskiltum hefur áhrif og hefur kannski sérstaklega áhrif á svona þann hóp sem að virðist svona heldurvaxandi sem að ákveða sig á síðustu stundu og ég held að ástæðan fyrir því að svona margir segjast vera að ákveða sig á síðustu stundu ekki vegna þess að fólk sé búið að vera í einhverju sálarangist í marga mánuði hvernig það að verja atkvæði sínu, heldur einfaldlega að það mjög stór hópur sem byrjar ekkert að spá í þessu, finna alveg á síðustu stundu og það kannski ekki hópur sem að svona kannski hefðbundin rampólitísk framboð á vinstri vængnum eiga auðvelt með að ná til. Nei. Það er svona fljótandi, tilfallandi fylgi. Ég held að þetta sé bara í fyrsta skipti sem ég heyri það í greiningu á kosningaúrslitunum að einhver talar auglýsingarnar og peningarna sem flæða í það. En þú ert ekkert að segja þetta út í lofti, þú ert handviss að þessi peningar, þessar auglýsingaherferðir kaupa atkvæði og snúa fólki á loka sprettinum. Já, ég eins og mann nú illa við kapitalistana þá vita þær alveg hvað þeir eru að gera og auglýsingafræðin öll sömul, ég meina kosningabarátta Sjálfstæðisflokksins var afskaplega áhrifarík. Ég meina, hún var öflug. Ég hafði miklar efasemdir þegar ég heyrði fyrst þetta slagorð. Að þetta bara keyra á þessu orði strax og síðan að sýna endalaust bara myndir af oddvitanum. Þá fór maður að spyrja sig býta okkur að var þá verið að sækja einhverja fótboltakappa og leikara í neðri sætin ef að þeir eru svo ekkert sýndir. En svo virðist þetta hafa náð í gegn. Ég ekkert viss það núna 4 dögum eftir kosningar að maður geti rifjað upp slagorð allra flokkana sem voru í framboði. Mörg þeirra voru svona mjög þau eru oft einsleit og segja kannski ekkert mikið en þetta virkaði. Eitt sem kemur upp í minn huga snúum borgin og haus. Já, sem að ég vissum það að það var rosalega sniðugt á fundinu með auglýsingastofunni. Mér fannst þetta alltaf bara svo óþægilegt. Ég átti svo erfitt með að þegar ég sá þetta í umhverfinu að þá var það einmitt að myndin af frambjóðanum væri á haus, var bara eitthvað áreiti og það var að lesa einhver texta með. Mér fannst það frekar bernst. Mér hefði fundist þetta fyndið í 10. bekk. Já, eða framhaldsskóla. Já. En svo var þetta líka pínlítið astnalegt af því að það er ekki eins og Viðreisn hafi ekki bara verið virkur gerandi í borgarmálunum. Nei, en línan sem að þau markað settu sig svona sem svona að það væri bara svona dálítið gaman hjá þeim og þetta væri skemmtilegt. Þetta er svona stjórnmálaflokkur fyrir fólk sem finnst stjórnmál í grunninn leiðileg sem hljóma kannski pingulítið skringilega en við höfum alveg séð það að það er alveg markaður inn að gæðslappa. Við erum strax farin að nota allt þetta viðskiptafræði lingó í tengslum við þetta en þannig er það bara. Ég skrifaði frétt það að ungmenni gátu fengið 6.000 kall á tíman fyrir að kynna sér sögu Framsóknarflokksins í gegnum gervigreind á 10 mínútum og byrja svo að hringja út fyrir Einar Þorsteinsson. Voru þið með eitthvað svoleiðis á vinstrinu? Voru það að borga fólki fyrir að hringja út? Nei. Það náttúrulega spilar inn í að hvorug þeirra hreyfinga sem að stóð að þessu framboði hefur aðgang að opinberu fé og ríkisstyrk eða einhvað slíkt. Þannig að fyrir vikið þá var þetta keyrt ótrúlega ódýrt.
VG hefur engin af kosningabaráttum Vinstri grænna í gegnum tíðina í borginni hefur kostað jafn lítið og það sem var sett í þetta framboð vinstrisinns og það mun náttúrulega bara þegar að framboðin munu gera grein fyrir sínum reikningum sem þarf að gera til ríkisendurskoðanda þá munum menn alveg rekka upp stór augu ef að það ratar í einhverjar fréttir, það verður þá kannski bara einhver neðmálsgrein kannski. Og þá sögunni að fólk sem einhver hliðholt geti dælt í einhver peningi og styrkjum sem færi þá í auglýsingar og svoleiðis að... Ég meina, auðvitað getur... Það er búið að setja því bara mjög stranga reglur hvað einstaklingar geta eða sem sagt einstaklingar eða lögaðilar geta sett í framboð og það auðvitað ekkert leyndamál að stjórnmála hreyfingar alveg sama hvar þær á pólitíska litrófinu falast eftir styrkjum en þeir fara lítið á vinstri vænginn. En maður á svo sem ekki að vera að kvenka sér undan því. Þetta náttúrulega bara veruleiki sem við höfum alltaf séð. Við höfum alltaf séð það að sjálfstæðisflokkurinn hefur aðganga að mjög djúpum vössum. Ég var undrandi að sjá hvað Samfylkingin treysti sér í að auglýsa fyrir mikið. Ég meina, Miðflokkurinn var með mjög kostnaðarsama auglýsingaherferð greinilega og ég meina þessir nútíma stjórnmálaflokkar ekkert reknir á einhverjum félagsgjöldum almennra félagsmanna. Það liðinn svo tími að við munum nú eftir því þegar það voru alltaf happdrætti stjórnmálaflokkana sem voru mikil tekjuöfluna leið. Ekki manni hvenær ég heyrði síðast að stjórnmálaflokkur efndi til happdrættis í fjármögnunarskyni. En þú kannast líka við umræðina að stjórnmálahreyfingar sem fjöldahreyfingar heyri svolítið sögunni til Já, og ég held að það sé bara hluti dálítið af almennri hnignun í félagsmálum. Fólk, og ég held að öll félagasamtök, frjáls félagasamtök, hvort sem að það eru einsmálshreyfingar tiltekin pólitísk málefni, stjórnmálaflokkar, íþróttafélög lenda í því. Það er erfiðar að fá sjálfboðaliða, fólk er félagsgjöld innheimtast illa, þau eru samt miklu lægri hlutfallslega heldur en að þau voru áður. Yngra fólk lítur svo á að það hafi bara sýnt hollustu sína við málstæðin með því að haka við einhvern flippa eða fylgja einhverjum á samfélagsmiðlum, sjá ekki ástæðu til þess að ganga formlega í einhvert félag, hvað þá að mæta á aðalfund og þar fram eftir götunum. En nú verð ég eiginlega að stoppa, ég minnst ég vera fann að hljóma eins og svona gamall skröggur með einhverjar einhvern heimsósóma kveðskap. En þið allavega lifið af, þið fengu 2 menn og en það voru flokkar í kringu þig sem var slátrað. Þú hefur sögu með þessum öflum og runni með þessu fólki. Er það vont fyrir borgina, fyrir lýðræðið, fyrir okkur sem samfélag þegar flokkar eins og Píratar og flokkur fólksins eyðast? Ég held allavega það sem að er í þessu. Ég meina, við sáum mikla hægri sveiflu eiga sér stað. Hún var ekkert bundin við Reykjavík. Hún var allstaðar á landinu. Við sáum meiri hluta sjálfstæðismanna sem hafa jafnvel staðið lengi, jafnvel áratugum saman sem að bara juku rækilega við sig í þessum kosningum. Stórsigur hjá flokknum í Reykjavík og þeir staðir út á landi þar sem sjálfstæðisflokkurinn vann ekki á, þá var það yfirleitt vegna þess að miðflokkurinn var að bjóða fram og taka til sín atkvæði. Þannig að við getum ekki horft fram hjá því að það var bara talsverð hægri sveifla í þessum kosningum. Og þegar maður sá hana, ég skal alveg segja það að þarna kvöldi þegar bara leið og ég sá fyrstu tölur úr Kópavogi
sem að voru þarna bara 10 mínútur yfir 10 þar sem að Sjálfstæðisflokkurinn tók hreinan meirihluta, þá vissi ég alveg að það væri ekkert gott í vændum og ég var svo tekinn tali að blaðamanni Morgunblaðsins og birt frétt á mbl.is og mörgum fannst ég vera óskaplega fljótur að henda inn handklæðinu, en svona bara trend, þau gerast á landsvísu. Og hvers vegna þessi breyting núna á þínum mati? Ég held að sko klárlega sé partur af því það að við sjáum það og raunar hefur minna borið á því á Íslandi heldur en í mörgum nágrannalanda þar sem að sveitarstjórnarkosningar eru oft vinsældamæling á ríkisstjórn. Ég meina, við sjáum bara í fréttum þessa dagana að það er hart sótt að Starmer og það er kröfur afsögn hans. Hvers vegna það? Jú, það vegna þess að verkamannaflokkurinn tapaði í sveitarstjórnarkosningum. Halldór Ásgrímsson hættir á sínum tíma sem forsætisráðherra og formaður Framsóknarflokksins vegna þess að flokkurinn beið afhróð í sveitarstjórn. En er ekki líka dæmi hitt að sveitarstjórnarkosningar verða mótvægi við Jú, það getur svo sem verið, en ég meina að Sjálfstæðisflokkurinn hefur alltaf verið sterkur í til dæmis Reykjavík og hvort heldur hann hefur verið við völd í landsmálunum eða ekki, en ég held að það sé alveg klárlega að ástæða þess að ég meina við vorum hér í sko pólitískum spjallþáttum fyrir hálfa ári síðan að tala bara að Sjálfstæðisflokkurinn væri bara sko stara ofan í hyldýpið, að spá því að formaðurinn yrði skammlífur og hann bara læki fylgi í allar áttir til miðflokks til hægri og viðreisnar til vinstri. Svo verður bara mjög bara kröftugur viðsnúningur á þessu núna sem að fellur saman við það að vinsældir ríkisstjórnar hafa verið að falla mjög hratt. Og ég held að það geti ekkert verið nein tilviljun. Sem að vakti sig líka athygli mína í þessum kosningum var það að forsætisráðherra steig mun kröftugar inn í þessa kosningabaráttu heldur en maður hefur vanist að sjá. Og hefði kannski betur sleppt í hefði mögulega betur sleppt í og eins og ég sagði svo sem einhver staðar í samtali við einhvern fjölmiðil að ef þetta hefði gengið upp, ef að Samfylkingin hefði unnið frægan sigur, fellt Ásdísi Kristjánsdóttur í Kópavogi, haldið vel í Reykjavík eða eitthvað slíkt, þá væri stuðningsmenn Kristrúnar að hampa henni í dag, þannig á sama hátt þá hlýtur hún að taka ábyrgð þegar að illa fór. Það er alveg ótvírætt að það var ákveðin svona valda þreita hérna í Reykjavík og einmitt í því ljósi þá getum við í vinstrinu alveg borið höfuðið pínulítið hátt þegar við sjáum Samfylkinguna fá sína verstu útkomu, ég held bara verstu útkomu frá því að þeir fóru að bjóða fram í borginni, Flokkur fólksins og Píratar þurrkast út, en við hafandi haft aðkomu að þessum að meirihlutanum núna í tæplega 1,5 ár að við styrkjum okkur milli kosninga sem að nú bara nokkuð vel að sé vikið í þessu pólitíska árferði og hafandi farið í gegnum þessa kosningabaráttu þá voru alveg fundir þar sem að það var bara svona nánast eins og við værum einu frambjóðandurnir sem að myndum það að við værum í meirihluta vegna þess að aðrir frambjóðendur flokkana, meirihlutaflokkana, samstarfsflokkana í borginni voru eiginlega bara á harða hlaupum undan sinni eigin sögu og leggja áherslu á að þeir væru nú einhvern veginn nýir og öðruvísi og háheilagir og bæri ekki ábyrgð á einum sem undan hefði gengið.
En mér langar að spyrja sko kannski aftur aðeins hvað það þýðir þegar flokkar eins og Píratar hverfa úr borgarstjórn og flokkur fólksins einnig farin að minnst kosti bili. Sko, maður heyrir svona bara í heitupottunum í sundlaugunum, maður heyrir fólk tala að það sé bara best að hafa sem fæsta flokka við stjórn, því að þá verði skilvirkni og menn aukna líkur á fólk verði sammála. En náttúrulega við viljum líka fjölbreytileika og lýðræði og hvernig metur þú áhrifin af því að við erum núna í þeirri stöðu að hvorki Píratarnir í flokkur fólksins erum með mann í borgarstjórn? Það voðalega innprentað inn í okkur íslenska stjórnmála áhuga menn að normið í stjórnmálum sé fjórflokkurinn. Þrátt fyrir þá staðreynd að við höfum ekki haft hreinan fjórflokk í næstu því hálfa öld. Heldur hafa alltaf verið aðrir flokkar með, sem hafa komið og farið, flokkar sem hafa verið á svona svipuðum slóðum og flokkur fólksins, frjálslyndir flokkurinn áður, kvennalistinn og þar fram eftir götunum. Tilhneigingin í pólitík í Evrópu virðist fremur vera sú að flokkum fjölgi frekar heldur en að þeim fækki, og það kannski einhvern veginn mögulega sko ítir samfélagsmiðla umræða dálítið undir það að menn vilja bara vera í hreyfingu þar sem allir eru sammála allt, en út frá sko praktísku sjónarmiði, hafandi starfað inn í borgarstjórn, þá leyfum við líka að segja að það er mjög erfitt að vera með borgarstjórn sem að miklu leyti samanstendur af flokkum sem erum eitt fulltrúa, sem að þarf þá að hafa alla hattana, halda öllum boltum á lofti, hlaupa inn í afskaplega fjölbreyttar og ólíkar nefndir, leið og við erum komið með örlítið stærri borgarstjórnarflokka og sama gildi náttúrulega inn á þingi, að þá getur verið meiri sérhæfing sem ég held að skili okkur betri pólitík. Þannig að en þessar fréttir þýða það náttúrulega að flokkur fólksins er náttúrulega þó til og er í ríkisstjórn, en vel að merkja, hann bauð bara fram í Reykjavík. Það er í sjálfu sér dálítið merkilegt að flokkur í ríkisstjórnarsamstarfi bjóði bara fram á einum stað á landinu og fær síðan vondakosningu. Það lofa nú kannski ekki góðu fyrir framtíð flokksins, sérstaklega ef að leiðtoginn snýsir einhvern tímann að einhverju öðru, og með Píratana þó að þau beri sig vel og ætli nú að ég sá að þau voru að boða það að nú ætli þau að verða sko öflugt afl í þjóðaratkvæðagreiðslunni ESB aðildarumsókn, þá hygg ég að þessi úrslit helgina gera það að verkum að þarna muni verða dálítill hópur af pólitískt landlausu fólki, og þá held ég sé bara mikilvægt fyrir hreyfingar eins og mína að við séum bara með opin arm. Sko, aðeins áður við förum út í þá spurningu hvað muni breytast við þau meiri hluta skipti sem fyrirsjáanlega eru hér í borginni, og við getum kannski eitthvað farið út í nágrannasveitarfélög ef við nennum, en áður við förum þangað, sko, þjóðhyggja sem einhvers konar breyta sem leiði til þess að Miðflokkurinn fær mjög góða kosningu og Sjálfstæðisflokkurinn fær frábæra kosningu. Hvað segir þetta? Sko, menn hefur náttúrulega orðið tíðrætt þetta á hvaða leið Miðflokkurinn sé, og margir notið einhver ummæli sem maður kannski leggja út sem útlendingafóbísk eða rasísk. Það sem ég sýnir samt aðalega, sem ég hef alltaf upplifað Miðflokkinn aðalega, að hann er svona furðulega nostalgískur.
hann dregur upp einhverja svona óraunsæja rómantíska mynd af því hvað allt hafi nú verið sko gott og fullkomið á Íslandi á 7. áratugnum eða 7. áratugnum og það sé hægt einhvern veginn að leita aftur í þau gildi á einhvern hátt sem að í fyrsta lagi bara óraunsætt og í öðru lagi bara verið að eldast við glansmynd sem var ekkert ekkert raunveruleiki. Því heldur þú fram sem sagnfræðingur sem hefur skoðað okkar sögu? Já, við ég held að ef einhverjir eru lausir við glansmyndir af fortíðinni þá eru það einmitt sagnfræðingarnir sko. En ég hef alltaf þetta er dálítið sérkennilegt, þetta er pólitík sem að við höfum séð þetta dálítið í bandarískri pólitík þar sem að er svona einhver fortíðar þrá eftir þeim tíma þegar að bara almennar, þar sem við sjá fyrir sér einhverja almenna verkamannafjölskyldur hafi bara lifa fínu lífi í litlu einbýlishúsi með eina fyrirvinnu og bara mæðurnar heima með börnin sem er svona bara nánast eins og einhver hugmynd úr Simpson þáttunum eða eitthvað slíkt sem að er hvorki mynd sem að stenst sko raunverulega sögulega skoðun né eitthvað sem að við getum snúið aftur til bara í hnattvæddum heimi. Þannig að eins er þessi hugmynd sko þegar maður fer að heyra þetta hvað hafi nú verið gaman þegar að menn voru ungir og fólk bara riggaði upp húsunum sínum sjálft með því að hræra bara steypu á kvöldin og naglhreinsa helgar og byggingasamvinnu félög bara, menn hafi tekið sig saman og riggað upp einum blokkarturni og einn í hópnum hafi verið rafvirki og hann hafi gengið frá lyftunni og einhver annar hafi múrað og þriðji málað. Við erum ekkert á þessum stað í dag. Þetta er hugmyndin það að við getum spólað okkur einhver 50 ára aftur í tíman er bara fjarstæða. En á þessu er keyrt. Formaður Framsóknarflokksins var ekki auðvitað við kollega sinn hjá Samfylkingunni var ekki að túra landið og stilla sér upp í hliðina á frambjóðendum, heldur var hann heima við tölvuna að leika sér í gervigreindinni við að taka einhverjar myndir úr borgarlandslæginu og með einhverjum filterum láta það líta út fyrir að vera gamlar evrópskar borgarmyndir. Þetta er kunst og pólitík en hafði það greinlega til einhverja. Já, það er greinilega sko móttaka hjá stórum hluta almennings fyrir því að Ísland og Íslendingar séu með einhverjum hætti aðgreindir frá hinum löndunum. Þetta gæti verið sko að þessi verið að tala inn í einhvern stríðsótta. Ég meina við getum ímyndað okkur það, Stefán, að segja bara að Svíar myndu brjálast og myndu kjósa yfir sig einhver klikkustjórnvöld og Svíar myndu koma og fara í stríð við Ísland sko, að þá myndu allir Íslendingar saminast sem einn maður og við myndum verjast Svíum bara allir sem einn sko og er það ekki kannski eitthvað sem að þessir flokkar sem við höfum verið að tala þeir hafa séð að svona í sundruðum heimi þar sem er svona ótti og viðsjá þá getur verið gott að lyfta hinu þjóðlega og svona einangra okkur aðeins frá öðrum þjóðum í tali og stefnu. Við sjáum alveg það sem er að búið að reka til dæmis
Bandaríkin út í tollastríð sem að er skellt af og á gegn hálfum heiminum, byggir einhvern veginn á þeirri hugmynd að með því móti megi einhvern veginn endurreisa einhvern löngu horfnar atvinnugreinar eða iðngreinar í efnaminni hlutum Bandaríkjanna og spóla bara tilbaka og að Bandaríkin fari bara sjálfa framleiða einhverja íhluti og fjöldaframleitan varning sem að í dag er bara fluttur frá láglaunasvæðum annar staðar í heiminum fyrir miklu minni pening. Afleiðingin og það er kannski auðvelt að selja mönnum einhverja svona hugmyndafræði, einhverja fortíðarþrá, en svo sjáum við það að veruleikinn skilar sér bara í hærra verði og lakari lífskjörum fyrir fólkið sem að einmitt er verið að reyna að selja þessa sömu stefnu. Svo dettur mér í hug að þeir stjórnmálaflokkar sem hafa talað með mestu umburðarlyndi fyrir öllum þeim hópi fólk sem er nýr á Íslandi, þeir eru ekkert að fá neitt frábæra útkomu úr þessum kosningum. Sumir kunna segja að alþingiskosningar snúist meira það heldur en sveitarstjórnarkosningar. Já og nei, í rauninni ætti þetta að vera, þetta ætti náttúrulega að vera púra sveitarstjórnarmál, því að þetta snýst náttúrulega svo mikið nærþjónustu og manni hefur nú rauninni sýnst að sem sveitarfélög hafi mun meiri metnað í þessu máli heldur en ríkisvaldið. Ég meina, það er mjög sterk einstaklingshyggja ríkjandi. Ég meina, það er bara mjög mikið af Íslendingum sem hafa það afskaplega gott. Já. Bara ef að það er fimmtudags frí þá er hálf þjóðin stokkin í einhverja borgarferð til útlanda og það er merkurinn málsins. Margir í þessum hópi bara eru ekki að verja atkvæði sínu eftir því hver ætlar að byggja íbúðir fyrir fátækt fólk eða fjölga félagslegum úrræðum og styrkja þau og þar fram eftir götunum. Og getum við kallað það hægri bylgju? Og getum við kallað þetta ástand hægri bylgju? Ég myndi kalla það hægri bylgju eða í það minnsta, ég myndi allavega að segja það að þetta er mjög öflug einstaklingshyggja í stað félagshyggju og þannig er það bara, ég meina tíminn sem að fór í að ræða bílastæði samanborið við bara skólan okkar. Já. Það var dálítið sjokkerandi fyrir mann sem frambjóðanda. Og varla minnst á menningarmál. Bara menningarmál komu varla til sögu, ekki þá nema á einhverjum fundum sem að boðað var til af hagsmunaaðilum í greininni. Það sem almenningur var fjarri. Já og ég nema ég ekki þá nema bara nánast sem svona skemmtiatriði þegar í sjónvarpskappræðum eru frambjóðendur beðnir að kasta þið fram á hverjum þið vildu reisa styttu í Reykjavík sem kannski einhverjum skilningi menningarmál en var mjög kúnstug umræða. Já. En þannig eins og ég segi, en aftur, ég vil heldur ekki hljóma bara eins og bara súr og svektur frambjóðandi yfir að fólk hafi ekki kosið eftir nákvæmlega þeim málum sem að mér fannst að fólk hefði átt að kjósa Það er samt allt í lagi að vera súr og svektur. Já, ég meni í grunninn velur fólk bara þann flokk sem að því líst best á. Fólk er ekki að velja meirihluta þó að
fjölmiðlar reyni ofta að draga upp þá mynd fyrirfram og það voru endalausar vangaveltur áður en búið var að kjósa hvaða meiri hluti yrði myndaður sem að fyrir ofsalegi taugatunum á mér, menn kjósa þann flokk sem að mann líst best á. Sjálfstæðisflokkurinn fær mjög góða kosningu út á þetta grípandi slagorð strax og þá komum við kannski að því sem þú boðaðir að við myndum að fara að ræða á eftir. Hverju getum við... Hvað mun breytast? Og eitt sem í pólitík að því betri sem slagorðin eru, þeim mun fyrir kosningar, þeim mun erfiðari kunnaðu að reynast mönnum eftir kosningar. Ég meina, klassískt dæmi þetta sleggjan sem að Kristrún Frostadóttir boðaði fyrir kosningar. Algjörlega briljant, pólitískt stönd, myndrænt, allir skildu líkingamálið. Jafnljóst að ef að ekki gengi allt að óskum, að þá yrði endalaust pólitíski brandarar hvað sleggjan og hvernig virkar sleggjan núna og Fíkniefnalaust Ísland. Fíkniefnalaust Ísland, það er að telja til fleiri dæmi. Þannig að núna sem sagt Sjálfstæðisflokkurinn búinn að vinna kosningar út á slagorðið að það sé svo margt sem hægt sé að gera strax og það langur listi yfir hluti sem að eigi meira að segja að klára á fyrstu 100 dögunum sem að svona þetta dálítið tekið úr engilsaxneskri pólitík, það þessi 100 daga viðmiðun sem lítur fram hjá þeirri staðreind að við erum hérna komið fram í miðjan maí, sumarið á Íslandi, það eru bara allir í fríi, þú gerir bara ekki neitt. Liggur allt niður. Næstu 90 daga eru bara farnir og það sem að gerist líka það að núna erum við komin með mjög reynslu litla borgarstjórn og það gildir bæði minnihluta og kannski sérstaklega meirihluta eins og manni sýnist að teiknast upp þar sem að það getur jafnvel verið að í 13 manna meirihluta séu 2 sem hafa áður setið í borgarstjórn, allir hinir eru að læra hluti frá grunni og ég segi það bara eftir að hafa setið síðasta kjörtímabil sem fyrsti varamaður og þar af leiðandi fylgst með þessu öllu og verið þarna innanbúðar. Ég var alveg rúmlega, ég var alveg hálft kjörtímabilið bara að bara komast inn í hlutin og vita hvernig þeir virkuðu. Þannig að það er pínlítið erfitt fyrir nýja borgarstjóra sem ég gef mér að verði Hildur Björnsdóttir að þurfa svo að koma þegar þurfa að koma svo í haust og segja auðvitað getum við ekki gert hlutina strax og auðvitað taka þér tíma og við þurfum að vinda ofan af hinu og þessu. Þannig að væntingastjórnunin held ég að muni verða svona fyrsta stóra áskorun sjálfstæðismanna. Já. En sko, heldur að verði raunverulega mikil breyting á því hvernig borginu verður stjórnað? Við getum talað skólamál, við getum rætt húsnæðismál, við getum rætt samgöngumál í því samhengi. Ég verða að segja að ég hef... Mér fannst mikill munur á því hvernig til dæmis Hildur talaði í kosningabaráttunni varðandi samgöngumál og varðandi skipulagsmál heldur en hvernig hún hefur verið á kjörtímabilinu. Inn í borgarstjórn. Og það var nú eiginlega þannig að þegar hún hafði nánast einstakt lag á því að vera heppilega fjarverandi þegar að sumir félagar hennar sem að mörg hver eru síðan stungin af yfir í miðflokkin fóru að flytja sko 100.000 tillöguna að reyna að bremsa af borgarlínu eða koma flugvellinum inn í
öll umræðu efni og þar fram til göttunum þá var alveg lygilegt hvað Hildi Björns tókst ofta að vera fjarverandi eða sleppa þetta vegna að taka þátt í umræðum eða koma sér utan því að vera þáttur hluti af atkvæðagreiðslunni sem að þínum að til sín að hún í svona geðfeldari ábyrgari hluta sjálfstæðisflokksins. Ég held bara það að ég meina allir þeir sem hafa skoðað þessi mál eitthvað sjá það að það eina sem að bara bjargar okkur frá algjöri örtröð og ringulreið á götunum sko innspýting í öflugar alvöru almenningssamgöngur með strætisvögnum sem að sko keyra framhjá umferðarhnútunum í staðinn fyrir að festast í þeim og þess vegna hygg ég að það verði sett á einhver leikrit að það verði svona hlutum verði tvíka til en það verði látið heita að það sé einhver mikil endurskoðun sem að eigi sér stað. Hér mögulega þetta bara óskikja mín að ráða hérna för en það rauninni minn spádómur og að það muni gera það verkum að hún muni fremur halla sér til Viðreisnar og Framsóknarflokksins vegna þess að þá verði auðveldara fyrir hana að segja við svona hluta af sínum fótgönguliðum og sínu baklandi að útskýra það að hér hafi nú kannski ekki orðið stórkostlega breytingar vegna þess að samstarfsaðilarnir hafi togað hann í þessa átt. Það miklu erfiðara með miðflokknum fyrir utan síðan sko mannlega þáttinn að mér pínlítið til efs að það sé mikil stemning fyrir því í Valhöll að verðlauna liðhlaupana sem að gengu til liðs við miðflokkin með því að hleypa þeim síðan í meirihluta samstarf bara fáeinum dögum síðar. Já, með því tekur þú undir raddir Björns Bjarnasonar sem fjallaði þetta það var náttúrulega í rauninni mjög athyglisvert að sko miðflokkurinn háði sína kosningabaráttu að miklu leyti með oddvitan á TikTok að búa til einhver sniðug myndbönd ásamt syni sínum en það sem að birtist í Morgunblaðinu sem að nú kannski ekki að segja það að hinn hefðbundni klassíski sjálfstæðismaður sjá heiminn frekar í gegnum augu Morgunblaðsins heldur en TikTok. Ég held að það sé nú óhætt að slá því föstu og hvað birtist þar? Þar voru nánast sko daglega greina frá Kjartani Magnúsinni og Mörtu Guðjónsdóttur það hvað sjálfstæðisflokkur Hildar Björnsdóttur væri hræðilegur og urbanískur og þéttingasinnaður og ég veit ekki hvað og hvað. Men það má nú sko margt segja sjálfstæðismenn en þeir eru ekki gleymnir. Nei, þeir eru alls ekki gleymnir. En heldurðu valandi skólamálina við það sé að hefjast hérna tímabil svona risastórs stökks í einkarekstri? Sko mér þykir afskaplega líklegt að það verði talað drýgindalega það og það verði gefið út að núna sé sko höggvið á hnútinn og opnað á fyrirtækja rekna leikskóla hvort að einhver fyrirtæki muni hins vegar svara því kalli það á ég eftir að sjá vegna þess að í grunninn snýst þetta það vita allir sem að það vilja vita. Grunninn snýst þetta það okkur vantar fólkið, okkur vantar faglærðu kennarana og það tekur bara langan tíma að
snúa því við. En það eru margir kennarar sem ekki vinna í faginu og ef þú myndir hækka laun þeirra 50% og þeir fara að vinna hjá einkareknum skólum. Þetta hefur líka snúist, þetta hefur líka af því að fyrirgeðu, ég lansalda fram vegna þess að þú varst að benda á þaðan hver mörg okkar hafa það gott. Það má ekki koma 50 dagur, þá erum við farin til útlanda og þessi heimur, hann á ekkert mjög margt skylt við bara fátæka fólkið sem maður orðið þá á mannamáli. Sem lepur dauðan og skil. En þá sjáum við það einmitt líka í þessu efni að því að talað er um kennara að þar var það í rauninni þá var það meirihlutin í Reykjavík sem þá var sem að þrýsti á það á vettvangi samband sveitafélaga að það voru gerðir samningar við einmitt kennarastéttina. Heiða borgarstjóri, var hún ekki bara líkil? Hún var mikilvægur þáttur í því og það kannski sem áhugaverðar það hverjir voru á móti því. Ég meina, hún fekk yfir sig óbóta skammir frá hægri pressunni, frá sveitastjórum sjálfstæðisflokksins í nágrannasveitafélögunum og þá velti maður því fyrir sér í ljósi þess hvernig það teknaðist upp. Hversu líklegt þá að íhaldsmeirihluti í borginni muni hafa forgöngu það að bæta kjör kennara eða leikskólakennara. Í rauninni það sem að þau voru frekar að gera í kosningabaráttunni var það að bara tala niður kennarastarfið og býsnast yfir því að hvað fólk geti verið að dúlla sér svona lengi að vera að læra þetta eins og að það sé bara hrist fram úr erminni að læra að vinna með börnum og kenna börnum og það fannst mér dálítið leiðilegt að sjá hvað það voru fáir sem komu kennurum til varnar í þessari kosningabaráttu og hvað margir frambjóðendur voru bara til í að tjá sig skólamál sem að eiginlega eitt flóknasti málaflokkurinn sem að inn á borði sveitarstjórnarfólks og sem að menn voru bara talandi eftir einhverju eigin tilfinningu eða einhverju óljósri minningu hvernig þetta var í skóla þegar þeir voru þar sjálfur fyrir 20-30 árum síðan. Já, menningar breytingar og ekki síst inn á heimilunum og breytt hegðun inn á heimilunum hefur náttúrulega haft ýmis áhrif á skólastarf og torveldar í rauninni kennurum að taka við nemendum miða við það sem var hér í gamla daga þegar heimilin voru full af bókum þegar það var keppi foreldra að kenna eigin börnum að lesa áður en þau færu í skólan og svo framvegis. Og svona eins og maður sem kannski dálítið grottalegur í þessu þá þetta dálítið að foreldrarnir sem treysta sér ekki til að taka farsímann af börnunum heima fyrir vilja bara að skólinn sjái það í staðinn og á meðan að svo höfum við skólamenn sem segja að þetta er bara tækni sem verður hluti af okkar samfélagi og það er bara nauðsynlegt að beita henni og kenna fólki að nota hana. En með sama hætti og þetta er svona þá var ég líka að tala við grunnskólakennara bara síðustu helgi á kjördegi á laugardeginum og hún starfar út á landi, ég ætla ekki að segja hvar og hún sagði það heldur ekkert í lagi að það enginn að fylgjast með því hvort ég standi mig sæmilega sem kennari eða ekki. Það ekki hægt að reka mig. Ég þarf að mæta full í vinnuna að vera með eitthvað svona svakalegan gera einhver rosaleg mistök og þetta ekki fyrsta skipti sem ég heyri þetta líka úr kennaraliðinu að við hugsi yfir því hvernig þetta að blandast og raðast og eitt af því sem ég sé alveg fyrir mér það að á þessu kjörtímabili þá muni menn fikra sig áfram með það að reyna að breyta samfélaginu okkar þannig að við förum að normalisera hugmyndina einkarekstur í grunnskólanum.
sjálfur sér höfum náttúrulega, það eru svo sem engareknir grunnskólar sem eru inn í okkar kerfi í dag. Kjallarstefnuna sem Já, til að mynda Suðurhlíðaskólinn hefur lengi verið rekinn og Valdorfsskólinn, þessum skólum hefur nú samt ekkert fjölgað tiltakanlega, hlutfall þeirra, Landakotsskóli, hlutfall þeirra hefur verið svona svipað. Mér finnst það vera íhugunarefni að kannski þeir sem eru þeir sem eru svona áhugasamastir það að stofna og reka skóla eru oft trúfélög. Ég er ekki viss að það sé endilega góð hugmynd og ég held að það rinnir nú kannski tvær grímur á menn ef að sum trúfélög færu niður þá braut. Ég vil þó segja að út frá þessu Reykjavík, og að því það er svo vinsælt og auðvelt að sparka í báknið og borgarstarfsmenn mega bara búa við það að vera bara kallaðir fítulag og ég veit ekki hvað og hvað af misvitrum stjórnmálamönnum, sérstaklega þegar líður að kosningum. Reykjavík, skóla og frístundasviðið í Reykjavík er algjörlega leiðandi í skólastarfi á landinu vegna þess að og er í einhverri menntaþróun á meðan að skólaskrifstofunar í minni sveitarfélögunum hafa bara ekkert burði til þess á sama hátt. Og þetta gildir svo sem fleiri málaflokka. Ég held að það sé pínulítið ógæfa hjá okkur hér í þessu samfélagi að við séum með eitt sveitarstjórnarstig og þar af séum við með Reykjavík svona lang stærsta. Ég held að mörgu leyti, og þá er nú kannski komið með einhverjar útópískar vangaveltur, ég held að það væri mörgu leyti mjög bara gott fyrir Ísland ef að til dæmis sveitarfélögin fyrir sunnan Reykjavík, ef þau myndu sameinast, ef við myndum fá, segjum Garðabæ, Hafnarfjörð og Kópavog saman sem eina blokk, þá varum kannski komin með 80.000 manna sveitarfélag sem að gæti þá í rauninni veitt alvöru samkeppni við borgina með sína 130.000, en í dag erum við á þessum stað að Reykjavík er eina sveitarfélagið sem að hefur í rauninni burði og innviði til þess að sinna ýmiss konar verkefnum sem við myndum vilja sjá gert miklu víðar. Þess vegna Ég skil ekki alla þessa frídaga á ári. Ég á ennþá barn í grunnskóla. Hún skilur það ekki sjálf. Hún segir stundum við mig á miðvikudegi, ég veit ekki akkur það er frí hjá mér líka á föstudaginn, þá kannski einhver frídagur á fimmtudegi löglegur og svo er bætt við föstudeginum, bara svona einhvern veginn af því. Og það er bullandi óánægja hjá mörgum foreldrum með náttúrulega þessi mál og er ekki einhverjar kannanir sem að sýna það líka að við erum á eftir í bara fjölda vinnustunda barnanna í skólanum. Það hefur nú svo sem það hefur nú miklu leyti verið hrakið, þannig að svona tölur sem hafa verið nefndar það að við séum með miklu færri skóladaga og þær eru orðum auknar. Þetta er dálítið alþjóðlegt fyrirbæri. Foreldrar ég meina, þegar við vorum börn þá fannst okkur við alltaf verið í skóla og aldrei fá frí. Foreldrum okkar fannst við alltaf verið í fríi og til að flækjast fyrir og aldrei í skólanum. Æskuvinur minn sem að búsettur er í Belgíu og á þar fjölskyldu, hann kemur
reglulega hingað upp með strákana sína þegar að það eru skólafrí og mér finnst það alltaf vera hérna. Þannig að ég veit ekki, ég held að við eigum svo oft, við höfum svo oft tilhneigingu til þess að slá því bara föstu að einhvað sér íslenskt vandamál eða svona sé þetta hvergi annar staðar á meðan að í rauninni þá erum við óskaplega hefðbundið vestur-evrópskt eða norður-evrópskt samfélag. Já, ég er náttúrulega orðin gamall kall, sko, ég er á 70-saldri, en mér fannst módelið sem mér var búið menntunarlega alveg ótrúlega snjallt. Skólinn byrjaði seint, það var komið svolítið fram í október þegar hann hófst og hún lauk mjög snemma. Hún lauk bara í byrjun maí vegna þess að það var sauðburður og við krakkarnir í sveitin við þurftum að fara hérna að sinna sauðburði. En þennan tíma frá miðum október fram í byrjun maí, það var bara brjálað að gera. Það var 8 klukkustunda, fastur vinnudagur, það var mikið heimanám, það var alls konar menningastarfsemi tengd skólanum utan skólatíma á kvöldin og svona og mér fannst ég fá alveg frábært mennta uppeldi í einhverju 400 manna sveit, Mývatnssveit, en ég átti mig á því að þarna var ekki gott að vera lesblindur á þessum tíma. Það var ekki gott að vera hérna með einhverja röskun og eitthvað svoleiðis, það var mjög vont. Þannig að þetta var svo sem og ég átti mig á því að mjög mikill hluti af resursunum í skólakerfinu í Reykjavík náttúrulega fer í að lyfta þeim sem þurfa aðstoð. Ég ólst upp í Vesturbænum í Reykjavík og er í sko 1000 barna melaskóla og ég man eftir 2 fötluðum börnum. Það er ekki vegna þess að það hafi ekki verið fötluð börn í Reykjavík á þeim tíma. Þeim var bara komið fyrir annar staðar eða voru bara heima við. En hins vegar líka að á þessum árum þá var skólinn tvísetinn. Þannig að manni var bara ef það var ekki hægt að hengja lykil utan hálsinn á manni þá var svona samið við einhverja heimavinnandi húsmóður í hverfinu það að maður fengi ristabrauð og kakómalt áður heldur að maður kom sér í skólan sem var að byrja kannski klukkan 12:30. Þannig að það er margt sem að hefur breyst og ansi margt til batnaðar. Ég man eftir því þegar hvað mér fannst það skrítið þegar ég byrjaði að mæta sem foreldri í viðtölin, í foreldraviðtöl í skólanum að kennararnir voru alltaf bara að spurja það var aldrei talað einhvern námsárangur eða hvernig grísirnir væru í því að lesa, skrifa, reikna. Það var bara alltaf verið að spurja hvernig þeim liði og hvort þau ættu marga vini. Ég fyrir það með þessu líka. Þar var við til götunum og mér fannst þetta fyrst þetta truflaði mig alveg í byrjun og svo fattaði ég náttúrulega bara eftir nokkur misseri að auðvitað var það ég sem var í tómu rugli með hvernig þetta ætti að Ég er ekkert viss um það. Ég held að þetta þurfi að vera að blanda En ég held eins og það líka bara svo að við að því hér er þetta náttúrulega bara að fara að hrærast að maður talar sem foreldri og síðan sem einhver sveitarstjórnarmaður og annað slíkt. Að ég sé ekki þörf á því að halda börnunum eitthvað lengra eða stífar í skólanum en ég held að væri alveg í lagi að hafa meira heimanám vegna þess að það bara involverar fjölskylduna. Ég hafði ekki ég man eftir ég fór pínlítið taugarnar á mér að einmitt að því að var aldrei heimanám. Skólabækurnar, námsbækurnar voru alltaf geymdar í skólanum af því það var bara unnið í skólanum að það rann upp fyrir mér ég hafði aldrei séð kennslubók drengjana minna í náttúrufræði í sagnfræði í íslensku og ég held að það sé mikilvægt til þess að og auðvitað gat ég nálgast að einhver staðar á netinu ég segi það ekki þannig að það var líka svo sem við mig að sakast en ég held að til þess að það gangi vel að reka skólakerfi að þá þurfi
foreldrarættin, heimilin eru rosalega mikilvæg breyta í því og þar gætum við örugglega gert betur. Heimanám geti stytt menningarbilið sem á milli skólana og heimilana. En ég segi það eins og líka að ég var kannski rópandinn í eyðimörkinni á foreldrafundinum í skólanum að segja býtu af hverju ekki meira heimanám og meðan það voru miklu fleiri foreldrar að segja að pína börnin helgar og eyðileggja sumarbústaðaferðin okkar með því að setja fyrir einhverja ritgerð. Jú, einhverju benda á að heimanám sé ekki gott jafnaðartæki. Og það svo sem ýmislegt í þessu en ok, Stefán, það búið að vera hressandi og skemmtilegt að fá þig eins og alltaf í heimsókn. Við erum búin að ná að svona dekka nokkur mál og þetta var náttúrulega minn útúrdúr með skólamálin að færa þau aðeins út úr okkar umræðan sem hún hefur verið af því að bæði brenn ég fyrir því að sjá einhvers konar úrbætur þarna. Ég hef verið mjög hugsi, ég hef átt barn í leikskólum og grunnskólum alla götur frá 1990 og núna sem sagt 2026. Ég hef fylgst með þessu þá í 36 ár og það eru ansi margir hvort sem að þeir eru á mínum aldri eða yngri sem eru hugsi yfir ýmsu og eitt af þess að manni dettur í hug núna að nýr hægri meirihluti muni gera eitthvað sem áður hefur ekki verið reynt, hvort sem það verður nú til hnjóðs eða góðs. En eitthvað svona í lokin sem að við gætum rætt einhverjar fyrirsjáanlegar breytingar, heldur til dæmis að þau muni lækka fasteignaskatta eða þau voru eitthvað að tala það. Mér finnst ég borga rosalega háa fasteignaskatta miðað við hvað húsnæði sem ég bý í, miðað við hvað ég álítið í því ég skuldugur og verðmiðin á því mjög hár, annars var ég nú að bera bækur mínar saman við tengdapappa út á landi og fasteignagjöld eru nú bara nokkuð víða á landinu býsna há. Ég hygg að maður geti ég hygg að menn geti verið sammála það nokkuð þverpólitískt að fasteignaskattar eru kannski óþarflega mikilvægur partur af fjármögnun og rekstri borgarinnar og ég tala ekki síðan lóðasölu gjöld líka. Menn hafa komið sér í dálítið vonda stöðu með það og það væri æskilegra að svona bara útsvarið væri hryggjarstykkið í fjármögnun sveitarfélaga og hvort að það sé endilega einhver hörð hægri vinstri pólitík. Ég sé að Sjálfstæðisflokkurinn daðrar við það eða svona fastlega í skinn í kosningabaráttunni að þeir vildu fara í fasteigna afslætti til eldri borgara sem að talar eflaust vel inn í þeirra kjósendahóp. Ég hef hins vegar pínulitlar efasemdir svona flatar aðgerðir sem að beina sérstaklega að eldri borgurum vegna þess að þar erum við með svo fjölbreytilega samsettan hóp. Við erum með eldra fólk sem bara virkilega berst í bökkum. Það þarf ekki annað heldur en að fólk hafi ekki náðu að komast almennilega á fasteignamarkaðin, ég vil bara skilnaður á slæmum tímapunkti í lífinu getur gert það að verkum að fjárhagsleg afkoma eldri borgara getur bara verið mjög slæm, en svona flatar aðgerðir eins og bara það að lækka fasteignaskatt þegar tilteknum lífaldri náð. Ég efasemdir það vegna þess að í hópi eldri borgara eru líka bara mjög margir sem eru bara mjög vel
settir, búa í skuldlausu húsnæði og markmið, í rauninni ætti kannski keppi sveitafélagsins frekar að vera að reyna að greiða fyrir því að sá hópur geti minnka við sig með þægilegu móti til þess að losa hálftómar íbúðir í grónum hverfum þannig að yngra barna fólk geti flutt inn í það en ég veit hins vegar að þetta er ekki pólitískt vinsælt að segja. Við erum með sívaxandi hóp eldri kjósenda sem að eru duglegri að mæta á kjörstað á meðan að yngra efnaminna fólk gerir það ekki og innflytjendur jafnvel bara alls ekki. Þannig að ég skil pólitíska gildið í því fyrir Sjálfstæðisflokkinn að slá sig með svona loforðum en ég er ekki viss að það sé skynsamleg hagfræði. Nei. En bara já eða nei, sviðin jörð hér á 4 árum liðnum? Nei, aftur, vonandi er ég ekki er ekki bara óskikjan og bjartsýnin að tala þráttur allt og það er drullu svekkjandi að tapa kosningum og það er ömurlegt að vakna upp við það að það sé óumflýjanlegur hægri meirihluti í Reykjavík þá nú samt sem áður má hugga sig við það að rekstur sveitarfélaga er í flestu megin atriðum bara bundinn af lögum og þetta eru svona föst verkefni. Það er ekki hægt að klúðra þessu. Já, það er ýmsar leiðir til að klúðra þessu en ef að munurinn á því hvort að hægri menn eða vinstri menn væru við völd væri jafn mikill á sveitarstjórnarstiginu og það er í landsmálunum þá væri veruleikinn sá að við værum að sjá einhvern stórkostlegan grundvallar mun á því hvernig samfélagið væri rekið í Reykjavík þar sem að vinstri menn hafa nú verið meira og minna frá 1994 eða Kópavogi þar sem að hægri menn hafa verið við völd á sama tímabili. Ég er ekki viss það að útlendingur sem kæmi ætti auðvelt með að sjá munin. Nei, og líka þegar við berum saman rekstur Kópavogs og Reykjavíkurborgar þá verðum við átt okkur á því hvað Reykjavíkurborg hefur mikla skyldur umfram öll önnur sveitarfélög það sem gríðalegt magn af fjármunum fer í rauninni að dekka hluti sem að önnur sveitarfélög eru laus við. Gerir það, ég meina, og fyrir viki, ég meina Reykjavík er höfuðborg og sem slík þá mun hún til dæmis hafa stærri skyldum að gegna varðandi menningarlíf heldur en minni staðir, hún fær þyngstu félagslegu málin en á móti kemur líka náttúrulega að fyrir vikið þá nýtur Reykjavík þess að vera þessi miðja valdsins. Hér eru stóru opinberu stofnanirnar, því fylgir náttúrulega athygli, því fylgja fasteignagjöld þannig að ég ætla heldur ekki að væla yfir því að það sé verið að velta byrðum yfir á Reykjavík. Við erum höfuðborg og sem slík að þá teljum við sjálfsagt að þurfa að velta svona þyngri stein heldur en aðrir. Spennandi tími framöndan, kæri þakki fyrir komuna Stefán Pálsson og við höldum áfram hér eftir andartak, ekki fara langt kæri hlustendur og áhorfendur. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á Samstöðinni er fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Alþýðufélagið er frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is Við höldum áfram að gera upp sveitarstjórnarkosningarnar. Í mörg horn að líta en það flóknarkosningar, kosið víða og margir flokkar og þar fremdi göttunum. En hingað komin Oktavía Hrund Guðrúnar Jóns sem er formaður Pírata. Píratar buðu að þessu sinni bara fram í Reykjavík. Já, voru reyndir að lista í borgarbyggðarlistunum í Borgarnesi. Hluti af honum. Já.
en voru í 2022 í Kópavogi og tóku þátt í Árborg að einhver leiti, voru ekki víða? Já, víða, Hafnarfirði og bara á mörgum stöðum líka hérna fyrir vestan á Ísafirði og vorum sem sagt Píratar og Viðreisn komið saman áfram Árborg. Já. Og þessu sinni ákveðu sem sagt Viðreisn að fara fram hérna sjálf, skiljanlega með þeim uppgangi sem flokkurinn hefur séð, þá vildu við láta reyna á það. Þannig að fyrir kosningarnar var ljóst að svona staða Pírata veri veikar en áður. Ég held að það var nú alveg ljóst eftir kosningar til Alþingis 24 og niðurstöðurnar eftir þær kosningar að staðan væri vissulega lakari en við höfum vonað og tók það tíma bæði fyrir hreyfingu og einstaklinga að vinna upp og svona stappa aftur í stálið. Svo komu þetta þær breytingar sem voru líka ákveða högg fyrir sum að það var sem sagt kosið að aðalfundi að það skulle vera formaður, eitthvað sem var ekki, þú veist, við höfðum kosið það fyrr. Svo það var pínu umdeilt hvort það ætti að vera formaður eða ekki og svo kom formaður og svo í kjölfarið missum við þetta oddvita yfir til Samfylkingarinnar og það var nóg að gera, Gunnar. Nóg að gera. Svo þessar kosningar vissulega það sem Píratar bjóða fram á eigin spýtum voru einungis í Reykjavík og voru vissulega einhvers konar barátta fyrir að lifa af í borginni á erfiðum tímum. En flokkurinn kaus að koma með nýjan oddvita. Oddvitin hafi náttúrulega farið yfir til Samfylkingarinnar en næst á lista var Alexandra Brím og hún náði ekki brautargengi í fyrsta seti. Nei, hún var sitjandi oddviti og er enn allan í harfvíkur yfirbót. Já, þannig að Píratar tóku það ráð svipað á Samfylkingin að mæta með nýjan oddvita. Kannski út af óvinsælum meirhluta eða var meirhlutin óvinsæll? Hvernig metur það? Það voru hvor þeirra. Það voru þetta þessu kjörtímabili voru... Píratar voru báðum einn? Við vorum í 2 meirihlutum. Sá síðri var, ég meina, samstarf er svolítið það sem einkennir Pírata. Við erum frekar góðið samstarfi og getum teygt okkur í ýmsar áttir á meðan við höldum í kjarna og getum kjarna til framtíðar. Það ég verð að segja, ég kem inn auðvitað sem fyrsti varaborgarfulltrúi þarna í byrjun árs á síðasta ári vegna leyfis og svona og sem sagt sitt mín fyrsta borgarstjórnarfund sem fundurinn þar sem Einar slítur þetta allt saman. Svo ég kom svolítið bratt inn í þetta. En ég verð að segja, bara með minni reynslu líka af ýmsu að þessi meirihluti sem var í rúmt ár gat tekið frekar bara fljótt til starfa. Mér fannst það eiginlega svolítið einkenna að það var brett upp ermar. En hvernig það var tekið innan við hreyfinguna var kannski með pínu varan á og náðan alveg þó að sýna sig en það var mikið rask og raskið þetta... Rask á hverju? Það var mikið rask fyrir að fyrsta með meirihlutana, númer 2 þá hérna... Þið voru inn í báðum megin? Já, við vorum það. Hvað, var það eitthvað rask hjá ykkur? Nei, raski var nú kannski meira að það er ekki hefð fyrir því að slíta að þegar eina sleitanan meirihluta þá myndast þetta rask og óvissa. Svo komum við inn í nýja meirihluta. Tildulega fljótt? Já, á meðan við margt annað sko. Það finnst mér. Það var þó unnið og svo kemur auðvitað líka breytingin með að það var borgarfulltrúi hjá okkur sem fór í leyfi. Ég kem inn. Það er auðvitað líka breyting og í kjölfari kemur hann aftur. Dóra fer. Svo já, ég mun segja að það hafa verið marga breytingar sem yfir svolítið skamman tíma, satt að segja. Dóra fer eftir að þú varst kosið formaður, eða ekki? Dóra fer 2... Þið voru að hjálpa mér með þetta hér. Það byrð 2 mánuði eftir að við kjósum okkur formann, já. En ég spurði það þessu með að koma með nýjan oddvita vegna þess að maður tók eftir því í svona kappræðum, ég veit ekki hvað það skipta miklu máli í kosningunum, að þar var hvorki Samfylkingin Píratar sem var einu flokkarnir sem voru allan tíman í meirihluta með eiginlega eitthvað sem var að verja meirihlutan af einhverju afli.
Heiða var ekki þarna og Alexandra var ekki þarna eða Dóra Björt. Nei, akkurat. Þannig að ég var að velta fyrir mér Nú veit ég þetta var ekki. það vegna þess að þið mátuð að meirhluti væri óvinsæll og þess vegna væri sniður að koma með nýja oddvita eða var hann kannski ekkert eða hann var þeirra óvinsæll á því að það var eiginlega enginn til að verja hann í kosningabaráttunni? Já, nú verðum við að minna, fyrstu varaborgarfulltrúar eru þetta í 70% starfi og oft meira en það. Og Kristinn Jón er búinn að vera fyrsti og sitið sem aðalmaður næstu í allt síðasta ár. Svo hann er nú ekki alveg glænýr. Við kjósendur ekki vön honum að verja Vissulega, hann var glænýtt andlit út af við, algjörlega. Ég held að bæði, ég er nokkuð vissum að alþingiskosningarnar 24 var kallað eftir endurnýjung í... Eftir þær, eða fyrir þær. Fyrir þær, sko. Og það var það ekki, eða ekki að því magni sem var kallað eftir og taldi ég líka að vera kallað eftir einhvers konar breytingu og endurnýjung í flokkin núna til borgarstjórnarkosninga líka. Og það held ég hefur verið hluti af því að Kristinn hlót fyrsta sæti. Já. Þannig að fólk óttaðist að Píratar gætu lent í því sama og Samfylkingin kannski 2016 og 17 þegar það var eiginlega sáralítur endurnýjun þrátt fyrir minkandi fylgi og gömlu oddvitunum var eiginlega bara slátrað hjá Samfylkingunni. Já, einmitt á sínum tíma, já. Já, og það sama eiginlega gerði þjá ykkur að þeir sem höfðu verið á þingi fengu afleita kosningu. Þau gerðu það, já. Þau gerðu það og skýr skilaboð. En auðvitað leiðilegt með þessi, hvað var það, rúm 19.000 sem ekki gátu fengið fulltrúa. Ég held að bæði sósíalistar og Píratar og fleiri fundu fyrir því alþingiskosningunum 24. Var tæp 10%. Já, en Píratar voru mjög langt frá því að ná inn. Það var ekki bara með 3%. Já, samtals, já. Þannig að það var, inn í Píratunum var svona vilji til einhverja breytinga sem að ekki urðu. Síðan koma mjög vondar þingkosningar. Þingflokkurinn fer bara slegin af. Þurrkast út, já. Og þá svona einhver alda inn í flokknum að nú þurfa að breyta ykkur. Og það næst í gegn. Og það skilja heldur ekki árangri. Það ég bara, hvernig þetta að meta stöðuna, hvort það sé þannig að það hafi verið höfnun á fyrri fórustu og ný fórustu ekki náð að sína andlit sitt eða tími Pírata kannski bara búinn að sé eiginlega vonlaust að ætla að ná flokknum upp eftir það sem undan var gengið. Nú erum við frekar miklu í framtíðasinna svo ég held að það sjaldan eitthvað sem vonlaust hjá okkur. Og sérstaklega í borginni það sem við þetta höfum verið hluta alls konar meira hlutum í yfir 12 ár og núna dettum út. Auðvitað þarf að rýna verulega í þessa niðurstöður. Það er bara ekki spurning. En Píratar hreyfingin í sjálfum sér er ekki vonlaus né búin, sko. Ég held að þegar þú byrjar hreyfingu á þeim forsendum sem Píratar gera, sem fjalla auðvitað betri stjórnsýslu, fjalla gagnsæi, að mörgu leyti líka svona horfa til þeirra breytingar sem þarfar á Íslandi varðandi spillingu og ýmis annað, þá mun þetta afl lifa margt ef ekki allt af. En í hvaða formi? Píratar sem hópur eða? Píratar sem hreyfing. Fólk hefur barist gegn spillingu áður en Píratar verði það til og líklega munið að gera þetta eftir að það er Já, en vettvangur skiptir máli, sem Gunnar Smári. Þú telur að Píratarnir séu góður vettvangur? Já, ég tel það. Og nóg að gera líka núna. Við erum að detta inn í þjóðaratkvæðagreiðslu sem er mjög mikilvæg og sem ég tel mun hafa mikil áhrif og í ljósi þeirra kosninganiðurstöðu sem við sáum núna í sveitarstjórnar, þá held ég að þeir flokkar sem tala fyrir því að gera þetta betur í þetta sinn og spyrja þjóðina hvort við erum að ganga til viðræðna, að það verður mikilvægt og stórt verk sem þarf að lyfta á afskaplega stuttum tíma. En skiptir, nú eru margir sem að munu tala fyrir þjóðaratkvæðagreiðslu. Er það? Já. Eins og
Ég meina Ég myndi halda að væri allir ríkisstjórnarflokkarnir eða Samfylkingin og Viðreisn. Ég held nú ekki að Evrópuhreyfingin og það eru Evrópu sinnar tildulega hávar hópur í samfélaginu. Já, út allt samfélagið, já. En ég bara velta fyrir mig hvaða lóð Píratar leggja á þessa vogarskálar. Telur það vera... Hvort að lóðin okkar verður þungað ekki. Já. Ég held að þetta er allavega ein rödd sem í lýðræðins okkar mikilvægt að heyra. Og höfum við frá byrjunu þetta verið á því að það þarf að spyrja hvort að ég ganga til viðræðina og svo þarf auðvitað að kjósa niðurstöðu sem koma tilbaka. Ég held að voru gríðlega stór mistök ekki gera það. Það var tekið við mig fyrir mörgum ára síðan eftir hrun erlendis og það var spurt, ekki bara komið tími til og eigið ekki bara að drífa þetta af og hvernig og ég taldi á þeim tíma að Ísland var ekki tilbúið til þess að ganga inn í Evrópusambandið og ég sagði, horfum 10-15 ár út í framtíðina, þá gæti verið að við erum náð þangað. En nú, eins og við vitum, vann Sjálfstæðisflokkurinn stórsigur og Viðreisn er flokkur í dag vegna þess að það ágreining kom upp akkurat þetta málefni ESB. Svo ég tel að þrátt fyrir þú nefnir að Evrópuhreyfingin og 2 af 3 ríkisstjórnarflokkum og aðrir eru hlindir því að taka upp þessa viðræður, þá þýðir það alls ekki að þjóðin í heild sinni sé það. En upplýsingaóreiðan sem hefur verið, ef ég hans má klára bara upplýsingaóreiðan sem hefur verið í sambandi við hvað við erum að kjósa það þarf að eyða úr henni og það fyrir mér er kjarnapíratamál. Að kjósa með bara á sterkum upplýsingagrundvelli, að beita gagnrýni hugsun og að tryggja að það eru upplýsingar sem þurfa að vera til staða til að geta tekið góða ákvörðun sem einstaklingur hvort að þú ert hlynnt eða ekki hlynnt því. Þar getum við spila hlutverk, vissulega. Nú er það Alþingi sem að mun ákveða hvort að verði þjóðaratkvæðagreiðsla og þið munu kannski ekki hafa neina aðkoma því. Hvort að verði þjóðaratkvæðagreiðsla 29. ágúst. Og það verður lagt fyrir Alþingi. Já, það er vist gert. Það kemur bara í ljós í lok maí, byrjun júní líklega. Já. Hvort að verði eitthvað málþóf eða eitthvað, eða hvort þetta fari í gegnum þingið, hvort að verði kjósið í ágúst eða september. En sér þú fyrir þér að málþófi mun vera þess eðlist og þetta mun ekki ná að fara í gegn? Ég bara ekki hugmynd. Mér heyrðist nú Sigmundur Davíð sem er nú líklegast til málþófs, hann sagði einhvern veginn að þeir hefði ekki tíma til þess. Já. Það kann að vera einhvern veginn hvernig, að þetta er þingsáttuna til að hún sé einhvern veginn afgreitt öðruvísi heldur frumvörpin eða ég veit ekki akkur að sagði þetta. Já. Kannski hafa þau bara ekki tíma, ég veit ekki. En þannig að ég er bara að segja að það verður þess að... Það er gott en að mæti vinnuna. Það verður þess að ákveðið að ganga til kosninga. Já. Það verður. Kannanir sem ég hef séð, ef það er spurt viltu gangi í Evrópusambandi, þá er þetta svona þríðungar, það er þriðjungur vill það og þriðjungur vill það ekki og þriðjungur veit ekki. Já, skiljulega. En þegar ég sé kannanir viltu þjóðaratkvæðagreiðsluna, þá finnst mér vera svona tölverður fólk sem hlintar í því. Já. Já. Ég held að það er út að það og líka þegar spurt viltu að við göngum til viðræðina, þá hef ég séð alveg bara vel yfir 60% sem segja já við því. Er það? Já. Hvar hefur þú séð kannanir að það séu fleiri sem vilja ekki ganga til viðræðina heldur en vilja ganga til viðræðina? Ég hef allavega að tala við nægilega mikið af fólki, nú get ég ekki vísað í sérstakka könnun, bara þú afsakar það, en ég tel að það er stærri hópur, það er líka bara hvernig verið að spyrja hver svara slíkum könnunum, hvað úrtak er gert og svo framvegis. Ég held að það verður afskaplega erfitt. Það er að vera með úrtak og mæla þetta, maskína og gallup? Algjörlega og er oft verið að mæla sömu, þú veist, ég held að það sem er gott að geta mælt í slíku hvort að það er einhverju skiptum skoðun. Og það verður mjög áhugavert, vonandi verið að hendi í könnun bráðlega hvernig þjóðin sér þetta. En ég held verið pínu brennd líka bara eftir stjórnarskrána. Varðandi þjóðaratkvæðagreiðslum hvort það verður virt eða ekki, svo mér finnst það allavega mikilvægt að þessi skrif eru tekin og takk fyrir að benda á að þetta eru ekki full klárað að ganga til þessara þjóðaratkvæðagreiðslu, en ég tel ekki margt eða mikið standa í veg fyrir að það verður gert. Svo er bara spennandi að sjá hvað gerist í kjölfarið.
Hvað þetta ekki gengur upp? Hvað ef við ekki... Ef það verður sagt nei við þessu? Já. Þá þetta mál ekki á dagskrá svona næstu 10 árin ef við tökum mark á lýðræðinu, myndi ég halda. 10 ár? Nei, ég er svona, já, við erum svona, bara... Ef við förum til Noregs eða eitthvað svona, að meiri segja svona fyrir ári síðan að þá voru flestir stjórnmálamenn í Noregi sem sögðu að það kæmi ekki til greina að setja þetta mál aftur á dagskrá. Það hefði verið afgreitt sko á 10. áratugnum. En þeir töldu það ennþá duga. Ég veit ekki hvað, það er Evrópusinnar í Bretlandi. Það er eiginlega enginn fyrir núna sá sem að skora starmir á hólm, enginn svona málsmetandi stjórnmálamaður sem hefur lagt að beint til að ætti að vera með þjóðaratkvæðagreiðslu hvort þetta gangi aftur. Þannig að það líður alltaf eitthvað tími eftir. Já. Mér varst að reynda skríti í sambandi við þjóðaratkvæðagreiðslu sem þú veist til út af stjórnarskránni að þar var spurt þjóðkirkjuna. Já, það því var hafnað. Og fólk hafnaði því að það er slitið á milli. En samt voru stjórnmálamenn sem tóku það bara upp korterið seinna. Já, þannig virkar, já, það er þetta... Nei, en ekkert ef maður treystir þjóðinni, þá verður maður að sætta sig við það í eitthvað tíma. Já, ég gerði heimildaþátt, útvarpsheimildaþátt þetta og nú veit ég ekki, kaus sem sagt í fyrstu sinni á Íslandi í akkurat þessum kosningum. Manst eftir þessum seðli, manst eftir orðalaginu. Ég náði næstu í að þreytast, ég var komin niður á 4. spurninguna. Þetta var rosalega gríðarlega langt og mikið og hver var síðastu spurningin? Það var kirkjuna. Það var nefnilega kirkjuna. Það voru þeir sem að vildu aðskilnaðinn. Já. Að þeir áttu að segja nei við henni. En telur þú ekki eðlilegt að kirkjan er aðskili ríki? Ég bara veit ekki, en þegar þjóðinni spurði í þjóðaratkvæðagreiðslu, ef þú vilt taka mark á þjóðaratkvæðagreiðslu. Það var ekki tekið mark á neinu í henni, sko. Nei. Ég að segja, ég skil það mjög vel og mér finnst það að vera algjört eyðilegging á íslensku stjórnmálum að Alþingi tók ekki mark á þjóðaratkvæðagreiðslunni. Þar erum við sammála. Í því felst líka þessi spurning, þó svo að þú sért ósammála henni, að þá verðum við líka hlýða henni eins og við hlýðum öllu hinu. Og fannst þér vanvirðing að það var tekið upp þessi spurning síðan meir? Mér kom mér svolítið óvart að sjá stjórnmálamenn gera það bara strax ofan í stjórnmála með fólk sem var að kvarta yfir því að Alþingi taki ekki marka á þjóðaratkvæðagreiðslunni en það kaus að taka ekki marka á þessari spurningu af því að það var með aðra skoðun. Já. Ég En þetta er ekki stórt atriði en ég fletti upp, ég sé að það er könnun í upphafi árs, þá er það 53% sem að vilja taka upp aðildarviðræður. Já, það er nú ekki nóg. Nei, en ég hef ekki... Hvað eru mörg sem eru, ef þú tjekkar, hvað eru mörg sem voru óákveðin? Þetta er bara þeir sem tók afstöðu, þannig að ég sé ekki skiptinguna. Akkurat. Þetta er bara frétt af þessu, þannig að ég sé ekki... Ég held nefnilega að þetta verður tæft. Og ég held að öll við sem erum einhvern veginn í stjórnmálum eða sem hafa einhvers konar skoðun á lýðræði og þessari þjóðaratkvæðagreiðslu eða þessu málefni, við þurfum líka bara að tryggja góða þáttöku. Er það ekki ennþá þannig á Íslandi að þjóðaratkvæðagreiðslur eru þær sem fæstir taka þátt í? Það verður eftir hvað það spurt. Er ekki svona Alþingi, sveitar, stjórn og svo þjóðaratkvæðagreiðslur? Það er bara ein held ég könnun sem að það sem var meiri þáttaka í þjóðaratkvæðagreiðslu heldur í þingkosningum og það var spurningin 1944. Já, það... Já. Það var mikið þáttaka þá. Ég get ímyndað með það, já. En sumir vilja meina það að þetta sé álíka spenna, þetta sé fullveldið, segja andstæðingar ESB. Já, einmitt. Það sé sambærilegt mál, fullveldið þjóðarinnar. Já, ég get alveg séð þau rauk fyrir mér. Ég kannski meira að hugsa stafrænt fullveldi þessa dagana og ógnir gegn ríkinu á þannig hátt. En þú leggur þetta svona upp að þrátt fyrir afleitar kosningu til þings og afleitar kosninga til borgarstjórnar að þá... Er orðrómur dauða Pírata ýktur, já. Nei, að Píratar hafi hlutverk og þú nefnir sérstaklega Evrópusambandið. Það er þetta næst. Voru Píratar alltaf svona mikill Evrópuflokkur? Nei, Píratar er ekki sérstaklega Evrópuflokkur. Ég held að þetta svona aðeins... Píratar hafa bara miklu ástríðu fyrir því að við gerum hlutina rétt og síðast var ekki gert, síðast var það ekki háttað þannig, svo ég held að það sem þú ert að vísa í þegar við erum að segja áðan að við þurfum að geta kosið hvort við að ganga til þessara viðræðina eða ekki. Það verður afgreitt frá þingi líklega í byrjun júní. Já.
og ég formaður flokksins á landsvísu, þótt að við erum ekki með fulltrúin á þingi. Nei, þá fær þjóðin tækifæri til að kjósa sem er mjög píratalegt. Já. Svo kemur eitthvað niðurstöðu því. Akkurat. Þannig að þið hafið ekkert að gera frá því að ákveðið að kjósa, þangað til að þjóðin er búin að tjá sig. Gunnar, come on. Það er fullt af bæði upplýsingagjöf, kanna hvernig píratar á landsvísu sjá eða hátta þess að hvaða upplýsingar þurfa, hvernig þau sjá þetta, hvaða ótta þau hafa, eins og þú nefnir, er þetta að fara að afsala, hvað felst í þessu, hvaða áhrif mun það hafa, hver er að fara að semja. Var ekki Pavel í morgun að tala að það var svona verið að nefndin hafði komið upp með svona forsendur hvað átt að semja fara yfir það. Ég held að það er bara næst á dagskrá sko og hefur bara gríðarlega áhrif hvort að fyrir ekki bara Pírata heldur Íslendinga. Ef við kjósum já og ef við kjósum nei. Þú myndir vilja kjósa já og þú ert hlynnt í að Ísland gangi í Evrópusambandið? Ég myndi vilja kjósa þetta fyrst og fremst. Hvort að ég ólst upp í Evrópusambandinu. Ég veit nákvæmlega hvaða kostir og hvaða gallar. Ég ólst upp í Danmörku. Ég ólst upp með Maastricht fyrirvaran. Ég ólst upp, þú veist, á götunum á þeim tíma hvað var mótmæli í tvígang frekar stór og hef ég bara eitt að segja, ef við gerum þetta þá þurfum við að senda býsna öfluga samninganefnd. Ég var í Evrópuþinginu á þeim tíma þar sem GDPR eins og það heitir persónuverndar reglugerðin fór í gegn, var reyndar að öðrum ástæðum og þar heitti ég mannin sem var fyrir nefnd Íslands og hann kemur sérstaklega til mín og segir jæja og er þið ekki bara að fara að koma aftur, getum við ekki byrjað að spjalla þetta aftur. Ég sagði við þurfum nú aðeins að átta okkur á hvað við ætlum að semja út að smæð Íslands gerir það verkum að við getum sami freka vel. Við þurfum að vita samt hvað við semjum og fyrir hvern við erum að semja. Þetta skiptir mér persónlega máli. Að við sendum bæði góða sendinefn og við erum mjög skýrum hvað við fara að semja svo við ekki annarkvort komum tilbaka með ekki nægilega góðan samning fyrir þjóðina þá að kjósa út af fyrir mér, ég er hlynnt í að við kjósum þetta, ég er hlynnt að ég eftir að sjá hvað komandan frá Pávlafélögum, það búið að vera svolítið mikið að gera í dag, en ég er hlynnt í að fara yfir og bara sjá hvað við að fara að semja hvernig við erum að fara að senda og vona til þess að það verður samið eins vel fyrir hagsmuni allra Íslendinga og ekki sér hagsmuni sumra. En út af því að Ísland er stærðin sem hún þá höfum við bara rosalega flott tækifæri til þess að semja þjóðina í hag. Ég vil að við nýtum það ef þjóðin í heild sinni sammála því að við erum að ganga til þessa viðræðna. Ég get haft áhrif á það bara með þáttöku mínu í samfélaginu á þessa þjóðaratkvæðagreiðslu og hvernig við sækjum aðild að Evrópusambandinu. Og ertu velkomin í Pírata líka til þess að hafa það? Ég leið mér að klára. Þú getur það líka. Píratar höfðu möguleika á því að hafa áhrif á þetta en náðu ekki kjöri til þings. Vegna þess að ég er að koma að því að... Ertu að segja að áhrif einhvern veginn tengt því hvaða valdastöðum? Nei, við getum haft hugsjónir eins og gegn spillingu og ekki líðræði og við getum haft skoðanir eins og við höfum að vera í Evrópusambandinu og eitthvað fleira. Og að gera áætlanir. Já, en til þess að ná einhverjum árangri með því að ýta þeim áfram þá verður að finna okkur svona farvegi. Og stjórnmálaflokkarnir í sjálfu sér ekki merkileg. Þeir eru svona bara farvegir fyrir hugsjónir og hugmyndir sem eru miklu stærri en þeir yfirleitt. Sko. Það er eiginlega, maður þarf að vera mjög inn í flokk til þess að trúa því að sko, flokkurinn sjálfur sé einhvern veginn æðri hugsjónunum eða einhverju slíku. Þannig að það getur verið stór á
Já. En svo getur verið bara lítill farvegur eins og píratarnir eru í dag sem rúma bara ekki ána. Þannig ég spyr eins og fyrir þig sem að brennur svolítið fyrir Evrópumálunum. Væri ekki þínum kröftu bara betur varið inn í Evrópuhreyfingunni eða okkur öðrum slíku stað heldur en að ætla að taka píratarna með þér sem að kannski voru aldrei það mikill Evrópuflokkur? Ég ætla bara að byrja með að þakka fyrir trausti að þú myndir treysta mig fyrir því að vera inn í Evrópuhreyfingunni en nú fjallar þetta. Ég held að þú ert að leggja svolítið sterkan fókus á akkurat þetta með að vera Evrópusinni. Píratar vilja bara við kjósum hvort við að fara þarna til þess að viðræðina, svo sjáum við til hvað gerist þegar við komum tilbaka ef svo fer. En píratar eiga vissulega telja ennþá erindi, en við þurfum nú að rýna í þær niðurstöðu sem voru bæði í kosningunum 24 til þings og núna til sveitastjórnar og skoða hvað er það sem okkur er ekki takast. En hvort að ég er nú ekki að fara að sannfæra pírata all land hvort að Evrópa er best eða ekki. En nú hef ég unnið við öryggismáli meira en 2 áratugi og ég tel allavega að Ísland þarf að íhuga verulega hvernig það háttar þjóðaröryggi sitt, net- og upplýsingaöryggi sitt og almennt öryggi bara íbúa landsins á næstu árum og ég tel að þessi atkvæðagreiðsla er hluti að því. Þau sjónarmið hafa verið inn í umræðinni og munu örugglega verið inn í umræðinni án áherslu pírata. Það er mikið talað En við erum aðferðafræðisflokkur. Ég held að það er það sem fólk stundum gleymir út af því þegar það er sagt að píratar eru stefnulausir eða margar stefnur eða viti ekki hvað eru komið að fara eða allt þetta, viti ekki hvað fór að baka rollu og allt þetta. Gott og blessa. Ég þarf ekki þitt samþykkið þetta til þess að gera það sem ég gerir, sita það sem ég sit eða að hvetja fólk eða umræðu fram á einhverjum vettvangi. Punkturinn stendur auðvitað. Ég sem formaður hreyfingar sem núna í fyrsta sinn er ekki með fulltrúa, þarf auðvitað íhuga hvaða stöðu þessi hreyfing og þessi flokkur hefur núna í íslensku samfélagi. Ég tel að aðferðafræðin okkar, ég tel að árangur okkar ekki bara inn í borginni en líka inn á þingi hefur sýnt sig sem nauðsynlegur í því stjórnmála umhverfi sem við erum í. Og þess vegna held ég áfram ekki hjá Evrópuhreyfingunni út af Evrópuhreyfingin er bara einn lítill hlutur sem auðvitað vissulega næstu hluturinn á dagskrá en það er bara einn lítill hlutur á þeim farvegi sem við stöndum í núna og ég held við þurfum að taka svolítið alvarlega niðurstöðu kosninga og þar er að Píratar missa fulltrúa kannski ekki efst hjá borgarbúum. Ég held að sé meira hvað þessi hægri snúningur, hægri beigja þýði fyrir þau og hvaða áhrif það mun vera það. Þetta verið að hafna borgarlínunni, það verið að hafna svona ýmislegu sem Píratar vissulega tala fyrir og hafa haft góðar, tel ég, og sterkar framtíðasýn hvernig borg við viljum búa í. Og svo verið ég bara líka að nefna að ég tel þetta vera bæði hinsegin fólks og fólk af öðrum menningar og tungumálaheimum frekar erfiðu tími og óvissa og óryggi ríki núna. Þar tel ég nú líka Píratar geta verið vettvangur og veitt einhvers konar skjól og meðan við áttum okkur á hvaða meiri hluti verið myndaðar og hvaða aflengar það hefur. En það verður náttúrulega ekki hægri beygja nema vegna þess að þið stóðu ykkur ekki nógu vel. Já, ég veit það og ég axla nú fulla ábyrgð á því sem formaður. Já. Og maður gæti spurt formann sem að tekur við á svona háskalum tíma, líklega með það augna með því að ná svona nýrri byrjun hjá Píratum og fær síðan þá niðurstöð sem að kom núna á laugardaginn að ætti að íhuga sinn gang eins og sagt er. Já, eða þá er þetta tækifæri til að byrja á alfari nýrri byrjun. En ættu ekki félaga þínir að fá að svara því, hvort að þú sért... Að sjálfsögðu. Að þetta sé það mikil svona tímamóti í sögu Pírata, að eiga engan kjörin fulltrúa. Já. Við vorum með 3 og mistu þá alla, að það sé kannski tími til þess að hreyfingin sjálf meti það. Hvort að þessar breytingar sem voru gerðar í forystu flokksins hafi dugað ekki. Já, ég held að við erum nógu lýðræðislega flokkur til þess að það verði gert og við eins og allar aðrar hreyfingar munum standa fyrir aðalfundi og við munum rýna í þetta. Það eru bara örfáir dagar síðan. Ég var þakklátt fyrir að geta sofið 7,5 klukkutíma á sunnudaginn. Þú segði af sig bara nóttina? Já,
Var hann formaður Samfylkingarinnar? Hann var varaformaður, hann var oddviti í Hafnarfirði, þeir fengu vonda kosningu. Já, fekk líka vond ummæli þarna fyrst. Og hann sagði af sér sem oddviti og hann sagði af sér sem varaformaður Samfylkingar. Hans stjórnmálaferill samt svolítið áhugaverður, það ekki? Ég er allavega ekki með hans feril í pólitík. Svo hérna, ég ætla áður en ég segi kannski að mér alveg strax. Þá hérna... En ég er bara að spyrja, þú mátt ekki halda það að ég sé einhvern veginn að segja að þú er að gera eitthvað eða ég bara er að spyrja þig til þess að fá betur svona rök þín og Pírata í dag. Fyrir tilvist okkar? Já, ég er ekkert að efast hana. Ég bara er að spyrja. Að sjálfsögðu. Þess vegna komum við hér. Já, herðu, þannig að þið ætlið að, þú hefur trú á því að Píratar hafi séu farvegur fyrir stjórnmálabaráttu og muni halda áfram. Og hvernig getur það að bjóða fram í næstu þingkosningum? Já, við byrjum að undirbúa það fyrir nokkrum mánuðin síðan. Og ætlaði að gera það með öðrum hætti en síðast? Með öðrum hætti... Heldur en það var gert 2024? Ertu að tala um útfærsluna þá? Eða hvort að við munum ekki... Við allavega stefnum á að bjóða fram í öllum 6 kjördæmum. Það er kannski verðt að hafa það í huga að það var boðað til kosningarna 2024 með til dælu skömmum fyrirvara. Já, veistu Gunnar, ég flutti heim fyrir 9 árum síðan og það voru basically kosningar á hverju ári. Ég hugsaði bara, hvað gengur á hér? 16, 17, þetta var svona pínu... Ég held síðan ég flutti til Íslands hefur við setið 1. Síðan ég flutti til Íslands hefur þingið fengið að setja 1 fullt kjörtímabil. Svo að sjálfsögðu byrjum við í sambandi við sveitarstjórnarkosningarnar að undirbúa þingkosningar út ef við vitum að 6 vikur getur mögulega verið langur tími í pólitík en það er afskaplega mikið sem þarf að vera, það er betra þegar allt er komið í réttu kassana til að taka upp. Svo við erum bara akkurat núna kannski þessari viku pínu að anda og borða og ganga í húsverkin sem fengu að bíða og sofa pínu. Og svo heldum við bara ótrött áfram. Það hefur verið umræða þyngd og töpuð atkvæði flokkana sem voru vinstra megin við Samfylkinguna. Núna í borgarstjórnar? 24. 24, já, til þings. Það var umræða það. Já, vegna 5%. Og ég flokka Píratana með bara því að Ólafur Þ. Harðarson hefur verið að greina hverju kjósa Pírata. Þó að Píratar hafa alltaf sagt að vera hvorki hægri en vinstri og stundum hefur forysta Pírata verið mjög mikið til hægri að þá ég er að vitna í það sem Ólafur Þ. Harðarson segir. Þetta er mjög svipað svona félagslegt staða og afstaða kjósenda þessara 3 flokka. Þeir mistu þeir fengu rúm 9% held ég, 24. Líklega hefðu þeir fengið meira ef þeir hefðu ekki verið í hættu að detta allir út. Þannig að það er eitthvað sem að yfirgaf áður en fólk mætti á kjörstað, fólk kýs taktist og eflaust hefðu þið fengið fleiri atkvæði í Reykjavík núna ef ekki hefðu verið hætta á því að atkvæðin dyttu dauð. Núna ef maður tekur saman þessa 3 flokka þá eru þeir með umtalsvert meira fylgi heldur til dæmis miðflokkurinn sem er skilgreindur sem sigurvegari kosningana og er með svona sterka stöðu í borginni. Finnst þér ekki komið til greina að Píratarnir gangi inn í einhver svona bandalag þeirra sem eru vinstra megin við Samfylkinguna til þess að nýta atkvæðin betur? Til þingkosninga næst? Þingkosninga, sveitarstjórnarkosninga. Það hafa styrkt til þess að bjóða sér fram í... Ég held við voru fyrstu flokkurinn 16 sem lagði til kosningabandalag. Það var þetta bara hlegið, en það var líka hlegið að skaðamingun, borgarlaunum og ýmis öðru sem við komum með inn. Núna vorum við líka í samræðum bara til borgarstjórnar. Hvað virkað það ekki? Ég held að þú verður að spyrja VG og formann VG það. Við fengum allavega send skilaboð sem kom okkur afskaplega mikið óvart að VG ekki sá sig fært að halda áfram. En VG eru þetta núna á sterkari stað og með Sönnu í fórustu og ég óska þeim þetta líka bara... Það var tengt þeim viðræðum eða ekki sem að þið voruð... Jú, við vorum með þar og sósíalistaflokkurinn líka. Já. Svo já, það var allavega kom mér í opna skjöldu út frá þeim samningaviðræðum sem við höfum verið í en VG sá sig ekki fært að halda áfram með okkur og fóru saman með Sönnu og þeim sko. En það stóð ekki til að VG færi bara með ykkur? Það stóð ekki til að VG færi bara með ykkur? Þeir voru ekki að velja á milli þess að velja að fara með Sönnu eða ykkur?
Var ekki hugmyndin að þetta allt saman? Jú, en það var nú reynda bara VG sem sendi þessi skilaboð, svo... Þeir vildi ekki viðræður við ykkur? Það stóð ekki, eins og ég sagði að þau sáu sig ekki fært að halda áfram viðræður með okkur. Og heldur þá, við vorum öll, sko það voru fleiri flokkar, Sósíalistaflokkur Íslands, Píratar og svo þau sem kom út úr Sósíalistaflokkinum og mynduðu Vor til vinstri, hreyfinguna og VG. Og þessi 4 flokkar, ég meina Sósíalistaflokkur Íslands, mér vitandi, sagði nei takk og það voru 3. Og þessi 3 funduðu fast og stíft og sendu VG skilaboðum og þau sá sig ekki fært að halda áfram með Pírata en höfðu náð samstæðu með Sönnu og félögum. Og það og er það framboðið sem hlót bara góðs gengis núna, er það ekki? Það fengur 9,4%. Sem er kannski minna heldur en En spáin var en samt, þú veist. Það er oft sem að gerist með vinstri flokka og það gerist líka oft fyrir flokka sem eru blankir. Ef þú skoða þá flokka sem voru að bæta við sig kannski síðustu 10 dagana, það var allt flokkar sem höfðu peninga til að auglýsa mikið. Það voru ekki allir sem auglýstu mikið sem að náðu því að auka fylgi sitt. Nei, en það var kannski líka bara ákvörðun. Náði að minnkaði ekki miðað við kannanir og samfylkingin ekkert mikið. Kannski hefðu þessi flokkar minnkað meira ef þeir hefðu ekki auglýst svona mikið. Það sumuleyti færðist kosningabaráttu eins og alltaf gerist á Íslandi að hálfuleyti inn í auglýsingatíma og hálfuleyti inn í þessa kappræður síðustu vikuna. Já, mér hefur nú oftast fundið og líka bara síðustu mánuði að kappræðurnar skipta frekar miklu máli fyrir stóran hluta, kannski meira vinstri eða meira svona sem eru óákveðin að þá hafa kappræðurnar frekar þungt vægi, sko. Svo ég held að þessi kappræði bæði Heimildin, Sýn og sérstaklega RÚV hafa alveg mikið að segja. Ykkar maður hafa ekki staðið sér vel þannig? Mér fannst það stóð sér frábærlega. Jú. Já, ef það var mikil árið þá hefði það átt að leiða til aukins fylgis, eða ekki? Já, það hefði átt að gera það. Það er auðvitað það sem ég þarf að rýna, hvers vegna það gera það ekki. Herðu Oktavía, þetta er spennandi tímar. Þetta er það nefnilega, ég er sammála því. En þið ætlið þú upplifir þannig að þið ætlið að einbeita ykkur af Evrópukosningunni? Það er alltaf næstu dagskrá. Og svo kemur auðvitað aðfundur og svo erum við auðvitað sem stjórn og sem hreyfing sérstaklega núna að einblína okkur af öllu því sem við þurftum kannski að setja til hliðar. Ég meina, við höfum lögreglur sem beita rabbisum og það er ýmis annað sem er svona inni í kjarna Pírata sem við höfum þurft að halda til hliðar og hlökkum við til að geta gengið í það núna eins og veist sjálfur hafi gengið í gegnum kosningar. Það er margt sem þarf að íta til hliðar. Það var nú lögreglan beittir rafbyssu í kirkjugarðinum í Keflavík með þeim afleiðingum að kveiknaði í manni. Nefnilega. Og Píratar ættu kannski að stíga inn í það? Við erum að gera það. En við þurftum nú aðeins að kíkja til þín fyrst. Gangi ykkur bara allt í hæginn. Kæra þakkir. En við ætlum að halda hérna áfram við Rauðaborðið að reyna að skilja samfélagið sem við lifum í og heiminn og kannski okkur sjálf í leiðinni. Næsti kafli eftir augnablik. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu er brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúl Þorvaradóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Alþýðufélagið er eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins er að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is Já, ég fekk að mér langa til þess að svona næstu vikum að fá hingað að vísindamenn. Það geti breikkað umræðunar hérna við Rauðaborðið. Að sumuleyti finnst manni eins og að það sé ekki verið að gera alls konar uppgötvanir sem að kannski síast ekki inn í almennar umræður og við getum reynt að veiða einhverjar inn í umræðuna hérna við Rauðaborðið. En svo er þetta
óendanlega áhugavert starf sem að verið að sinna í svona grunnrannsóknum og ýmsum rannsóknum í háskólanum og víðar sem er gaman að kynnast. Og til að ríða á vaðið hef ég fengið hingað Árna Kristjánsson sem er prófessor í sálfræði við Háskóla Íslands. Tilefnið það að þú varst að birta grein með félagaðinum í virtu vísindariti rúm og tíma háðar hugarvenjur og ég las þetta og ég hugsaði hvað í fjaldanum nú það og það langaði mig til þess að fá að vita. Já, sko, fyrsta lagi, sko, þetta er náttúrulega svo mikið unnið á ensku, sko, að við vorum að vinna með hugtakið Spatial Temporal Routines og þetta er það sem þetta heitir í þessari grein sem birtist þetta í Nature Reviews Psychology. Þannig það er ekki bara þrautin og þér að reyna að láta mig skilja þetta, heldur þarf að þýða þetta allt saman í höfðun á þér yfir á íslensku svo ég geti skilja þetta. Já, og bara þannig að fólk fá sitt kredit þá, Jón Örn Guðbjartsson, sem er að vinna í kynningamálum fyrir Háskóla Íslands, sko, hann kom með þessa tillögu ef ég man þetta rétt og þýðinguna og hún er bara fín og virkar vel. En sem sagt, það sem að, sko, ég myndi kannski vilja byrja á að segja, sko, er það að við þurfum að átta okkur á því að þegar við skynjum heiminn, þá erum við ekki bara að skynja það sem er núna. Við erum að skynja heiminn, sem sagt, heimurinn sem við búum til í hausnum á okkur. Hann er sem sagt samsafnað því sem er nýbúið að gerast því svona skyn upplýsingum sem er að koma inn núna og jafnframt því sem við erum að spá fyrir að muni gerast. Heilin er alltaf að búa til einhverja forspá hvað muni gerast vegna þess að það er náttúrulega það er eitthvað sem er gagnlegt. Þannig að það er voðalega erfitt að benda á það í skynjun hvenær er núna. Hvenær er akkurat núna vegna þess að það er augnablik sem við eigum að dvelja í Já, það má ræða það hvort núvitundin sé geti þess að vera erfið en ég ætlum ekki að fara út í það held ég núna við erum rætt að eftir ef við viljum en sem sagt, þetta er sko heimurinn heilinn, hann sem sagt býr til skynjun okkar á veruleikanum og það sem að ég sé fyrir fram að mig og það sem þú fyrir fram að þig það er eitthvað sem heilinn heilandur okkar búa til. Maður getur hugsað sér síðan aðrar lífverur. Maður getur hugsað sér köttin sinn, til dæmis. Hann býr til einhverja mynd af sínu umhverfi. Hans skynjun er allt öðru vísi. Hann sér, hann er mjög birtunæmur, en hann sér ógreinlega. Svo náttúrulega þefskynið, svo gríðarlega mikilvægt fyrir ketti. Þeir heyra vel, þannig að sko, ég veit ekkert hvernig sko, sem sagt, vitund kattar heiminn er. Hún er örugglega miklu meira lituð af til dæmis þefskyni. Til dæmis kettir og hundar, þeir geta sem sagt, vitað hvaðan lyktin kemur. Við finnum bara lykt. Við höldum hún sé frá einhverju þarna, en við vitum það ekki. En þeir vita, þeir geta staðsett lykt. Þannig þeir eru, sko, þeirra hugarheimur er allt annar. Þetta er eitthvað sem við þurfum að átta okkur á fyrst. Að heilin er stærsta skynfærið. Og þegar að skynfærið, en er hann ekki bara að safna upplýsingum úr skynfærunum? Jú, en síðan setur hann saman. Þannig að það má orða og býr til mynd úr því. Já, og heilin er alltaf svona nákvæmlega tiltekið ekki skynfæri, en hann sem sagt er í raun það skynfæri sem býr til þann heim sem er skynjum, sem sagt. Nú, og það sem við erum að reyna að halda fram með þessum tíma og rúm tengdu hugarvenjum það er að sko þetta hefur allt áhrif á það sem við erum að skynja núna og þess vegna erum við að halda því fram að við sko þegar við séum að skynja þá sé hægt að hugsa þannig að það komi sem sagt upplýsingar inn en það séu settar í samhengi við það sem áður var að gerast bara rétt á þann bara það að ég ekki eitthvað sem er gert fyrir lengur líka, já, það hefur líka mikil áhrif að þú veist,
að við svona lærum smá saman á umhverfi okkar sko. Þú ert kannski gjarnan inn í þessu herbyggi. Þú lærir smá saman á það hvernig þetta herbyggi er. Þetta herbyggi nýtt fyrir mér akkurat núna og eftir sem mun læra á það eftir sem verður hérna lengur. Það eru margar rannsóknir sem sýna það sko að við lærum sem sagt á umhverfið. Gott dæmi þetta er hérna við sem sagt mér finnst þetta gott dæmi því ég hef þetta er oft komið fyrir mig það stendur á brú fyrir ofan svona rólegt vatnsfall og hérna bara lítinn læk eða eitthvað og það segir einhver við mann sjáu það er allt fullt af fiskum þarna og maður sér það ekki en hérna síðan sem sagt sér maður einn og svo allt í einu sér maður alveg fullt af þeim þetta er sem sagt þetta er dæmið það að við lærum á umhverfið. En ef skynjunin kemur, og af því að þú ert kannski ekki vanur þessum læk eða kannski ert ekki fiskimaður, að þá horfur á þetta þá tekur, veit heilin ekki hvað hann á að gera við þessa skynjun. Leiður að þetta sé fiskur og þú verður að leita á honum, að þá allt í einu tekur hann þetta og setur þetta upp í svona rétta hillu eða réttan stað. Er það þannig? Já, það má alveg segja það sko. En áður en að veit þetta, að þá bara flýtur þetta framjá. Já, og þetta er bara eitthvað sem að, við lærum að sjá og þetta er náttúrulega eitthvað sem að sko, það er náttúrulega verið sagt um íslenska sauðfjárbændur að þeir þekki allar sína kindur svo framvegis. Það er náttúrulega fyrir mörgum flestum þeirra sem hafa lítið verið á sveitabæjum þá eru kindurnar allar voðalega líkar. Þetta er bara eitthvað memi. Já, einmitt. Þannig að þetta er eitthvað sem við lærum sko og sem sagt það sem að við erum þú nefndir herbyggið svo ég vonandi því ekki að draga þig frá aðalatriðinu þú hefur ekki komið í þetta herbyggið áður ég hef sittið löngum stundum stundum er það þannig að þú sérð eitthvað í herbygginu sem að ég sé ekki Þetta þú getur séð eitthvað óreiðu sem að ég hef eitthvað bara lært að lifa með og setja mig við Já Tengist þetta eitthvað Já, ég held að þetta sé sko, við höfum gert rannsóknir því sko, hvernig við lærum að skynja umhverfi okkar. Við birtum tiltekin áreiti af einhverju tegund sem eru einhverjum sérstökum tiltekinum litum, birtum þetta bara í tiltekin tíma, byrðum fólk að leita að einhverjum ákveðnum hlut innan þau og smám saman byrja fólk að læra á umhverfi og verður miklu betra í því að skynja þetta umhverfi. Þetta er ákveðið svona bara litarsamhengi, þetta er rauða herbyggið. Þú eru örugglega alveg vonlaus í bláa herbygginu, sko. Ég veit ekki. Það er spurningin. En nei, ég segi svona. Það er bara skirtu, ég myndi falla í bakgrunn. Já, líklega. Já. En þannig að við höfum gert rannsóknir sem sýna það, sko, og síðan ef þú skiptir, sko, segjum að litirnir sem þú ert að leita áreitinu innanum séu allir svona í rauðleitum blæ einhverjum, þá síðan skiptum við yfir í að leita sama áreitinu innan bláleitum umhverfi, þá tekur það miklu lengri tíma. Og þetta er svona, sko, heilin okkar, hann hjálpar okkur við það að halda okkur við það sem við þurfum að vinna við. Þú þarft að vinna í þessu herbyggi, tölvöld mikið, það er okkur verið að kunna þekka það vel. Auðvitað ef því auðvitað getur það leitt til þess að þú missir af einhverjum hlutum eins og varst að tala áðan, það er annað mál. En það er kannski eitthvað sem skiptir þeim sem miklu öllu máli í vinnunni þinni. En ég nefni oft dæmi sko hvað athygli okkar, sjónræn athygli, hún skiptir mjög miklu máli það hvað við sjáum. Við getum mistað alveg ótrúlega stórum hlutum sem að miklum breytingum sem verða. Það er til frægur tilraun þar sem að fólk misti af górilu sem gekk fyrir framan myndavél. Það var margir heyrt þessa rannsókn og bara vegna þess að það var fylgjast með liði sem var í hvítum sem var að kenda með til bolta. Þannig að það liti hjá sér allt sem var svart. Og það samanskapið sko þá ef við erum alltaf að leita að einhverju sem er rautt. Leitum að rauðu áreiti alltaf þá beinir athyglin okkar sjónum okkar að þessu rauða atriði fljótt og vel. Setjum svo þú farum með barnið þitt á leikvöll og
þú ert þar að spjalla við aðra foreldra en leið ert alltaf með, þú ert alltaf svona vilt vita hvar barnið þitt allavega svona. Ég var í barnaafmæli með mikið af foreldrum, þau voru akkurat svona, þau voru að eiga samtal við fullorðna fólkið, en þurftu alltaf að vera að fylgjast með stráknum í rauðu peysunni. Rauðu peysunni, nákvæmlega. Þetta var í gær. Já, einmitt. Þarna sem sagt, og sko, við vitum alveg, sko, barnið okkar klætt í, rauða peysu og og það að hlaupa einhvern leikvöll eða eitthvað, og en sko, athygli okkar getur beint, sem sagt, okkur mjög fljótt og vel, bara, þú veist, bara augnablik og bara hvar er barnið mitt, þú veist. Þá athygli okkar fljóta bein okkur að því rauða. Það kannski kann stoppa einhverju öðru barni í rauðu, en þá gerst að því að það en getur sem sagt greint þetta og það er rannsóknir heilastæri sem sýna það að það verður ákveðin svona virknisaukning á svæðum sem eru næm fyrir tilteknum litum, eða fyrir litum, þegar að svona, þetta sem þú kallað ívingar áhrif vegna þess að við erum svona, þetta er svona íft upp, það að segja að við erum þessi táknun okkar á þessu barni okkar, sko, hún er svona ífð upp og þau vekja sem sagt áhrif í heila sem að samsvara þessu, að það er sem sagt, við erum næmari. En þannig að það tala heila sem að stilli sig inn á þetta. Já, því að kannski bara til rauðu, þá ég... Já, fer svo rauðu úlpunni og í grænni peysu innanundir, þá náttúrulega verður að skipta. Ég að segja sem ekki í sambandi við augun, heldur við sambandi við eyrun, að konur vakna frekar við barnsgrátt, eða mæður, heldur við feður, af því það er frekar hlutverk þeirra, það er náttúrulega að gefa brjóst og annað slíkt. En þetta er það er eiginlega ómúlegt fyrir móðurinn að sofa það af sér, á meðan að ég man ekki hvað það var. Það voru 80% feðranna bara sváfu. Já, ég hef heyrt þetta líka. Ég hef ekki, þess vegna hef ég ekki kynnt mér til hlítar. Ég tel þetta ekki ósennilegt, enda á ég 2 börn sjálfur og kona mín segir að ég hef nú gjarnan sofið þegar hún vaknaði. Þannig er dæmi svona það sem út búin að stilla inn á þetta kemur mér við eða þetta kemur mér ekki við. Já, eða sko, þetta er bara ekki jafn mikilvægt, kannski svo að segja. Þetta átti ekki að hljóma, sko, svona Nei, ég veit. Þetta er sama ef maður er bara eitthvað stattur eitthvað staðar og það er eitthvað háaði og kannski vanur honum og þá lætur hann bara fljóta. Þú getur, ef þú sjómar, þá getur þú sofið við hliðin á vélarúminu. Já. En kannski fyrstu nóttinni áttum bara mjög erfitt með það, sko. Já. En þú þarft að stilla heilan inn á það, hvað kemur við, hver ég er að leita, í svona fordyr í skynjunarinnar. Því að líklega hleypir maður mest framjá sér að því að kemur maður ekki við. Já. Annars kæmist ekki í vinnun, annars var ég bara gáttaður að horfa allt. Já, þú náttúrulega getur ekki verið að ná þínu 6 tímum hérna á sjónum, sko, eða hvað nú er. Og þá verður að geta leita til hjá þér og þetta ég þekki þetta bara mjög vel, sko. Og Svo fyrir eftir í hvað maður er, stundum er maður glaður og lifandi og þá heyrir maður í fuglinum hvað hún sér hann og stundum er maður daufur og þungur og sér ekki neitt. Já, einmitt og ég held að sko, því að þessar hugarvenjur sem við vorum að tala áðan, sko, þær eru þær gera það verkum að við skynjum heiminn á ákveðin hátt og hann er öðruvísi heldur en aðra lífverur, skulum segja. Ég held að það sé mjög mikil samsvörun á milli þess hvernig menn sjá heiminn. Kannski gerist eitthvað á laugardaginn, ég veit ekki hvað það var, en það var láta það líka milli hluta. En síðan, sko, það áttu við að það er samsvörun á milli hvernig við skiljum heiminn. Ég var nú bara, búin að grínast með úrslit kosningarna. Menn túlkuðu það líka mjög ólíkt. Sumir uppvæðurust og fannst úrslitin vera endaleg sönnunum að allir eru sammála mér. Já. Og það en sko þá erum við náttúrulega komin svolítið út fyrir sko mína vísindagrein. En þú ert ekki að nálægt skynjuninni, þess að þú ert að rannsaka. Já, sko ég er skynjunarvísindamaður fyrst og fremst, sko. Skynjunarvísindamaður og sem sagt taugavísindamaður. Ég myndi ekki vera skilgjarnir mengstar þar á svona
á skeilunum þar á milli. En af hverju finnst þið það að vera svona interessant að hvað heilin gerir við skynjunina eiginlega bara í augnablikinu? Þú ert mest að tala um það. Já, sko, hvað er það sem hefur áhrif á okkur augnablikinu, en það er bara, ég held að það sé bara ekkert í skynjun, þá sé bara ekkert þetta að tala um eitthvað sem er bara núna, af því það er ekkert sem er án áhrifa frá því sem gerist áðan og því sem gerist, eða því sem við erum að spá fyrir það er mjög margt sem bendir til þess að við séum alltaf að spá fyrir hvað muni gerast. Og þá notum við sem sagt upplýsingar, býst við því hvað gerist hérna inni, þú átt ekki vona til að það gerist neitt sérstaklega að fari að sem sagt veggirnir hérna í kring, þessi rauðu veggir fari að breytum lit eða fara að sveiflast eða eitthvað og þú bara, það er þíns forspá. Þannig ég er eiginlega búin að teikna herbergið í huganum, áður ekki sett inn í það og kannski hefur herbergið í núinu er bara brot af skynjun minni. Því að langstæstu veitir þetta fyrirfram orðin skynjun. Já, og þú þarf þá ekki að eyða dýrmætri heila starfsemi í að skilja þetta, sem sagt. En sko... Má ég aðeins skjótinn? Já. Ef ég væri að horfa á sólarlag, segju það. Já. Ertu þá að segja það að ég sjái þetta sólarlag bara litlu leyti? Að langstæstu leyti er ég að horfa á allt það sem er í mínum huga sem ég hef hlaðið á merkingu sólarlagsins og fyrirfram ákveðinu fegur þess. Það hefur áhrif á það. Ég myndi ekki orða þannig að þú sjáir það bara litlu leyti eins og þeir í rauninni. Það er alls ekki, sko. Heldur bara fyrir reynsla þín. Fyrir reynsla jafnvel fyrir reynsla forfeðraðina. Hvort sem þeir eru afarðinur og ömmur eða bara einhver allt annað tegundir, homo habilis eða einhverjir sameiginlegir forfeður sjimpansa og okkar, Já, og allar þessar bíómyndir og allar þessi texti sem að maður hefur dælt í sig sem að leggja einhverja merkingu inn í þetta. Já, bara öll þín reynsla og en síðan er það þessi forspá sem sagt. Og þegar við höfum fallist á þessa hugmynd að sem ég veit ekki hvort að fólk er að gera en ég held henni allavega fram að heimurinn okkar sé tilbúningur heilans, þá er voðalega stutt skref að hugsa önnur aðra lífverur skynja heiminn öðruvísi, ég nefndi köttin áðan hvernig skynjar maurinn heiminn, það veit ég ekki, ég hef eiginlega enga innsýn í það, örugglega minni innsýn í það heldur en hvernig köttinu skynjar heiminn. En við opnum þá að þessa hugmynd að við mismunandi lífverur skynji heiminn á mismunandi hátt, en þá opnum við líka á það hugmynd að mismunandi manneskjur skynji heiminn á mismunandi hátt. Og ég hef verið að gæla þetta hugmynd og þetta er ekki, ég tek það ég er ekki svo eini sem hef hugsað á hann hátt, en mér finnst þetta að vera athyglisverð hugmynd að margir þeirra sem þjást af einhverjum sjúkdómum, geðsjúkdómum, að þeir séu að skynja þetta á aðeins annan hátt en við. Forspáin þeirra, hún er aðeins öðruvísi heldur en okkar. Þeir skynja hlutina, þeir sem eru þá er kannski sérstaklega víst þeirra sem eru í geðrófi, þeir sjá hlutina aðeins öðruvísi heldur en við. En sjá það kannski eins að þeir bara túlka öðruvísi. Já, það er bara einmitt, það að sjá er túlkun og svo þetta er allt saman samhangandi. Getur túlkað þessi, það er bara hvernig þú ert svo fastur á því eða ákveðin í því að heimurinn sé eiginlega tilbúningur, höfðsins ekki tilbúningur en hann er bara til þar, að þú eiginlega gerir ekki greinamun á því að sjá og að hugsa eða að meta. Ég held að þetta sé einn og saman hlutur, við erum bara með heila sem er að sjá þetta fyrir okkur. Þannig þú ert ekki á því að við horfum á sömu flöskuna en skynjum hann öðruvísi? Við getum alveg gert það. Við getum alveg verið rosamáli manna. En málið er að oftast eru við sem mannkinn sammála hlutina, langa oftast. En þú gætir sagt að það er eiginlega tilgangslaust fyrir okkur að velta okkur fyrir því hver flaskan er raunverulega, heldur ættum við bara að ræða skynjun okkar. Kannski máli orða þannig, en þetta er gamalt vandamáli bara í heimspeki, þekkingafræði. Það er að segja, við vitum báðir að þetta er rautt herbyggi. En er þessi rauði litur, er hann eins fyrir okkur báðum? Við vitum það ekki. Getum við ekki komist að því? Ertu að reyna að komast að því? Nei,
Ég er ekki að komast að því. En ef ég myndi finna leið til þess að komast að því, þá myndi ég örugglega reyna það. En þetta er bara eitthvað sem og nú veit ég ekki íslenska orðið, en það er talað um það sem kallað qualia, sem sagt. En sem sagt, við höfum ekki innsýn inn í það hvernig sem sagt, maður í geðrofi sem kemur inn á spítala hvernig hann skynjar heiminn og honum er sagt, já þú ert að skynja þetta bara, þetta er ekki svona en hann skynjar þetta svo sterkt að skynjunin er bara, þetta er bara hans heili sko. Hann hefur ekkert engan annan ráðfæra sig við sem hann treystir. Stundum er þetta mesti sannleikur sem viðkomandi hefur upplifað. Ég hef aldrei upplifað að jaft ríkt að heimur sé svona heldur en akkurat núna þegar ég er í Manju. Og svo kemur þú og segir að heimur sé ekki svona. En það held ég að Manjusjúklingarnir trú ekki þeim sem að segja þetta. Þeir eru bara að bíða eftir að þú hættir þessu röfni. Sumið þeirra hafa lært að það sé best að hlusta á læknin, segja já. Og það er alveg sama hvað læknir segir, það vinnur ekki þessa upplifun sem ég hafði. Já, en þetta getur líka sko valdið því að þú gætir fengið sem sagt sko einhvers konar ranghugmyndir það að það er allir á móti þér, það er allir að vinna gegn þér. Læknirinn er í liði með þeim. Hjúkrunarfólki er í liði með lækninum, allir eru á móti þér. Þeir vilja ekki að þú getur útskýrt fyrir heiminum að svona sé þetta í rauninni. Og þess vegna hef ég oft sko spurt sjálf mig að því og hefum reyndar sett á blað líka hvort að sko þessar skynjunartruflanir það er oft talað um þær sko sérstaklega í geðklofa þá talað um þær sem sko þessi einkenni á geðklofa, þessi pósitífu einkenni geðklofa. Stundum hefur við velt fyrir mér sko hvort að þau sé ekki einkenni geðklofans, heldur séu þau kannski sjúkdómurinn. Við tökum svona einfalt dæmi að geðklofa, við erum að horfa á fréttirnar og ég upplifið að fréttaþulur sé ávarpa mig. Já. Sem getur gerst hjá geðklofum. Já. Það er sjúkdómurinn, þessi skynjun mín, en það er ekki þannig að þessi skynjun er afleiðing af einhverjum rugli í heilanum á mér. Sko hún getur verið rugl í boðefnum miðað við einhvern annan sem er við hliðina á þér og telur ekki að fréttaþulurinn sé að tala við þig, skilur við. Þannig að það getur verið rugl í boðefnum en hins vegar held ég að þetta geti sko, þetta allavega í sumum tilfellum sko, ég er alls ekki að það er mjög mikið að taka fram sko, að þetta eru svona tilgátur, þetta eru pælingar skilur, frekar en einhverjar kenningar geðsjúkdómi eitthvað svoleiðis og ekki en sko það sem að maður svona horfir stundum þegar maður horfir á sko hvernig staðan er í málefnum geðsjúkra, sko, það orðið voru litlar framfæri til dæmis í lyfjagjöf. Litlar? Já, litlar framfæri í lyfjagjöf, svo ég viti til. Það getur einhver leiðrétt með það, en ég veit það sko að mörgulegt eru lyfin sem er verið að gefa núna við til dæmis geðklofa. Því er ekkert vola frábreyðin þeim lyfin sem voru gefin bara hér fyrir 50 ára síðan og voru nema það að þau eru ekki jafn svona grottaleg sko. Og kannski ekki jafn stóru skömmtum. Það var fólk Það verður mikil breyting svona kringum 1960 og stóruleiti erum við á þeim sama stað í lyfjagjöfum út af... Ég ætla ekki að halda því fram. Nei, en svona stóruleiti. Sko, ég held að það hefði ekki orðið neinn bylting í þessu. Og svo er það sko og þessi lyf hjálpa fólki. En oft er það þannig að þessi lyf sem eru við sem sagt, svona hlutum eins og svona geðrofi, þau hjálpa aðalega þeim sem er að neðhöndla. Hann sem er veikur, frekar en að þau sljóka og svo framvegis. Þannig það var mikil áhrif á líf viðkomandi. Já. Stundum heldur fólk, ég má aðeins skjóta inn, stundum heldur fólk að einkenni til dæmis geðklofa sé tiltekinn af því að þú séð svo marga sem eru með geðklofa á þessu lyfjum og maður veltir stundum fyrir sér býtu, eru ekki fyrst og fremst það sem við til að vera einkenni geðklofa eru raunverulega hliðaverkanir af lyfjunum. Þeir eru allir eins, það vegna þeir eru allir á sömu lyfjunum. Ég veit ekki þetta. Þetta er alveg pæling og það er örugglega einhver sem myndi andmæla þessu, en þetta er eitthvað sem að máli spyrja sig að.
og en það sem ég vildi bara segja sem sagt, maður velti fyrir sér hvort að þegar að maður kemst þeirri niðurstöðu að skynheimurinn sé bara endurspegli hugarstarfið, heilin búið til skynheiminn og umheiminn, þá geti truflanir á því haft gríðarlega mikil áhrif á hvernig fólki líður í sínu umhverfi og svo framvegis. Það er varðandi þetta með skynjunina og hvað við gerum við hana. Er þetta ekki kannski eitthvað sem við vissum alveg fyrir? Ég ætla að taka eitt svona dæmi að eins og var ég í Afríku og þá var ég með manni sem hafði búið í Evrópu og Íslandi í 25 ár og var að koma í fyrsta skipti til síns heimalands og var að leita þorpinu sínu sem hann hafði verið í, sem vegna þess að það er svo mikla samfélagsbreytingar í Vestur-Afríku að það var eiginlega heimur sem hann yfirgaf fyrir 25 árum, hann var eiginlega farinn. Það var svo rosalega breytingar. En við vorum að keyra og hann var að leita þorpinu og við keyrum eftir vegi og það eru bara skógur sikkurum megin og hann er að horfa á skóginn, svo segir hann, þið stoppa núna og beygja og þá fórum við eitthvað slóða og þá rann náttúrulega fyrir manni, hann gat lesið skóginn. Fyrir honum var skógurinn bara augljóst að hann var að leita tilteknu tré sem hann sá fyrir 25 árum og hann rataði beint á það hafði ekki breyst, það meina mannfélagi alltaf hefði breyst, þá gat hann samt lesið þetta. Lært á umhverju sitt og til langstíma þá. Og við erum náttúrulega hissa, en að sumuleyti voru við ekkert svo hissa okkur fannst þetta eitthvað ótrúlegt. Nei. Og ég held að þetta sé ekkert eitthvað, þetta er ekki eitthvað sem að er eitthvað og þetta er ekki einhver hugmynd sem er einhver glæný hugmynd sem að engum hefur dottið í hug áður. En það sem við erum líka þá erum við að tala kannski svona aðferðafræðilega innan skynjunarvísindana að fólk hefur verið aldrei mikið að gera sem sagt tilraunir á því að bara sýna fólki eina línu innan nokkrar og biðja þau að leita og síðan gerir það þetta aftur og svo aftur og fólk er að draga niðurstöður hvernig við skynjum heiminn út frá þessum svona snapshots sem maður geti kallað eða bara, við erum ekki með íslenskt orð bara stillimyndum af einhverju og ég held að þetta sé ekki ónátæft, alls ekki og þetta sé gagleg nálgun á margt, en ég held að við þurfum annað sem er í þessari grein okkar ákallum það að reyna að skilja skynjun í samhengi í tíma og rúmi og reyna að hanna rannsóknir sem að taka tillit til þessa og við erum alveg sérlega vel í stakk búin til að gera það núna vegna þess að bara á þeim tíma sem ég hef verið í fæinu þá hefur tækni framþróun bara, við getum sett upp mjög flottar tilraunir bara í sýndarveruleika sem að geta rannsakað sömu hlutina og menn voru að gera á mjög einföldum tölvum fyrir 30 ára síðan og þannig að næstu eins og fá bara stærri stjörnukíki stærra tæki til þess að stunda rannsóknir og soga einhverja þekkingu ágætlíking til að soga einn þekkingu og það er og við heldum að til þess að við getum skynjað hvernig við bara skynjum heiminn í svona veröld sem er í samhengi í tíma og rúmi þá þurfum við að hanna tilraunir sem eru sem sagt, veit að færa til að skilja það frekar en að búa til einhverjar, við erum með frumur sem eru næmar fyrir það er til frumur í heilanum sem eru næmar fyrir þessar átt aðra sem eru næmar fyrir þessar átt það eru frumur sem eru næmar fyrir rauðum það eru frumur sem eru næmar fyrir grænum og svo framvegis og það hefur verið aldrei svona tendensin hefur verið að búa bara til eitthvað svona legókupa módel þú byggir þetta bara upp smá saman þú ert með frumuna sem skynjar þennan halla og þú ert með frumuna sem skynjar þennan lit þetta er rauð lína sem er svona og það er það sem við erum að svona líka að tala um þessari grein við viljum koma svona benda á rannsóknir sem að hefðu meira samhengi og það samhengi það er og við tölum þetta sem tölum mikið í þessari grein og notum mikið orðið kontekst sem alltaf bara samhengi
og það hérna svona það sem að við hérna viljum benda fólki á, þannig að þetta er bæði hugmyndafræðilegt og líka kannski svona svolítið aðferðafræðilegt argument sem við erum að gera þarna sko. Mér finnst ég skilja sömuleyti það sem út að segja það er erfitt að finna núið. Ég upplifði það eins og þú sett að segja þess að við kannski teljum vera núið og það sem ræður skynjun minni í núna, að það er bæði litað af fortíð sem er það okkur fyrir framþekking og þessari áráttu heilans að vera alltaf að spá sem að ég kannski höfði frá því að við vorum dýr og þurfum bara alltaf að vera að reyna að lesa hvort það sé grókn í þessu en þannig segjum bara að einhver hendi tíðin bolta. Það tekur þig nokkur 100 millisekundur að sjá þetta. Því ég er búin að æfa með að grípa hann. Þetta er ekki fyrst skipti en hérna sem grífur bolta en það tekur þig sko þannig að þú þarft að gera það. Ég er ekki að hugsa. Og þetta gerir sko ef þú myndir reyna að gera, ég þarf að gera þetta og ég þarf að grípa hana á nákvæmlega þessu augnabliki. Það myndi aldrei ganga sko. Heldur þið að þú þurftir að hugsa að láta hjarta þitt slá og þá náttúrulega myndir þú gleyma þér í tímann. Já, það er alveg. Við vorum dauð ef við þurftum að gera það. Við getum gert margt sjálfkrafa. Já, og það er einmitt það sko. En ég veit ekki að heilin stýri hjartanu, ég veit ekki. Jú, sko það er náttúrulega, það er hérna í miðtaugakerfinu er búnaði sko sem að sérum það hérna að halda þessari líkamsstarfsemi gangandi. Já, þannig að við værum við myndum geta lítið án heilans, það segja. Ok, en það er þetta með að augnabliki sé svona fortíðin er alltaf þarna, eða okkar hugmyndir að heiminum eru einhvern veginn inn í því og ræður í hvernig við upplifum augnablikið og svo er þessi svona náttúra heilans að spá fyrir framtíðina, ég skil það. Já. En á bakvið alla þessa skynjun er alveg bara heilu bókasöfnin af reynslu minni og hvernig ég hef raðað henni hingað til og hvernig ég met hluti og það er náttúrulega eitt í þessu að við getum séð ákveðna hluti og við bara metum það öðruvísi af því að ég hef einhvern veginn bæði aðra reynslu en þú en ég hef kannski líka unnið öðruvísi úr tiltekinni reynslu þannig að ég óttast tygristýrið eða eitthvað en þú gerir það ekki þú færði sjokk þegar þú sér mynda mömmuðinni en ég einhvern veginn þú fara aðra tilfinningar ég tók bara dæma að því ég las það einhvers staðar að í svona tilraunum að þá er eiginlega ekkert sem að veldur í aftur ríkum taugaviðbrögðum og mynda mömmu sem það svitla mest í lóunum af því að þetta var upprunalega autoritetið og yfirsjálfið og það bara hefur ekkert aft í lífi flestra. En mér finnst þetta svo áhugið þinn og kannski er það því að þú ert í svona grunnrannsóknum og ert að hlaða bara upp, ekkert bara, hlaða upp þekkingu, að þú hefur ekkert svona sérstakann áhuga á bókasafninu þarna sem að veldur því af hverju, til dæmis maðurinn sem var að lýsa áðan, af hverju lesan grænu trén. Þannig að þau eru svona ólík. Já, sko, ég ætla ekki að segja ég hafi ekki áhuga á því, þetta er bara... Ekki að hluta þínu rannsókn. Þetta er ekki, en hins vegar er fullt af fólki að rannsaka þetta, áhrif sem sagt langtíma reynslu, það er náttúrulega mikið talað langtíma reynslu, þú veist, þú getur verið með post-traumatic stress, hvað heitir þetta? Áfallastreituröskun, einmitt, og það er eitt sko, svo getur við verið með sem að veldur því að allt sem að gera, eða margt sem að gerist, að ég túlka það á eitthvað svona taugakerfið er í yfirsnúningi. Skadar mig. Já, taugakerfið er í einhverjum svona fight or flight mód fyrirgefðu ég skuli sletta svo mikið en ég vona það sleppi en að flýja eða berjast flýja eðlu heilinn í okkur já, það er eitthvað svona sem er bara það er sem sagt eitthvað sem er mjög algengt og ég hef alveg tjóðan áhuga á því en sem sagt ég er kannski en við erum fyrst og fremst að hugsa þetta svona hvað er að gerast akkurat núna sem sagt, en auðvitað er alveg rosalega mikið og stórt rannsóknarsvið sem fæst einmitt við það bara minningar sem sagt, sem dæmi bara minningar sem eru náttúrulega og sem eru líka sko eitthvað sem við búum til í huganum og getur breyst yfir tíma Og þú að því þú ert í grunnrannsóknum sérhæfir þig tilteknu sviði og ert líklega að gera rannsóknir sem að þeir sem hafa kannski svona breiðari áhuga eða ekki breiðari áhuga heldur svona eru að reyna að ná breiðari mynd gætu aldrei kafað ofan í.
Nei, sko, já, ég hugsa sko að... Þú fórnar hugaðinu svolítið í það að geta rannsakað þetta vel, skynjunina. Já, ég hugsa að það sé alveg rétt hjá þér að orða þetta þannig vegna þess að það náttúrulega, sko, aðrir eru kannski að fást frekar við applikasjón, eða að nota slíka rannsóknir, hvort sem það í læknisfræði, sem sagt, sálfræði meðferð eða búa til alls konar hluti. Til dæmis, við höfum sem sagt mikið verið að stúdera það sem kallaði skynskipti. Það að segja þegar maður missir eða fæðist án þess að vera með sjón sem dæmi. Þá er hægt að búa til búnað og við byggum til búnað, það er ekki svo langt síðan, það var með styrk frá Evrópusambandinu þar sem að við byggum samt til búnað, þar sem við tókum upp letum fólk vera með litla kvikmyndavélar á höfðinu á sér og síðan breyttum við því sem komum inn kvikmyndavélarnar í hljóð og snertiskinsupplýsingar. Þannig að við gátum gefa fólki merki, heyrðu þarna framöndan, þarna er veggur. Þarna er tré, þarna er eitthvað sem getur verið í veginum og þetta, sem sagt, þetta getur hjálpað fólki að sem sagt, ganga án þess að þurfa sem sagt, til dæmis hvítastafinn. Ég ætlaði að nefna það, hvað er þetta eiginlega annað heldur bara ný útgáfa hvítastafnum? Ekkert annað en ný útgáfa. Sem er náttúrulega flytur í snertiskynið það sem að... Já, og ég myndi segja að hvítistafurinn væri nákvæmlega skynskipti búnaður. Þetta er bara önnur útgáfa skynskipti búnaði. Við erum líka að, þarna erum við sko aftur að snertu við á hugmyndinni sem ég nefndi áðan, að heilinn býr til skynheiminn. Núna getum við þeim gefið þessu fólki upplýsingar það sem að við sem sjáum fáum bara ókeypis eiginlega í gegnum önnur skynfæri og það er alveg við höfum gert rannsóknir þar sem sýna það að þetta getur hjálpa fólki og þetta getur sem sagt þannig við köllum þetta að gefa blindum sín á sínum sem var náttúrulega svolítið kokki sko en sko það var samt sem áður oftar mann og stundum að segja eitthvað til þess að eitthvað taki eftir manni. En þegar þú ert að lýsa þessu þá finnst mér ég skynja betur þar sem þú ert að segja áðan að þar sem að mér fannst þú að gera sko lítið úr skynjuninni en mest úr heilanum. Þetta er náttúrulega dæmi það sem að ef þið tekst að flytja það sem þú sérð yfir í snertiskinn eða eitthvað annað, að það er eiginlega, ég segi ekki sönnu þess að það sýnir okkur hvað heilin er eiginlega stæðsti hlutin af skynjuninni, eða ekki? Jú, ég myndi segja það sko og ég sko bara og það stóð ekki til að gera lítið úr skynjuninni heldur að það sé sko framlag heilans sé svolítið vanmetið sko. Þannig það er það sem En þú værir í klínískri sálfræði, þá verður að skoða hvernig þekkingi mín getur hjálpað öðru fólki. Hugsaðu það, hvernig þessar rannsóknir sem þið eru að gera og þið náttúrulega leggja af stað með einhverju tilgátu og það sem eru með svona hugmyndum hvernig það er og líklega veljið eitthvað sem að skiptir máli í því, að þekkingi skiptir máli, eða hvað? Ef ég tæki ykkar rannsóknir, væri ég eitthvað betur settum eða skilja þetta? Já, það er spurningin sko, það er spurningin, en ég spyr á sama hátt sko, er geðlæknisvísindin eða klíníska sálfræðin, eru þau á réttri leið? Ég reyndar hef tröll að trúa á ýmsu í klíníska sálfræði, ég er ekki vissum að lyfjanálgunin í geðsjúkdóma sé alls kostar rétt, þó að hún hjálpi mörgum. Þannig að við eigum að vera að leita eitthvað svona grunnþáttum í vonum að af því verði til kannski praktískari leiðir til þess að sinna veiku fólki. Já, og þetta er svona, þarna komið sko, þú veist, sem sagt, þegar ég byrjaði í sálfræði Háskóla Íslands, lærið þar þetta er mjög gott nám, þetta er ekki af vinnum mínum, sem að nú eru hættir, og lærði þar góð rannsóknarvinnubrögð og svo framvegis en á sama tíma var ég að vinna á geðdeild og
Ég komst að því að ég hafði eiginlega meiri áhuga á því að vinna að rannsóknum á því hvernig heilin okkur vinnur frekar en að hjálpa þessu fólki en ég var hins vegar alveg sko ekki það að ég hefði rætt á móti þessu fólki heldur var bara, þetta var það sem dró mig og líka það held ég eins og ég var að tala áðan kannski getur þetta hjálpa okkur að skilja einhverja geðsjúkdóma en ég sem sagt fór síðan sko eins og margir gera sko í kjölfar sem sagt BA-próf sem svo hétt þá í sálfræði þá fara margir í sem sagt framhaldsnám taka master í klíniskri sálfræði og veða sem bara sálfræðingar allt gott það að segja ekki spurning en ég ákvaða að fara frekar svona rannsóknar rannsóknarleiðin þegar ég sem sagt útskrifaðist frá HÍ 96 þá ákvað ég að ég myndi stefna til Bandaríkjanna í sem sagt framhaldsnám og í sem sagt í skynjunarvísindum. Ég hefði orðið fyrir miklum áhrifum af kennara mín sem heitir Jörgen Pind. Hann núna professor emeritus en í fullu fjöri og reyna að gefa út bækur á íslensku og dönsku og ensku og hvað nú og hann hafði sem sagt rannsakað mikið heyrn og talskynjun og ég sá fyrir mér að kannski gæti verið eitthvað pláss fyrir mig í framtíðinni ef ég myndi rannsaka sjónskynjun og þannig ég fór sem sagt fór út til Boston í sem sagt doktorsnám og var þar í 5 ár og var þar bara við að vinna sem sagt vinna að rannsóknum á skynjun sem sagt fyrst og fremst og hafði bara mjög gaman af því og sem sagt útskrifaðist þaðan árið 2002 og fékk síðan styrki til þess að halda áfram og var svona það sem kallaði nýdoktor postdoc það kallað á ensku í 2 ár við University College London það var kallað Institute of Cognitive Neuroscience og þar var ég að gera svona segulómyndunar rannsóknir reyna að sjá hvað í gangi í heilanum þegar við erum að horfa á tiltekna hluti myndamömmu og myndatíkristýri já, þess vegna sko, það voru reyndar aðrir sem voru að gera þær rannsóknir en ég var að gera þessar rannsóknir sem snúa því sko að hvað gerist þegar að við erum búin að vera að fylgjast með barnin okkar á leikvellinu og af hverju og hvað gerir það verkum að athygli okkar dregst strax aftur að því sko og þetta sem þetta voru að mæla með svona þessum starfrænu segulómyndarrannsóknum hvernig heilin getur stýrt skynjun okkar út frá því hvað skiptir máli og hvað skiptir ekki máli já, og það er nákvæmlega skilgreiningin á athygli það er athyglin er sko og það er marggott sýnt sig sko að kennari minn við Harvard hann sagði sko hann setti fram jöfnu sem sagði það að sjá er sem sagt sjáanleiki einhvers sinnum athygli og ef þú athyglingar er þetta ekki neitt já, sem sagt, ef þú manst með einhverja starffræði þá er margkvaldar með 0 þá farið út 0 það er ekki en sko ég er ekki viss að þetta sé alls kostar rétt hjá honum en þetta var svona provokativ skulum við segja og þetta er það sem við vorum sem sagt að við vorum að reyna að komast að því hvaða er í heilanum sem ger það verkum að athyglin beinir svona sterklega því sem og þú ert að hugsa heilan hvernig hann hefur áhrif á hvað ég sé og hvernig ég tek inn heiminn þú varst að segja mér þegar þú varst að vinna á Kleppi með fram BA-náminu og heilin á mér er náttúrulega hann er alltaf að reyna að túlka og hann hugsaði þessa sögu og hann hefur verið að vinna á Kleppi og hann hefur ekki fengið nógu mikla trú á að batteríið þar hjálpaði fólki og þetta vissulega sé þess vegna fór hann yfir í klíníska til þess að komast okkur grunnrannsóknum til þess að koma tilbaka á læknakerfið. Ég er bara að taka dæmi það að munurinn á því sem þú ert að segja með skynjunina og við vitum að heilin er svona ég geta líka tekið þessa sögu og sagt hann hefur farið að vinna á Kleppi og svo var hann
uppgötvað það að flestir voru nú kannski meira svona Flóris Nightingale heldur en hann var kannski ekki alveg maðurinn til þess að vinna með fólki. Þannig að þú veist, við getum ímynd okkur svona sem að við erum bara miljandi að reyna að skilja heiminn. Og að því að við erum að tala, því ég nefndi náðan hérna kosningarnir sem voru á laugardaginn, þá voru leiðtóka umræður. Þetta sem að einhver þeirra sagði gæti hafa farið á einn veginn ofan í stuðningsmannans, einhvern allt annar hátt ofan í andstæðingans. Þannig það er náttúrulega bara gömul sá ný og við skiljum hlutina oft í samkvæmt einhverjum fyrirfram ákveðnum kerfum. Og þau líka skildu niðurstöðu kosningarnar á ólíkan hátt eftir í... Já, og ekki það nú í fyrsta sinn held ég. Þannig að ég að velta fyrir mér því að við vitum að heilin einhvern veginn svona. Þessi munur sem að þú ert að rannsaka eiginlega fyrst og fremst skynjun í augnablikinu, hvernig fyrirfram hugsun heilans stýrið í hvað ég sé. Já, og þetta snertir voru lítið pólitík en hins vegar þetta alveg rétt sem þú segir að þú veist, þetta fyrir inn í einhver fyrirfram gefin kerfi sem að skynja þetta ákveðin hátt. En ég held þú veist, hvort sem þú hægri maður eða vinstri maður, þá skynjum við heiminn svona nokkurn veginn á sama hátt, bara þú veist, bílana, svona þegar við hugsum bara hvernig sjónskynjun virkar, og það er þannig að ég er og þessi fyrirframgefni kerfi, þau eru þá á einhverju öðru stígi heldur en kannski fyrirframgefni kerfin sem sjáum það hvernig við skiljum pólitískan áróður, Og kannski bara önnur lögmál sem að gilda þar heldur en í því sem að þú ert að rannsaka. Það er ekki þannig að sannleikurinn sem þú finnur að við getum teygt hann yfir í heila starfsefninu meira og minna. Já, það er spurning. Ég ætla ekki að útiloka það, en það er ekki það er eitthvað sem að við erum ekki komið svo langt að ég vilji fara fjölirinn eitt það, Þú hefur verið að rannsaka heilan og í þessu ómunataki. Já. Verið að sprauta verið að sprauta skuggaefni í fólk og... Það er reyndar jáenda skönnun. Já, ok, einhvern veginn getur þú séð hvað er mesta heila það sem er. Já, ég gerði þetta í Englandi. Ég hef ekki verið að gera þetta mikið eftir að koma heim, Stundum finnst manni þessar rannsóknir vera á því að maðurinn sé bara efni. Ég gæti tekið ýmislegt af því sem þú ert að segja og það er náttúrulega bara hvernig andinn, við erum með ólíkan anda og þess vegna upplifum við ég kem inn og les bara aðra merkingu í alla hluti hér. Heldur þú? Já, og þú getur leita skýringa á því í því hvernig hvaða einhverjar trúarlegar upplifanir sem að þú áttir í morgun eða eitthvað slíkt Ég er í svona hugsað með sjálfa mig núna þessa dagana því ég er í svona bataferli frá hjartabilun og ég sveifla svolítið, ég finn það svona eftir í hvort að batin er á uppleið eða niðurleið og ég þegar ég er að hugsa það hvernig ég geti hefða lífið mínu þá hugsa ég andan að nú er andinn minn svo daufur að ég verða eitthvað að rekta hann til þess að geta tekið líkamann áfram. Þú myndir ekki, þið finnst þetta ekki, þetta passar ekkert inn í þína sín á mannsugan. Mín sín á mannsugan er ég er náttúrulega svolítið svona, þetta er oft kallað materialismi, að ég trúi því að á endanum séum við náttúrulega bara undirseld þessum þessar efnafræði og þessum eðlisfræði lögmálum sem að við höfum töluverða þekkingu á. Ég held að við séum nú örugglega ekkert það sé ekkert all komin til grafar hvað það varðar, En hins vegar en andinn verður sem sagt til úr þessu, þú veist, og hann svona sprettur fram. Það er til hugtak sem heitir sem er kallað emergence sem ég og máa mín höfum voru að reyna að þýða og kallum tilkomu. Það kemur eitthvað til sem er sem sagt verður eitthvað til sem er annað og meira heldur en sem sagt þessar eindir, þessi atóm, þessar taugafrumur sem eru undirseldar eðlisfræði og rafmagnsfræði og efnafræði. Það verður eitthvað meira til heldur en er auðvelt að skýra á þessu leveli. Þess vegna leitum við skýringana á því hvernig þér líður, mér líður og getum þá talað andan. Ég get alveg talað að andinn í mér
andinn í val fyrir ykkur tiltekið leik. Hann ákveðinn hátt. Man sér þetta oft í fótbolta að allt inni getur liðið orðið betra heldur en hver samanlagð geta liðsmanna. Já. Og stundu geta orðið miklu lélegri heldur en samanlagð geta, þannig að andinn í fótboltaliði mjög sveiflóttur. Já, einmitt. Já, og sko þetta annað dæmi sem að margir taka horfum til maurabú þá að skilja maurabú, þá fer ekki tekur einn hermaur og fer svo einn rannsóknstofa og rannsakar hann eða eina þernu. Þú verður að skilja þetta allt saman í samhengi ég held að þetta snúist bara sem sagt svona stig skýringana, levels of explanation, þannig þetta allt svo enst í hausnum á mér og það að tala anda alls ekki eitthvað sem ég hef eitthvað neitt á móti, en ég hins vegar ekki sérlega trúaður á að það sé einhver andi sem að en það ekki þar með sagt að þú getur ekki reynd að örva andan með því að gera eitthvað til að bata ferli og Þannig að þú trúir á því það sem við kollum anda, kannski fólk sem svona tvíhyggju eða kannski hugsa bara að við séum ekkert annar andi, það líka til. Já. En þú getur að tala andan við okkur. Já. En þú segir að þetta sem gerist á milli maurana, á endanum munum við geta útskýrt að það með í rekja í efnisemin. Nei, ekki endilega. Nú, ekki endilega. Nei, vegna þess að ég held að þarna verði til eitthvað sem verður bara ekki smættað á þann hátt. Og ég held að það sé ekki þversögn að halda því fram að þetta verði ekki smættað niður á eitthvað eðlis- og efnisfræðilegu mál og halda því fram að þetta sé samt ekkert annað heldur en það. Vegna þess að það verður meira til úr minna, sem sagt. Þannig lít ég á þetta. Og það bara fín lýsing á það sem fólk talar sem andan. Já. Og hvernig sem hann kemur til og ég fell enga dóma þá sem að telja að andinn komið einhverstaðar annar staðar frá. Það bara, ég ekki trúar, ég trúa bara að pólitík Það ekki einu slíku Það ekki. Herðu, þú ert að stunda grunnrannsóknir. Ég veit ekki, það oft þeir sem eru í því kvarta yfir því að stjórnvöld hafi sýnið í lítinn skilning. Stjórnvöld vilja frekar kannski koma til vísindamanna eins og þú og svo Árni getur ekki fundið eitthvað út úr þessu með getur þú ekki reddað læsi drengjana með einhverjum hætti? Já. Eitthvað svona búið til praktískt úrlustarefni fyrir þig. Já, og þetta eitthvað sem pólitíkusar gjarnan vilja, þeir vilja geta sagt, já við erum búin að setja svo mörg þúsund milljónir í rannsóknir af þessu en oft en það gleymir að við þurfum að hafa grunnþekkingu á þessum ferlum til þess að skilja þetta og auðvitað ég hef ekkert á móti því að það sé sett fjármagn í rannsóknir á lestri, drengja eða annara eða stúlkna og hvað nú Mætti gera meira því? Já, alveg en það má ekki vera kostnað má ekki vera kostnað þessar grunnrannsóknar sem við stundum og vegna þessar grunnrannsóknar eru að þær lúta því að skilja bara svona grunnverkan heimsins eða heilans og eða þessar mannskepnunar og líffræðinar og allt þetta og það svo rosalega margt sem að menn hafa uppgötvað sem að og hafa komist að hvernig virkar en hafa ekki endilega fundið inn að þeir hefur ekki endilega geta fundið einhverja leið til þess að hagnýta það strax, það kemur og það bara til einhver grunnrannsókn sem aldrei fundist negin leið til þess að hagnýta. Nei, en ef hún rétt þá getur vel verið að það muni gerast. Já. Ef hún gerð almennilega en ég meina uppáhaldsdæmi mitt að uppgötvanir sem voru gerðar svona í upphafi 20. aldar í eðlisfræði meðan annars Einstein og fleiri og þessir menn sem voru svona í sumum kreðsum á hann
þeir gerðu sínar uppgötvanir. Þetta voru ekki vola praktískar uppgötvanir svona í upphafi. En síðan 1945 þetta allt í orðinlega rosalega praktísk uppgötvun innan mjög stóra gæsalappa vegna þess að þarna er þetta nýtt til þess að sprengja Hiroshima og Nagasaki. Og stjórnmálamennir komu til vísindamanna og segi get ekki breytt þessi sprengju fyrir okkur. Já, einmitt. Og það þarna voru vísindamennir búin að gera uppgötvanir á því hvernig eðlisfræðilegar uppgötvanir. Einstein og fleiri skrifuðu síðan bréf til allra leiðtoga heimsins held ég að það verið. Það sem þeir sem sagt útskýrðu, nú erum við búin að uppgötva eitthvað, en þetta er gríðarlega hættulegt. Við þurfum að fara vel með þetta. Og pólitíkusarnir náttúrulega hlusta ekkert á þetta. Hitler, Stalin, Churchill og bandaríkjamenn og Roosevelt og Truman og svona. Þeir náttúrulega héldu líka sko að þetta var náttúrulega vopnakapphlaup. Þannig að og það fór eins og það fór. Já. Er þetta að saga það að það sé betra að láta vísindamennina sjálfa að stýra því hvað rannsakað? Ég held þetta sé bara saga mannlegt eðli eða eitthvað, ég veit það ekki. Hrellingsstríðis. Ég veit ekki hvort það er já. Ég veit ekki hvort einhver hafi sagt það, en mér finnst það svona eins og að andmanni geti komið frá stjórnmálamönnunum það að sagt svona í átni auðvitað þurfum við grunnrannsóknir, en við erum bara svo lítið samfélag að við höfum kannski ekki efni á því að halda slík úti. Það er allar stórar uppgötvanir hafa verið gerðar í þessum stóru háskólum og það er bara við erum með fullt af góðum vísindamönnum. Við erum með? Já. Upp í Háskóla Íslands, bara sem dæmi, og það eru fleiri háskólar og þar erum við með menn sem fólk sem skarar fram úr á sínu sviði. Það er alveg ótvírætt. Það er við erum með bara og ég ætla ekki að fara að nefna neinn nöfn í þeirri að þeir eru svo margir, en þeir eru ég meina og bara dettur í hug Oculus fyrirtæki sem þeir hafa verið með Einar Stefánsson og Þorsteinn Loftsson það er bara eitt dæmi það sem er verið að hagnýta. Ég held að það hafi bara gengið vel. Ég hef ekki fylgst náið með því. Það er bara eitt dæmi. Það eru fleiri dæmi það sem slíkt, það sem að og hvað sem má segja til dæmis Decode, þá er ótvírætt að Decode hefur þar hafa orðið til gríðarlega merkilegar rannsóknarniðurstöður. Ef við lítum alveg fram hjá öllu öðru kringu það fyrirtæki þá er það gríðarlega öflugt líftæknifyrirtæki. Það er ekki spurning. Og þannig við erum með alveg slatta af góðu vísindafólki og við eigum að styrkja það. Það er ekki spurning. Og við hefum ekkert að vera með minnumáttakent þar, frekar við erum með þar, akkurat við erum með minnumáttakent þar, með að vera með svona mikið mennsku brjálega og svo mörgum öðrum sviðum sem við getum nefnt, íþróttum og Eurovision og allt þetta þannig að erum til í að eyða fullt af peningum með það. Kannski sjáum við ekki nógu vel þá sem er að stunda þessar rannsóknir, er kannski ekki nógu ábyrgandi. Nei, og það er kannski þess vegna sem að þessi þátturinn þín gæti komið sér vel. Að sýna eitthvað af þessum prófessorum sem er að rannsaka. Já, ég meina að ég nefni Háskólann í Reykjavík sem þar fekk prófessor við Háskólann í Reykjavík fekk nýlega gríðarlega stóran styrk frá Evrópusambandinu til að rannsaka svefn. Og þetta er að gerast þetta fer ekki tvolega hátt í fjölmiðlum. Það er ætti að gera það. Afreksfólk hefur verið að taka svona tungutakið úr íþróttunum. Það má alveg segja það. Mikið af því. Herðu, Árni, takk fyrir að koma hingað og reyna að útskýrta fyrir mér. Já, ég vona að við komast eitthvað áleiðis. Já, við erum náttúrulega með ólíkan heila. Já. Og þannig það er ekkert víst að ég hafi skilið þetta. Ég skil þetta bara með mínu lagi. Já. Eins og minn heili ræður við. Já, en það er þegar það kemur að ég mun aldrei skilja þetta með sama hætt og þú. Líkast til ekki. En hins vegar þetta komst ég nú að þegar maður var að lesa erfiða hluti í náminu. Maður þurfti að læra þá svona 10 sinnum áður en maður hafði eitthvað skilning á því og það er nú líka sagt í háskólanum að maður skilji í rauninni ekki í fagi sem er fagi manns fyrir en maður kennir það. Þá fyrst fara maður að skilja það. Já. Og svo breytist ferillinn að
lengst af fólk að rannsaka svona tiltekna hluti en svo þegar menn eru komin á svona væsold menn aldurinn að þá hafa menn svo góða yfirsýn að þá verða menn kannski að fjalla svolítið öðruvísi hluti. Það líka sem að breytist innan ferilsins alveg svo með tónlistamanna eða listamanna eða hvað sem það munur á því. Já, og þetta ekkit, ég til að þetta sé ekkit ósvipa því að vera rithöfundur eða tónlistamæður eða eitthvað svoleið, sko, það bara, þetta er eitthvað sem skapandi, þetta er mjög skapandi, sko, og lifir og hrærist í þessu og þetta verður bara hvort sem það er gott eða slæmt, vinna sem verður áhugamáli. Má ég aðeins skjóta einu að því að þetta er svolítið það að heimurinn sé svolítið inn í heilanum á okkur og heilin sé stór hluti að því hvernig við skiljum heiminn. Hver er munurinn á þessu eða bara Wittgenstein eða eitthvað sem að segir að við lifum bara innan tungumálsins og getum ekkert farið út úr því sem er svona úr heimspekina því að það nefna það. Er eitthvað munur á þessu sem að svona þinni skynjun á heilastarfseminni eða því sem að við hefum þekkt kannski í bráðum heila öld svona að við heilin í krukku og allt það tal. Er eitthvað munur á þessu? Sko ég held að, þú nefndir heilin í krukkum, ég veist að alltaf mjög skemmtileg líking þar að segja þegar, hvernig getum við vita það að við séum ekki bara fórnarlamb einhvers brjálagsvísindamanns sem að tengir heilan okkar við og lætur okkur lífi krukku. Og veitir okkar skynjanir. Ég held að þetta sé það er ágætis líking og þetta er náttúrulega þetta er nátengt því, sko. En ég held bara að sko eins og ég held að þetta sko svona mér finnst þetta bara ekki volið sennilegt en ég get ekki afsannað þetta og en Samuel Johnson breski svona, hvað ég segja, reynessansmaðurinn hann sagði bara Berkeley biskup hafði haldið fram slíkri kenningu, sko, þá sagði hann bara þetta er nú meira bölvað að kjaftaðið og ég ætla að afsanna þetta núna og ég ætla að dundra fætinum í hérna stein og ég fer á spítala og heimurinn er engin þetta sýnir það að heimurinn er engin tálsýn, hann er þarna til þannig er ég búin að brjóta með fótinn. Þú ætlar ekki að gera það núna? Nei, það, en ég held að þetta sé, sko, þetta er auðvitað þetta alveg rétt hjá þér að þetta er, sem sagt, við erum ekki að starta einhverju glænýju eða neitt slóið, og þetta er ekki huga að það fram, en við erum bara að reyna kannski að koma með einhverja nýja nálgun á þetta. Það er okkar. Að þú segir þetta, að það er náttúrulega hluta vísindunum er að taka þátt í einhverju eins og svona breiðu samtali. Já. Það er kannski klókt að ætla að koma með eitthvað sem engum hefur dottið í hug og enginn hugsað út í áður. Það sé eiginlega klókar að taka einhvern veginn þátt í fljótinu sem að kemur. Það er alveg rétt og það er náttúrulega þeir sem er komið með mjög villtar og skrýtnar hugmyndir. Hvort sem rétt er rangar, þeir eiga oft undir högg að sækja. Það er alveg rétt. En ef þú kemur með brjálaði hugmynd og getur fært fyrir henni góð rök, þá er fólk alveg til að hlusta. En það sem ég verður að velta fyrir mér að því að sömuleyti, þetta eru þú með þína rannsóknir, en svo ert að stóru leyti líka bara í eins og samtali eða við aðra sem eru með einhverja sambarilegar rannsóknir og hugmyndir, þannig hleðst þekkingin upp. Já. Alveg, þetta er nákvæmlega svona. Og þetta er eitthvað, þú veist, maður á samskipti við kollegana á ráðstefnum eða bara yfir internetið núna og svo framvegis og við gerum saman rannsóknir og þetta er eitthvað sem að þess vegna eru þessar ráðstefnir svona ráðstefnir svo mikilvægar, sko, því að þá kemur fólk saman og kemst ofta einhverju samlegri niðurstöðu, læri hvort öðru og svo framvegis. Þannig að þú hefur trúað því að fólk hugsi í samtali við aðra? Já. Ég segi, aðferð við að hugsa. Það er aðferð við að hugsa, það er einmitt það. Og það að hugsa er ekki bara það að hugsa, það er að gera líka. Það er líka að gera, þú veist, þegar þú lærir að hjóla, þá er heilin á þér að vinna alveg á fullu, en líka með líka. Og annað sem ég segi nemyndum mínu oft er að þú hlustar á mig
í fyrirlestri og þú lest bókina en aðalprófið þegar þú reynir að útskýra þetta fyrir annarkvort félaginu í náminu eða mömmu hennar pappa eða eitthvað þú ætti að reyna að koma þessi í orð af því að þú getur þú getur þekkt þetta á prófi já þarna verður að spyrja þetta og svo framvegis og þú getur einhvern veginn komið því frá þér kannski á prófi eða í krossaprófi jafnvel en síðan þegar þú ætlar að reyna að útskýra þetta almennilega, þá getur þú komast í vandræði og það það sem oft höfuverkur vísindamanna líka að útskýra og koma sínum hugmyndum á framfæri. Það er mjög erfitt. Það næstu jafn erfitt og að endur sig að brandara sem að heyrði í gær. Maður verður að... Já. Það eitt að hlæja að ykkur brandara, en það svolítið annað að endur sig hann. Heldur betur. Þú þarft að skilja hann dýpri skilningi. Já. Annars endur að segja eins og hann sagði það. Já. Þú hefði þurft að vera þarna. Já, til þess að skilja það. Það gaman að fá þig hingað Árni. Takk hérlega. Takk hérlega fyrir að leiða mér að koma. Ég er með gaman að þessu. Herðu, eins og ég sagði í upphafi að þá svona hugmyndunum að fá fleiri vísindamenn að borðinu. Þrautin svo að þeir reyna að útskýra sína rannsóknir, reyna að berja það inn í hausnum á mér og ef þeim tekst það þá verður það ábíla ágætis útvarpsefni, þá einhver hann úti sem að skilur það, eða allir hann úti sem að skilja það, eða við að skilja það. En við ætlum að halda frá Rauðaborði, við erum alltaf að skilja heiminn og samfélagið og okkur sjálf, næsti kafli eftir augnablik. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast, allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna samstöðin svo mikilvæg. Hér pláss fyrir alla raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Hvar skrái ég mig í áskrift? Samstöðin.is Valgeir Skagfjörð mætti hingað til mín í viðtal. Hann leikstjóri, tónskáld, rithöfundur, skáld, leikstjóri, ég búin að segja allt. Ég geti örugglega talið upp. Þú ert búin að segja leikstjóri, þú ert ekki búin að segja leikari? Leikari, já. Ferilskráin margar síður, ég get lofa ykkur því og við erum í dag að fara að ræða sameiginlega lífsreynslu sem við áttum fyrir 15 árum síðan, þar sem að Valli var þáttakandi í þáttum sem ég gerði fyrir Stöð 2 hamingjuna, þar sem hann tók þátt í því að auka hamingju sína á 8 vikum ásamt 8 öðrum Íslendingum. Og við ætlum að rifja aðeins þetta upp og hvað búið að gerast síðan. Og þetta áhugavert fyrir mig því að og ég var nú einmitt að hugsa þetta getur verið vandræðalegt fyrir mig því að Valli þekkir mig betur heldur en ég sjálf. Þannig að við erum góðir vinir og við ætlum að fara aðeins yfir þetta og ég ætla aðeins að kynna Valla, velkomin Valli. Takk. Og kannski aðeins að segja hvað var að gerast þarna í þáttunum á sínu tíma þegar við förum á stað í þessa dagskrárgerð og við erum í 8 vikur. Já. Að í rauninni vinna ákveðin svona verkefni út frá jákvæðri sálfræði og hugleiða og í rauninni gerðist svo ótrúlegir hlutir hjá öllum þáttakendum á þessum tíma. Já. Og þú varst að fara í gegnum mjög svona dramatískt tímabil í lífiðinu til í skilin og alls konar úrvinnsla í gangi. Já, það passar. Geturðu aðeins rifjað þetta upp hvernig þú upplifðir þetta? Ég upplifði þetta mjög sterkt, því að eins og þú sagðir, þá var ég að gangi í gegnum skilnað sem var mjög erfiður og þungur. Og einhvers staðar hafði ég einhverja óljósa hugmynd það að það yrði eitthvað stórt og mikið að breytast innra með mér við það við þennan atburð, þennan viðburð í lífinu. Svona hjónaskilnaður
sko, ef þetta væri bíómynd, sko, þá væri þetta kveikjan í myndinni, skilurðu. Já. Það sem að söguhetjan lendir í einhverju atviki sem að kemur honum á stað í eitthvað ferðalag þar sem hann fer og lærir eitthvað nýtt. Þannig að þetta var svona skólabók og dæmi um það hvernig hetjan í sögunni minni verður fyrir eldingu og átt að segja á því að hann þarf að leggja af stað í eitthvað ferðalag og bara, án þess að vita nokkuð hver það á að enda eða hvað á að koma út úr því. Já. Þannig að ég þú lagði að fórst stað. alveg, já, þú líka, þú gerðir heilmikið fyrir, hvað ég segja, fyrir okkur hinn í þessu þætti út af því að þú varst all-in. Já, ég svo sem gerði mér enga grein fyrir því á þeim punkti, sko. Það einu sem ég bara fann innra með mér að ef ég myndi bara gefa mig allan í þetta, þá myndi eitthvað gerast. Já. Ég var alveg sannfærður um það. Það hefði ekki þýtt fyrir mig að reyna að vera eitthvað að vera að vanda mig rosalega mikið og reyna að halda einhverju feysi eða búa til setja upp einhverja grímu, fattar mig. Þannig að ef ég átti að eiga vona á því að fá eitthvað út úr þessu, finna hamingjuna þá verði ég bara að gefa mig allan í þetta. En það voru samt sumir sem að héldu að þetta væri eiginlega leikinn þáttur. Leikarinn Valgerða. Heiti einhvern manni í bæ og sagði, rosalega stóðst þið vel í þessu þætti, þú gerðir þetta svo vel. Hún leggst sjálf og þessu rosalega vel. Já, og ég vissi ekki alveg hvernig ég átti að taka þessu. Ég sagði bara takk og frábært og en þetta var nú ekki alveg... En veistu hvað, ég held að þarna hafði aldrei verið gert neitt í líkingu við þetta á Íslandi. Sennilega ekki. Fólk í eigin persónu að vinna með sínar eigin tilfinningar, að takast á við sárustu tilfinningar sínar og gera upp sín erfiðustu mál. Það var við vorum mjög róttæk Já, fyrir saman kameru og allt og alveg sama hvað öllum finnst og eitthvað svona, sko. Og það gleymdu allir myndavélunum og alveg ótrúlustu hluti gerist þarna. Ég held að frelsið fyrir mig hafi falist í því einmitt að geta bara gert og láta algjörlega bara skeka sköpuðu hvað fólk heldi mig, hvaða hugmyndir fólk myndi fá mig sem manneskju, sko. Heldur bara þora að sýna mig og bara opna, sko. Jó, nú hugsaðum það út af því að þú ert svona opinn og einlægur með alls konar lífsreynslu sem þú hefur mátt þola og ég líka, ég hef aldrei skilið af hverju maður þarf einhvern veginn að fela það, ég veit ekki hvort það er einhver svona tólsporavinna eða hvað það er sem gerir það verkum að þú ert mjög opinn og tilbúinn að deila reynsluðinni. Ég var það nú ekkert alltaf. Nei. Skilur, ég kem úr þannig umhverfi þar sem var mikil bæling í gangi og það var ekki til siðs að tala um tilfinningar, að tala hvernig manni liði eða þannig, skilur. Það bara eitthvað svona sem maður lærði á fullorðinsárum þegar ég fór svolítið að endur forrita mig aftur. Ég fór náttúrulega í leiklistanám og það er gerast ákveðin hlutir þar, þú berskjaldar þig þar og rífur þig upp og opnar hjartað þitt og í gegnum svona leiklistaræfingar og slíkt, sko. Vekur upp ímyndunaraflið sem var í barninu þegar maður var barn og allt þetta og fær það þjálfun í að nýta þá eiginleika sem við búum öll yfir, sko. Já. Sem hefur svolítið verið að taka frá okkur með nútímatækninni, að við erum svolítið að gefa frá okkur ímyndunaraflið. Já. Og það var eftir því sem var svona, ég fór að fá öðruvísi tilfinningu fyrir sjálfur mér. Já, bara strax í leiklistaskólanum. Já, bara aðra hugmyndur það hver ég var. Auðvitað þannig þegar maður er í listaskóla, skilur, þá verður maður einhvern veginn sá karakter, skilur. Að vera leiklistanemi. Já, mér fannst það svolítið fyndið, sko, þegar ég gerðist leiklistanemi, sko, þá var það svona ákveðið hlutverk. Ég fekk mér svona gamalt reiðhjól og fór í gamlan frakka af afa mínum, bjó í herbyggi hjá ömmu minni og Hagamelnum og svo hjólaði ég í skólan með einhvern svona bakpoka, gamlan hermanna bakpoka og frá sölu varnarliðsegna, sko. Og þá var þetta svona eitthvað svona þetta fyrir leiklistanemi, þú veist, það var búið til einhverja svona ímynd, sko. Já. Þannig að þá maður strax farin að búið til karakter. Akkurat. En sko svona, það sem að þú veist, við ætlum að koma inn á nokkur atrið. Þú hefur sagt frá því, þú varst náttúrulega, einhvern tíðan tók ég viðtal við þá,
vorum við að fjalla kynferðislegt ofbeldi, þú varst tónlistamaður og varst oft að koma þannig fram og varst oft fyrir kynferðislegri áreitni sem hefur ekki verið mikið rætt sem sagt, að kallar verði fyrir. Nei. Og ég ætlaði bara svona að telja upp nokkur atriði sem ég man svona í fljótu bragði að þú hefur deilt með mér og komum fram í þessum þætti. Og þú átt ótrúlega erfiða barnæsku með móður sem mjög veik. Já. Og þar alls konar reynsla sem að, þú veist, er svona, hvað ég segja, erfiðari heldur en flestir hafa mátt þola. Og það kannski eitt af því sem við unnum með þarna í þættunum og það sem þú ert að gera upp gagnvart systur þinni og þú fer líka í svona þakklætisverkefni þar sem að þú þakkar vininu fyrir að hafa leiðbent þér í vinnu með alkoholisma þar sem hann sponsoraði þig, það sem að eru svona mjög tilfinningaþrungi augnablik fyrir fram á kamerur þar sem þið eruð að rifja upp hvernig var að vera litli strákar þar sem að þið voru að borða möndluköku, þetta var svo minnistætt fyrir mig og þið voruð að segja nú maður farin að læra að geta borða í róliheitum. Einu sinni þurfti maður að drífa sig því að annars var bara maturinn búinn að tekja fram hann. Og alls konar sem að ég hef heyrt hjá þér sem að ég hefur snert mig í gegnum tíðinu og núna langar mig að segja þú ert 70 og lítur út eins og bara ungu maður og ótrúlega orkumikill og hress. Það með ólíkjendum hvernig þú hefur farið vel í gegnum lífið þrátt fyrir allt. Já, kannski bara af því að þakklætið einhvern veginn svo mikið hluti af kannski kærleikanum að þá ég samt þrátt fyrir allt, þá ég svo þakklætur fyrir allt sem ég hef fengið skilur, öll tólin sem ég hef fengið upp í hendurna til þess að koma mér í gegnum erfiðleika eða storma lífsins. Þú með einhvern örgulega góðan kjarna hana sem í lagi. Það svo bara við alkabönnin, við erum svo dugleg, við erum ofsalega duglega að bjarga okkur og við lærum það mjög snemma að við þurfum bara að bjarga okkur sjálf. Það kannski fyrst og fremst það og þegar maður í þessu sem nú kallað í daglegu tali fight and flight mode þetta varnarkerfi sem öll börn hafa sem að þau nota til þess að lifa af hörmungar mér verður oft hugsað til börnana í Palestínu það amar ekkert að mér það var ekkert að hjá mér með þau skilur en það gjaldfellir hins vegar ekki það sem ég var fyrir eða mína erfiðleika auðvitað ekki en það þetta sem kemur okkur í gegnum þetta en maður sér það ekki endilega af því að börnin eru alltaf í núinu og maður bara að takast á við hvert andartak og hvert dag og komast í gegnum hann og svo kemur maður fram á fullorðinsárinu og þá er maður kannski búin að eyða einhverjum tugum ára í að deyfa og bæla niður allar tilfinningarnar og allan sársaukann og svo allt í nú bara hættu maður því og þá opnast einhver rás og það þarf að hleypa þessu út. Geturðu sagt mér hvenær þú upplifir fyrst að það opnist inn í þetta út af því að það hlýtur að hafa opnast inn í einhvern mikinn sársauka þegar að loksins þú ert tilbúin að finna fyrir þessu? Þetta gerist í svona skömmtum, þetta gerist í einhverjum svona áhlaupum, ég veit ekki, ég svo sem hafði ekki enga stjórn á því, það er náttúrulega bara gerðist eins og lífi gerist. Það lærti manni að höndum bera einhver verkefni og fyrsta verkefni var að hætta að drekka brennivín Þar í rauninni byrjaði fyrir 30 árum og þegar ég átta mig á því að það hafði verið þessi, hvað maður að segja flóttaleið. Þessi flóttaleið og fíkni vakinn, það sem að vakti fíknina upphaflega skilur, fíkn flótti, fíkn fjarvera. Þannig að maður fjarlæðist sjálfan sig og maður ekki viðstaddur sjálfan sig og maður bara í einhverju ástandi. Já. Varst ekki líka í einhverju kvennarugli? Jú, alls konar. Maður notar allan fjandann til þess að finna sitt virði, virði sitt og stundum heldur maður að virði manns felist í því að
að maður sé rosalega fyndinn og skemmtilegur, að konur laðist að manni, að maður sé svona, að þú sé hinsegin og hafi svona áhrif á fólk og bla bla bla, skilurðu, og þá auðvitað nota maður það, af því að þar finnst mér ég vera einhvers virði. En það er auðvitað ekkert raunsætt mat á bak við það, skilurðu. Þú þarft ekkert ég kemst ekkert að því fyrir löngu seinna, ég er alveg jafn mikið virði og allir aðrir og við erum öll þess verðu að vera elskuð og fyrir það sem við erum. Trúir því núna? Ég trúi því núna, einlega, já, eftir að hafa sopið margar fjörur, auðvitað. Og ein hugmyndin virkar á einhverjum tíma og önnur hugmynd á einhverjum öðrum tíma. Það er svona misjafnt hvað það er sem kemur til manns og það sem hefur komið til mín. Og það er ekkert bara að hafa setið á A-fundum og Al-Anon-fundum og vinna í 12 sporum. Það er svo margt annað sem hefur hjálpað og komið mér áfram. Eitt skref í einu, skilurðu. Og mér hefur einhvern veginn auðnast að ná því og þar byrjaði það kannski í þáttunum þínum þegar ég heyrði fyrst talað núvitund. Já. Og allt í einu fórum við að praktísera þessa núvitund og þá fór eitthvað að gerast þegar maður átti að segja já, þetta er eina sem ég hef, það er okkur að þetta augnablik hér, ég og þú hér á þessum stað, já. Það er eina sem existerast, annað er bara ekki til. Akkurat. Skilurðu, og það verður eitthvað svona opinberun þegar maður ekki bara þegar maður upplifir það, skilurðu, ekki bara það er að skrifa um það, það er að tala um það og segja frá því en að upplifa það raunverulega. Það er bara annað, sko. Og það er bara svona pínu eins og svona nirvana ástand, sko. Já. Skilur við. Að finna allt inn fyrir sjálfum sér og heyra í sér og geta verið með sér. Já. Og það er engin skömm, það er engin ótti, það er ekkert, þú veist, og engar áhyggjur af því hvað öðrum kann að finnast það, hvernig ég lít út eða er ég í lagi, var ég búin að busta tennurnar í morgun, eða, þú veist, allt þetta. Ég fór aðeins að skoða hvað væri til af efni úr þáttunum, svona opinberlega og inn á vísi.is eru ennþá fullt af innslögum og kynningarefni og ég var náttúrulega ennþá fyllt af diskum, DFD-diskum. Ég sá ekki einu sinni alltaf þættina, Ásdís. Skilur, ég hef bara megnustu óbeitt af því að horfa á sjálfa mig í sjónvarpi. Já, þannig ég horfði ekki á alla þættina. Sko. Ég skal gefa DFD-disk en ég var að hugsa hvort við ættum að spila ljóð sem þú fluttir í síðasta þættin, þar sem þú ert einmitt að tala um þessa núvitund, hvaða áhrif hún hefði haft á þig. Okay. Og fyrir þá sem eru að hlusta þá heyriði svona árnið og svona, þetta er tekið úti þar sem að Valgeir stendur með hópnum sem að tók þátt í prógraminu, stendur svona upp í hæð fyrir ofan svona eða eitthvað þannig sem að rennur hann hjá og hann flytur þetta ljóð og ég hlustaði á það áðan og ég fekk alveg gæsahúð þannig að við ætlum að fá að heyra það og sjá fyrir þá sem eru inn á YouTube og símanum. Góð eld. Ég var lítill og aumur til líkama og sálar og átti ekki von að hreppa neitt gleðinar hnoss. Eins og áfengur dropi sem umbreytir veig heillar skálar, mér auðnaðist loks mínu lífskvæði að venda í kross. Frú Olsen með seiðmjúkan blíðan sefandi róminn sendir oss vítt út öll hinn andlegu svið og þannig öll saman við skynjum alvaldsins hljóminn, alsæl við eigrum guldslegin himinsins hlið. En nú að lokum komið að því að kveðja. Kynnst hef ég öndvegis fólki á þessari ferð, hamingjan ávíst hvern helvita mann að gleðja, því hamingjan sanna er ágætis kvikmyndagerð. Og ég fæ aftur gæsa og ég veit að þetta er svolítið nálægt mér því þetta var magnaðasta verkefni sem ég hef tekið af mér á ævinni. Ég held ég að við hnoða þessu saman þarna nóttina áður en við fórum í þessa loka sessjón. Já, stoltur maður við þetta. Þarna ert þú að lýsa, þú veist, við vorum öll svona upprifin eftir að vera búin að vera svolítið þéttur hópur í 8 vikur. Þar sem að við vorum í rauninni, verkefni var að hugleiða daglega. Já, við gerum það. Í 8 vikur og það er umbreytandi í sjálfu sér. Já.
Og svo vorum við að mæla hamingjustuðla, alls konar hamingjumælingar sem að prófessor við Háskólann í Reykjavík sá hann Þorlákur Karlsson og þið voruð að hækka á þessum hamingjuskala mjög hratt, viku frá viku og það var í heildina 30% hamingjuaukning á 8 vikum. Já, það magnað. Þetta var svolítið magnað. Já, og kannski var ég sko dýpra niðri í einhverjum öldudal heldur en ég vildi vera láta sko. Já. Og þar alveg var einhvern veginn umbreytingin áþreifanlegri fyrir mér allavega sko. Þannig að ég skynjaði það mjög sterkt sko, hvernig hlutin voru að breytast og hérna. En viltu rifja upp aðeins það sem að gerist þarna í þættunum? Í eitt skipti þá ferð þú og heimsækir systur þína og ert að biðja hana afsökunar á því hafi ekki staðið betur með henni í erfiðum aðstæðum. Já, það var svolítið erfitt. Já, það var erfitt. Af því hún var líka erfið sko á þeim tíma. Já. Hún var bara unglingur. Og sko við erum 6 systkini sammæðra. Einu systkini sem eru alsystkini, það eru tvíburarnir. Þau eru tvíburar fæddust sko, ég var 16 ára þegar þau fæddust og síðan náttúrulega var móður okkar þess eðlis að hún gæti ekki hugsað þau þannig að það endaði með því að þau voru orðið 9 ára gömul þegar að loksins var hérna komið svo að hægt var að fara í það að taka börnin af henni og koma þeim í fóstur austur í sveit og mér fannst eiginlega bara ég sá svolítið eftir ég hefði getað beitt mér sko meira í því að láta það gerast fyrr af því að ég veit ekki þetta var þetta ekki mitt mál ég er sjálfur bara þarna ungu maður og er upptekinn við bara allt annað og var ekki mikið í samskiptum við þessi systkini mín en ég hefði getað beitt mér í hérna bæði í samtölum og viðtölum sem ég fór í hjá barnavernd og þá hefði ég getað talað einhvern veginn þannig og haft áhrif á að það hefði verið farið bara strax í málið sko. Hvað ertu gamall hana, segir? Ég er bara rétt 20 sko, 22-23 ára sko. Þú ert búin að vera að burðast með þetta samviskubit? Já, árum saman sko. Og kannski var ég heldur ekki komið með neitt almennilega yfirsýn og almennilega sín á hvað í raunverulega var í gangi af því að ég fór bara. Þú varst náttúrulega samdauðna þessu. Ég var algjörlega samdauðna þessu og ég er elsta barn sko og ég fór bara heiman 16 ára, þá var ég bara búin að fá nóg af þessu rugli og fór bara, fór bara að búa með einhverju kæristu og skildi bara systur mína eftir með þessi yngstu systkin okkar. Já. Og bara, þú veist, nennis ekki. Það var kannski bara að bjarga lífið þínu. Já. Ég hafði enga svona heildarsýn á aðstæðuna, ég sá þetta bara út frá mér og minni líðan en það var ekki nema 16-17 ára úlingur sko. Þannig ég bara hugsa með raskatið á sjálfum mér sko. En skil þau eftir skil hana svolítið eftir í skiptum sko. Og fær svo samviskubiti yfir því seinna? Já, það er alltaf hægt að vera samviskubiti yfir það er alltaf hægt að hafa samviskubiti En viltu aðeins lýsa ástandinu þarna sem að þú ert að alast upp í bara út af því að við erum komin þangað mamma þinn er mjög veik á alkoholisma hún var mjög veik og það fór stigversnandi alkoholismi er stigversnandi sjúkdómur og þegar þú ert með svona persónuleika raskanir í ofanálag þá fer ekki vel sko þannig að það er náttúrulega tvennt í þessu bæði það að já, og þú ert í svona þessu sambandi við móðina sem er svona ótrúlega veik og gerir alls konar skrýtna hluti gagnvart þér og systkinum ykkar það verða alls konar hræðilegir atburðir á heimilinu sem ég veit ekki hvort við förum út í og svo er pabbiðin víðs fjarð og veist ekki hver pabbiðin er og það er alveg heil saga líka þannig að þið eru meira og minna ein að alast upp hjá svona ótrúlega veikri konu Já og hún hafði enga burði til þess að sjá það sko, hún gæti ekki unnið fyrir sér og við vorum bara að lifa á einhverjum peningum frá Tryggingastofnun, einhverjum mæðralaun og meðlög og eitthvað slíkt sko.
Við vorum að tala að vera svangur og vera hrættur að fá ekki bitan sinn og þurfa að flýta sér með möndlukökuna. Það fannst mér mjög athyglisvert að heyra. Sko, tíðarandið var auðvitað sá, sko, það var alltaf kallað maður borða með undir heitt. Þannig að maður þurfti að skopla matnum í sig á 0,1 til að, í fyrsta lagi til þess að saltfiskurinn myndi ekki storkna í hamsafettinu, sko. Það var ekkert geðslegt. En þetta svona gekk svolítið út á það, drífa matinn í sig og koma sér svo út aftur að leggja sér. Þannig var þetta. Og svo náttúrulega þróast þetta seinna upp í það að þegar er ekki til matur á heimilinu og maður að nurla saman einhverjum seljaflöskur eða eitthvað til að geta keypt kjötfast til að smyrja á fransbrauð og steikja á pönnu, skilur, sem var nú stundum það eina sem hægt var að borða til, þú veist, eða síðustu tekekskökurnar sem voru til í skápnum eða eitthvað slíkt, sko. En þetta bjargaðist nú samt alltaf einhvern veginn, sko. Það var, og svo einhverju tímapunkti... Þið drápust ekki allavega? Nei, ég meina, svo kom það fyrir að amma kannski kom inn eftir, sko, með strætó og skildi eftir póka með mat fyrir utan útidyrnar, sko. Eða eitthvað, það var alls konar, það var alltaf einhver sem kom og bjargaði, sko. Hefur þið getað farið inn í þetta inn í þennan litla strák, þannig eftir þú varst fullorðin og færum að svona vinna úr þessu. Hefur þið getað heimsóttan og fundið hvernig hún leið? Já, það var nú eitt verkefni, sko. Það var eitt verkefni sem að ég fór í gegnum, sko. Og já, ég veit ekki hvort það er sniðugt að vera kannski að tala um það, en ég allavega, ég er búin að sjá hann. Ég er búin að sjá þennan litla dreng og ég er búin að taka hann í fangið og ég er búin að segja hann að það verði allt í lagi með hann og hann sé alveg öruggur. En stundum er það þannig í lífinu eins og með kannski marga allavega, þá er maður stundum að bregðast við fólki og aðstæðum eins og þessi litli strákur, sko. En ég sé það, nú sem fullorðinn einstaklingur, þá sé ég að þetta viðbröðin eru hann, sko, en ekki ég, þessi fullorðni, sko. Þannig ég það stundum að hafa vit fyrir honum og segja honum að þetta sé allt í lagi og hann þurfi ekki að bregðast svona við, þetta er allt í lagi. En þetta með matinn, ég er ennþá í basli með þetta, ég borða ennþá ógeðslega hratt og síðast í gær var ég að borða og þú veist, og kona mín sagði mér að ég væri bara svona eins og ég væri rosalega stressaður því ég var að borða. En ég var í raun ekki stressaður, sko. Þetta er bara eitthvað innbyggt, sko, að grúfa sig yfir matinn og svo enginn takja hann fram henni, sko, og flýta sér að borða hann, sko, á meðan maður er ennþá svangur, sko. Sko, nú ert þú eins og vorum að tala um áðan, 70, svona wise old man, búin að upplifa allt og vinna úr öllu og ert samt að upplifa því stundum bara lítinn strák að spennast upp eða bregðast við eða, já. Þannig er þetta nú bara og það sem er svo skrítið er að bara leið maður viðkennir það, þá verður þetta auðveldara. Af því það er svo mikið djobb að vera breiðið yfir það og þykjast að þetta sé ekki það sem það er. Akkurat, það getur bara sagt það. Þetta bara er það sem það er og það er bara svona, þó ég sé orðin 70, skilur við. Og bara en ég veit ekki hvað það þýðir, ég meina afi minn dó 72-3 ára gamall, sko. Og var orðin hund gamall örugglega? Já, hann var bara gamall kall með hatt og tók í nefið og gekk í skólhífum og svoleið, sko, en mér finnst ég ekki vera þannig, ég er ekki þar, ég meina, ég er með fulla heilsu, það er ekkert að mér og ég hleyp upp fjöll og fyrnindi og blæs ekki nös og þannig að En hvað er það sem við hvað aðstæður er það líklegast að þú bregðust við og farið í þess að tryggara sem að tryggara hennan litla strák? Það er nú stundum í nánum samskiptum, það gerir stundum í nánum samskiptum og já, og þegar verða árekstra, sko, þá verður stundum bara sprenging af því að ég hef ekki verið duglegur að bara tappa af, sko, jafn óðum og hlutunum kom upp, sko, heldur bara maður bara þegir, sko, og já, þetta var þetta, já, og svo er ég eitthvað með það í hausnum á mér eitthvað smá tíma, svo bara parkar ég þessu og svo kannski nokkur dögum setna kemur upp eitthvað atvik og þá verður bara sprenging, því þá bara kemur allt upp sem ég hef búin að pressa niður og Þannig að tilhengin er að halda öllu niðri? Já. Og svo er bara komið að einhverju að þú getur ekki lengur bælta og þá, hvernig sprenging kemur? Eru reiður? Það bara, kannski bara segir mér eitthvað sem maður,
kannski maður hefði átt að segja það fyrr sko, af því það hefði ekki verið orðið eins aggressíft sko, skilur við. Þetta er ekkert svona stóra alveg mál, skilur, maður bara geltir aðeins, skilur, þetta er bara svona svolítið kannski átti það eins og hundur sem geltir, þetta er ekkert ofbeldisfullt, sko, þetta er bara kannski er það eðlilegt eða hvað, gætir þú séð fyrir þér að fólk sem elst upp eins og við í aðstæðum það sem að það mátti ekki sína neina tilfinningar, maður ekki inn í herbyggi eða maður bara sagði múk þannig að það var ekki enga tilfinningar leiðilegar og svo erum við fullorðinsárum einhvern veginn að reyna að díla við allt þetta sem að við erum ekki eins og að vita hvað þessar tilfinningar heita sumar. Nei, maður fékk enga þjálfun í þessu sko, en það var bara slegin utanundir að maður sagði eitthvað sem að skilju, það var bara lenskan í þá tíð sko. Ég hef nefnilega heyrt sko, ég veltaði fyrir mig út í eitt sem að mér langar að nefna og þú verður bara að segja hvort þú vilt tala það, en þú last einu sinni fyrir mig kafla úr bók sem þú ert að skrifa mömmu þína. Þar sem þú ert að lýsa svona því hvernig hún fer langt yfir strikið gagnvart þér, svona einhverjum unglingsstrák sem er upp í rúmi hjá henni og hún er að koma við þig á óviðeigandi hátt. Já. Þú ert að skrifa þetta núna í einhverjum... Já, sko, þetta er rosalega viðkvæmt mál, sko. Ég náttúrulega leitaði mér aðstofar í inn í Stígamótum á sínum tíma til þess að vinna í þessum málum af því þetta eru kynferðisofbeldi og ég sá þetta aldrei sem kynferðisofbeldi. Þetta var bara eitthvað sem var bara rosalega vont og fyllti mann af einhverju skömm, skilurðu. En ég á ekki þessa skömm. Henni bara varpað á mig, skilurðu. En ég var þekkti ekki þetta sem kynferðisofbeldi, skilurðu. En svo fer umræðan að breytast og fólk er farið að tjá sig þetta opinberlega og segja frá þessu. Þannig að ég átta mig á því að þetta er ekkert sem ég þarf að skammast mér fyrir, af því að ég gerði ekki nokkuð skapaðan hlut af mér. Akkurat. Ég er bara drengur og þarna þessi kona sem að það er búið að varpa einhverju hlutverki á mig sem að ég á ekki að hafa. Þannig að ég er orðin umönnunur aðili það hefur snúist við, sko. Þannig að í staðin fyrir að móðurinn alveg barnið sitt, sko. Og venda það? Þá er ég orðin svona þáttakandi og meðvirkur í athöfnum fullorðinnar konu sem er veik og hefur ekki mörk og kann ekki fótum sínum forráð og gerir hluti sem að mæður eiga ekki að gera. Og þetta þvælist fyrir ungum manni eins og mér, sko. Og þannig að ég bara íti þessu til hliðar og svo þegar ég fer að fullorðnast og verið í hjónabandi og sambúðum og eignast mín börn og svo framvegis. Að þegar þetta bankar upp á þá er eina sem kemst að bara íta þessu í burta því að það fylgir þessu svo mikil skömm. Og skömm er einhver tilfinning sem hefur elt mig mjög lengi, í mörg ár. Bara skömmin yfir því hvaðan ég kem, hvernig þetta var, eins og ég hafi borðið einhverja ábyrgð á því, skilurðu. Nei, það er ekki þannig, sko. En það að hafa fengið tækifæri til þess að vinna úr þessu, þannig að ég hef ekki farið þá leið að bara drekka ógeðslega mikið og verða ofbeldisfullur sjálfur og bara, þú veist, verða glæpamaður eða whatever, skilur. Til hamingju með það bara. Já, þá hefur mér borið gæfa til að hitta einhvern veginn rétta fólkið á réttum tíma sem hefur getað hjálpað mér og leiðbeint mér og ég fengi svo góða kennara til mín inn í mitt líf sem hafa kennt mér svo mikið. Já. Þannig að það er það sem ég kannski hvað þakklátur, að því vorum að tala þakklæti í byrjun, sko. Það er það sem ég er svo þakklátur fyrir, allt þetta fólk sem eru orðið á veginn mínum og sem ég kalla þetta englana mína, þetta fólk sem hefur komið og kennt mér svo mikið lífið og mig, sko, og tekið mér bara eins og ég er og sýnt mér vandumþykju og hjálpa mér til að trúa því að ég sé einhvers virði sem manneskja, skilurðu. Að ég sé bara næg
það sem nægilegt fyrir mig bara að vera. Ég þurfi ekki að afreika nokkurn skapaðan hlut, sko. Sú blekking eldi mig líka mjög lengi, sko. Ég þurfti alltaf að afreika svo mikið og sanna svo mikið að ég væri eitthvað. Af því það var svona keppikepli í fjölskyldunni, allir þurfti að vera eitthvað, sko. Já. Af því að enginn var neitt, sko, í augum ömmu minna, sko. Það þurfti allir að verða eitthvað. Já. Þannig að og maður var endalaust að reyna að lifa upp í það, sko. Já. Þú veist, langt frá maður fullorðins á, sko. En þú hefur nú heldur betur sannaði á einsum vettvangi. Já. En ég hef og þú, ég meina, ef við bara tölum það, þú veist, þú ert svona eins konar tónlistasnillingur á unga aldri, ertu að spila á píanu bara eins og, hvað, ég veit ekki, eins og Já, ég var voða flinkur sem krakki, sko. Askina sí. Já, en ég fór nú ekki í klassist framhaldspíanónám, sko, þó ég hefði kannski átt að verða koncertpíanisti, en það varð ekki, skilur, ég var bara öðruvísi. Má ég telja upp, og því að þú nú líka bara gott að ég að fá smá hrós, sko. Heyrðu, þú átt 4 alveg stórkostlega dætur og barnabörn. Ég meina, það er nú afrek og ég veit að þú sinntir því að mörguleiti betur en flestir aðrir að vera í foreldrahlutverkinu sem er nú kannski út af því að þú vildir gera vel þar. Já, sannarlega. Og ég meina, þú ert búin að vera leikstýra út allt land. Þú ert búin að vera í hverju einsta krummaskuði landsins að vinna með leikhópum að setja upp alls konar snilldarverk. Má ekki segja krummaskuð. Þetta eru yndislega staðir. Já. Mér langar einmitt og það var eitt af því sem ég langar að ræða, það er bara, þú ert með innsýn inn í bæjarfélög sem hljóta að vera áhugaverð að skoða, en ég nefnilega tími ekki alveg að sleppa því út í mér langar svo að ná utan þessa sögu út því að hún sko, þú ert búin að vera að vinna úr þessu í svona í hópi kalla sem að ræða tilfinningar sínar og losa sig við skömmina. Já. Og það svo áhugavert að það sé hægt að vinna sig í gegnum þetta og komast í þessa sátt. Já, það magnað í sjálfu sér, sko, af því að og það, sko, sumum finnst ekki taka því að fara að gera eitthvað í þessu, skilur, af því þeir eru orðnir 70 eða átræðir eða hvað svo sem það að við höldum að við eigum ekki erindi, að við eigum ekki aðgangum með það inn í svona hjálpar meðferð, eða hvað við að kalla þetta, leiðsögn, leiðbeiningu. Og að sitja með í hópi karlmanna á misjöfnum aldri sem að eigum þessa sameiginlegu reynslu og án þess að nokkur hafi opnað munnin eða sagt nokkur skapaðan hlut, bara sitja þarna inn í rými með þessum mönnum, það bara gerist eitthvað innra með manni. Eitthvað ótrúlega magnað og ég get ekki lýst því að það er engin orð sem ég geta lýst því, þetta er bara eitthvað tilfinning sem að grípur mann. Þetta er svona, þetta er pínlítið eins og kvíði, pínlítið eins og tilhlökkun, pínlítið eins og svona eitthvað svona gleði, eitthvað svona fullnægja, eitthvað svona já, hér á ég að vera, hér er gott að vera. Þetta er eins og kannski að skynja návist Guðs, skilur, eins og maður skilur hann, eða ekki eins og ég skilur hann, því ég skilur hann alls ekki, heldur kannski meira eins og maður upplifir hann, sko. Þetta getur verið hluti af einhverjum guðdómleika að sitja í þessari orku, þar sem við erum að heilast. Ég meina, við höfum lesið sögurnar og Nýja testamentinu þegar Kristur út bara í sama rými og Kristur, eða snertir klæði hans og það gerist eitthvað. Þetta er eitthvað svona orka, þetta er eitthvað, og við tölum heilunarorku. Við erum að heilast, við erum að heila okkur, við erum að bera smyrsla þessi sár sem við urðum fyrir sem börn. Og nú erum við þarna á allir fullorðnir, skiptir ekki máli hver talan hvort við erum 70, 60, 50, 30, whatever, að það verður eitthvað sem á sér stað sem er algjör einhvern galdur. Og allt innu bara, já, þetta verður allt í lagi. Og og það er þetta afl sem maður getur heilað okkur, sko, þessi guðdómur. Já, þetta er Wow. Já. Og það er það sem þetta er, sko.
og þessi kraftar sko, þeir hafa alltaf verið til á jörðinni sko. En bara vestræna samfélagið einhvern veginn orðið svo fyrt og það er svo mikill hraði, það er svo mikill hávaði að við náum ekki að tengjast inn á þessa bylgjulengd sko. Þar sem að þessi guðdómur er guðdómleg svona eins og blessun já, svona vernd og blessun sem að og heilun já, af því að þú þarft að iðka þetta þú þarft að, við tölum vitundasamband við Guð eins og ég skil hann svo leiðis þetta orðað í tólspora kerfinu en svo verður maður stundum fyrir sterkum upplifunum, andlegum upplifunum og andlegri vakningu þegar þú skynjar eins og þegar Halldór Laxness skrifar kraftbirtingar hljóm Guðdómsins í heimsljósi sko. Þar lýsir hann þessi drengur sem að verður fyrir þessu Ólafur Kárason já, og ég þekki þessa tilfinningu svo vel skilur og það er erfitt að lýsa henni í orðum en maður getur samt einhvern veginn sagt söguna af því, hvað það sem gerðist, hvað ég upplifði og eins og þegar ég var fyrir andlegri vakningu á flugvöllunum ekki dansk. Ég hef sagt þessa sögur nokkrum sinnum og hún er voða skrítin og þetta er allt saman voða skrítið en þetta er mín upplifun, þetta er mín vakning og ég varð fyrir einhverju, ég get ekki útskýrt en það breytti mér, það breytti viðhorfi mínu gagnvart öllu sem var í kringum mig í flugstöðinni, öllu fólkinu sem var að bíða eftir fluginu og ég gat ekki sagt neinum frá þessu en ég bara satt með þessu sjálfur og var bara að segja frá, geyma það að segja frá þessu þangað til kom heim sko. Og ég þurfti að finna rétta manneskju til þess að geta sagt þessa sögu til þess að hún félli sko í réttan jarðveg og myndi einhvern veginn. Hver var fyrir valinu? Ég held ég hafi sagt kærastunni frá þessu á sínum tíma eða hvort ég sagði Guðmundur Ragnar frá þessu. Ná ekki, jú, já, getur verið. Ég heyrti þetta sko. Já. Þannig, en núna ertu að lýsa svona mjög áhugaverðum upplifunum sem þú átt með svona æðri mætti jafnvel og í þessum hópi. Já. Ég velti fyrir mér annars vegar hvort að þessi andlega við þurfum að vera þarna með eða hvort að það er gjöf og viðbót í svona sjálfsvinnu að það opnist inn í þessa tengingu við æðri mátt. Já, ég held að það bara gerist leið ef allar manneskjurnar á staðnum í rýminu eru með þennan sameiginlega fókus, bara eins og bæn, skilurðu. Ef það eru 10 manns og allir eru að fara saman með bæn, sem að biðja fyrir ykkur fólki sem er orðið fyrir ykkur veikur á spítala og við ætlum að fara saman. Það búið að mæla þetta með sem er svona tíðnitækjum, það verður til ykkur galdur. Það gerist bara eitthvað, sko. Það sem þetta er. Getur þú lýst aðeins fyrir mér, getur þetta verið bara þessi upplifun að því að tilheyra í þessum hópi sem þú ert að tala um eða er það eða það ég er samþyktur eða allt þetta kannski? Jú, þetta er ábyggilega allt þetta. Mér finnst þetta einhvern veginn svo, þessar sálfræðilegu útskýringar og hugtök, mér finnst það einhvern veginn svolítið gjaldverða upplifunina. Ok, ég skal ekki skemma þetta. Það verður ekki eins einhvern veginn, Já, ég skil þig. Og bara... Það verður eitthvað svo jarnist og akademíst. Akkurat. Og þá missir það einhvern veginn. Ekki skemma þetta. Þetta er alveg stórkostlegt og takk fyrir að deila þessu. Því að það hafði alveg djúpsta áhrif á mig að heyra því segið og mér finnst líka einhvern veginn svo stórkostlegt að það sé hægt að heila svona djúpsta sár. Já, ég meina, ég hef fundið þetta sjálfur. Ég fór til Úkraínu, búin að fara í 2 gang til Úkraínu til að heila úkraínska hermenn. Þú ert kranióþerapisti og markþjálfi, það hefur nú ekki ennþá komið hérna fram. Og við höfum notað höfðbein og spjaldhryggs meðferð til þess að koma þessum særðu hermönnum sem hafa lent í alls konar tráma og í handsprengjum eða lent í undir skriðdrykk, alls konar svona sem að þeirra var hlotið og svo koma þeir á þennan stað þar sem við erum þarna, þetta fólk og það eru kannski 3 þerapistar að vinna með einn einstakling sko. Og á 4 dögum sér maður þessa menn sem á degi 1 gátu ekki beðið eftir að komast aftur á vígvöllin til að skjóta Rússa. Á 4. degi
eru þau komnir tilbaka og orðnir mennskir. Það búið að gefa þeim mennskuna, eða þeir hafa fengið mennskuna til sín aftur. Með hverju? Bara með því að bara heilast, vera í þessari orku. Bara það sem þið eru að bjóða þeim höfbunum spjaldhraussefnum, þið takið á mótum og takið utan það og haldið... Þetta stendur yfir í kannski 4 klukkutíma, 4 klukkutíma. Já. Þetta eru ungir menn, 18 til 20 ára kannski eða? Já, og kannski alveg upp undir 40, sko, þeir sem eru kannski orðnir liðsforingjar eða eitthvað slíkt, sko. Og það var alveg magnað að sjá umbreytinguna á þessum mönnum, sko, á 4 dögum. Já. Og ég í samskipti við nokkra herra ennþá, þeir eru að senda mér á Facebook myndir af sér og einn slasar auga og nú búið að gera aðgerð augunum á honum og hann svona farin aðeins að sjá og já, þú veist, og þeir eru að senda mér bara svona segja mér frá sér, sko. Já, það heldur í sambandi við það. Og þetta ótrúlega magnað að sjá þetta gerast, sko. Og þarna var ég fyrir enn einni vakningunni þegar ég sat þarna inn í herbyggju og það var verið að meðhöndla 3 hermenn hann inn í rýminu og ég sit og ég horf út gluggann og það fallegt í Úkraínu, það fallegt veður og við erum upp í Karpatafjöllum í skóginum og ég horfi bara á trén og einhverja kofa og það er eins og ég heyri rödd, það er eins og ég rödd að tala við mig og hún segir við mig, sko, og ég einhvern veginn segi upp átt sjálfur, já, ég þar sem að Guð vill að ég sé, skilur. Það voru skilabóðin sem ég heyriði og ég endursagði þau. Ég þar sem að Guð vill hafa mig. Vá. Veist. Vá. Já. Og þá fannstu tilgang í því sem þú varst að gera, að leggja þitt að mörkum til heimsins. Já, og ég var ekki að gera neitt svo mikið. Ég bara var þarna til staðar fyrir þessa menn og já. Já. Þið voru samt mætt í umhyggju fyrir þeirra sálarlífi. Já. Þetta bara svona svo sálgæsla. Við erum já. Og allt, og þeir voru rosalega hræddir í byrjun, sko. Þeir hafðu enga trú á þessu, skilur við. En má ég spyrja út af því að þú hefur þessa greiða aðgang að þessum kærleika og þakklæti og æðri mætti og þú veist, sem að er örugglega stór partur af því hvað þér hefur gengið vel í þessari úrvinnslu þinni. Hefur þið getað sæst við móður þína? Góður spurningur eins og ég segi ferjum. Já og nei. Sko, ég náttúrulega ekki lengur reiður, skilur, það farið. Af því að ég átta mig á því að ég get ekki verið að áfellast veika konu sem að bara gat ekki og var engan veginn hæf til þess að vera í þessu hlutverki, sinna þessu móðurhlutverki. Hins vegar getur maður orðið svona svolítið fúll yfir því hvernig kerfið bregst, sko. Og kerfið var ekkert að bregðast við. En að sumuleyti geti líka verið þakkláttur fyrir það. Ég kannski hefði verið sendur á Breiðavík eða eitthvað, skilur, ef þú veist að kerfið hefði verið meira með puttan í sig. Systkini mín áttu sína feður og það voru pappa Helgar en hún satt alltaf uppi með mig, sko. Þannig að ég þvældist með henni hingað og þangað á fylliríum og svoleiðis, sko. Þannig að það kom aldrei til þess að barnaverndarnefnd væri að skipta sér að mér, sko. En getur skilið að hún hlýtur? Ég gekk ágætlega í skóla og þú veist, og félagslega og hafðir ömmu og eitthvað svona? Ég fungeraði, ég var alveg highly functional eins og þau segja á íslensku. En getur á einhvern hátt skilið að hún hlýtur að hafa verið að koma úr alveg skelfilegri þjáningu? Þekkjur hvaðan hún að koma með þessa þjáðu sál? Nei, ég veit að það var skizofrenia í ættinni og það hafa verið kenningar það að skizofrenia getur mögulega verið ættgeng, sko. Og það gæti, ef að þessi ætt og þessi fjölskylda rannsökuð, þá kemur það ábyggilega í ljós af því að það voru fleiri skyldmenni sem hafa átt við geðsjúkdóma að stríða í þessari ætt sem ég veit og þannig að En væri óskandi, bara svona svo ég spyrir þig út, þú ert mjög eiginlega, hvað ég segja, mikill meðferðaraðili sjálfur og hefur unni með fólki líka sem að fara í gegnum
erfiðleika. Já. Hvað væri æskileg lausn fyrir þig til þess að þetta væri ekki að trufla þig? Eða það kannski ekki bara kannski svo verir fyndir þessa sátt við móðin og væri ekki að bregðast eins og sko kannski lítill strákur í aðstæðum eins og varst að lýsa á hann. Er það kannski bara engin ástæða til að klára? Ég er náttúrulega að reyna að vera með erfiðar spurningar. Já, ég veit það. Sko, ég tek þannig á þessu, þetta hljóma kannski skringilega, en þetta er það sem við erum að gera í Ar-Anon. Ég gef Guði þetta. Já. Og ég fel Guði öll mín vandamál og hugarefni, verkefni. Ég gef honum þetta. Wow. Og nú hljóma ég örugglega bara eins og einhver trúarástækismaður, en ég er það ekki. En þetta er reyndar það sem öll sálfræðir að segja, þú veist, sleppa tökunum og gefa eftir inn í það. Og Guði þetta og nálgast lífið út frá ákveðinu uppgjöf. Ég bara gefst upp. Og í trausti. Já, af því að lífið lætur ekki stjórn. Nei. Og ég get ekki stýrt öðru fólki. Ég get ekki haft áhrif á neitt nema kannski bara mig og það sem er næst mér. Og auðvitað erum við alltaf að hafa áhrif hvert og annað. Og ég er búin að vera svo lánsamur að ég fengi að kynnast rosalega mörgu fólki. Ég er búin að fá að vinna alls konar vinnu og ég hef alltaf fengið verkefni sem að mér finnst vera skemmtileg og sem að þroska mig og gefa mér eitthvað. Og þannig að ég býst við að það séu fótspor eftir mig víða. Þú veist, ég hef verið kennari, ég hef kennt stórum hópi barna og ég er ofta að hitta þetta fólk sem er löngu orðið fullorðið og það man eitthvað sem ég sagði eða eitthvað. Skilur, þannig að við erum við að hafa áhrif á einhverja aðra, eitthvað annað fólk. Sem er bara fallegt og þannig er bara lífið. Það eru samskipti, við erum félagsverur og við höfum áhrif hvert og annað og við reynum að hafa áhrif hvert og annað. En ég vil hafa áhrif þannig að í gegnum kærleikann. Að bara taka fólki eins og það er, koma fram við það virðingu af því að þá færðu það tilbaka. Og ekki að dæma fólk og ekki setja það í kategóriur og flokka og þessi svona, þessi hinsinn og allt þetta sko. Og þegar við áttum okkur því að við erum öll börn Guðs og við erum öll fyrir Guði og lögunum ef því er að skipta að þá get ég bara sleppt tökunum þessu öll saman. Já. Ég þarf ekki að gera nokkuð skapaðan hlut til þess að og þegar við segjum að ég get ekki breytt heiminum að bara með þessu þá er ég auðvitað að einhver leita að breyta heiminum í samstarfi við einhver aðra sem hafa ekki hugmyndum að þessi samstarfi í því samstarfi að breyta heiminum sko. Meinur bara með því að gefa eftir og vera frekar í svona flæði og kærleika þá ert þú að leggja gott til. Já, þannig sé ég þetta. Og er ekki líka þá, hefur orðið vitnað því, þú segir ég bara sleppi tökunum og bið Guð að finna út úr þessu fyrir mig. Já. Kemur svo stundur lausnin? Eða finnst þér eins og það leysist að sjálfu sér? Það leysist yfir þetta sjálfu sér. Já, eins og ég bara, núna var ég norður á Ströndum með leikstýra í vetur og það gaf á bátinn þar sko, það var rosa mótlæti og það var alls konar veður og vindar og það var hitt og þetta og ég var það bil að þegar ég var alveg að fara að gefast upp á þessu Fórstu bæn? Fórstu bæn? Já, og það var ekkert annað að ræða fyrir mig sko og svo var svo komið að það veiktist einn leikarinn og hann þurfti að fara með sjúkrabílsöðu til Reykjavíkur og þá voru nú góður á dýr sko þegar þetta var einn mikilvægur póstur í sýningunum var bara ekki lengur með og ekkert þetta fyrir að gæta enginn hlaupið í skarðið og hvað á að gera? Þá var ég bara sjálfur að gera það skilur og og svo var ég að spyrja mig stöðugt sko, hvað er ég að læra af þessu? Og ég er ekki komið með svarið ennþá en þarna var því bara það var ekkert sem ég gæti gert sko. Þá er það að fara inn í flæðu og bara fylgja strömminum en þarna þú spyr líka því hvað er ég að læra þessu þannig að þú ert búin að sjá það á þinni vegferð að það er lærdómur og þroski í öllum þessum verkefnum sem þú hefur fengið. Já, og aftur er ég ofta að læra sömu leksíuna, sko. Það er það treystu bara. Já.
treystu bara fyrir þetta verður allt í lagi. Já. Og hérna... Hverju ertu að treysta þá? Þá ég bara að treysta Guði, þá ég bara að treysta flæði lífsins, skilurðu. En ekki hérna, að því að hluturinn ekki akkurat í þeim skorðum sem ég vil hafa á þessari stundu. Þannig að því ekki fyrir mér en að knýja fram af öllu afli einhverja niðurstöðu sem að mér hugnast, skilurðu. Þetta bara þarna, þetta eins og ég hef, þetta það sem að, og svo bara afhjúpast þetta fyrir fram að mig frá einu andartekki til þess næsta, sko. Ég á einhverjum stað núna þar sem ég að velta fyrir mér, sko, hérna, getur maður ekki hægt að vera að vinna með sig þegar maður komin á þennan aldur út af því að það tekur því ekki, eða má ég spyrja? Mörgum finnst það. Þú ert 70 núna, er bara hægt að fara að njóta lífsins núna? Það á að vera hægt. Mér finnst það eigi að vera hægt, en ég náttúrulega bara ófullkomin manneskja og ég lendi í því að fara í og lenda í og verða valdur að einhverju svona sem eskalerast upp í það að verða svona dægur þras við sambýliskonu mína og ég hugsa stundum með mér býtu, ég orðinn 70 og er ég virkilega að kýta það hver á ríksuga eða hvað ég búin að setja í marga þvottavélar í þessum mánuði og svo framvegis. Já. En þetta er alltaf bara partur af lífinu líka og það er ekki nóg bara, ég get ekki gefið Guði þetta, skilurðu, ég verða að taka ríksuga og gera mitt. Já. Af því að mörgum finnst að sé bara eitthvað ábyrgðarleysi fólki í því að bara gefa Guði öll sín vandamál, skilurðu. Fólk verðist ekki svona... Þú þarft alveg að vera með fæturnar á jörðinni þegar kemur að heimilishaldinu. Auðvitað, það er bara partur af þessu. Ég þarf að fara út með ruslið og þvo bílinn minn og alls konar svona. Akkurat. Einhver sagði við mig og nú sameiginleg vinkona okkar, hún Erla Ólafs, hún sagði þegar þú erum fullkomið þá eru bara 7 mínútur eftir ólifað. Mér langar ekkert að vera fullkomið. Nei, þið langar ekkert að fara strax. Nei, en ég þarf að heiðra minn eigin ófullkomleika. Eins og bara þau tímamót að verða allir 70, sko. Ég fór að segja, oh my god, ef ég lendi í bílslýsi þá kemur í fréttunum að maður á áttræðisaldri hefur slasast. Það hljómar alveg ræðilega. Það hljómar rosalega illa. Mér veist ekkert mál að vera 60, mér veist ekkert mál að vera 50. En einhvern veginn, nú er svona 70, ok, hvað þýðir það eiginlega? Með þá ekki orðin bara svolítið gamall, já, ég veit það ekki. Hvað óskar þú þér að fá að upplifa á þessum síðustu áratugum ævinnar? Bara gleði og bara hafa gaman. Þú veist, nú er ég orðin það gamall að ég bara á það skilið að bara hafa það gaman. Hvað finnst þér mest gaman? Mér finnst eiginlega margt voða gaman, sko. Mér finnst gott að vera bara, ég þarf ekkert eitthvað rosalegt fönn, skilur, ég er alveg vaxin upp úr því. Bara svona stundir eins og að labba úti með hundin minn í fallegu veðri, skilur. Það er bara stundum nóg. Svo er líka voða gott að hitta verið með hóp af góðu, yndislegu, skemmtilegu fólki sem maður þykir vænt hann og maður þykir vænt og drekka kassi kakó saman eða syngja saman eða eitthvað svona. Það er líka voða gaman og skemmtilegt. Já. Það er sem mest gaman. Það er ágætis aðstæða. Já. Ef að við förum aðeins bara yfir það sem við erum búin að ræða í lok þáttarins, geturðu aðeins svona spegla þessa reynsluðina af hamingjan sanna, fyrst við byrjum á því, þannig ég haldi þræði, ég er alltaf að halda þræði býtu, við ætlum að ræða þetta. Hvað já, ég veit ekki hvað ég á að spyrja en svona þetta hafði þau áhrif á því að þú í rauninni varst tilbúin til þess að fara á dýptina í þína sjálfsvinnu og vinna með þessu núvitund og það dæmi. Já, ég held að ég hafi líka verið sekur það að hafa haft þessar hugmyndir hamingjuna, skilurðu, að ég hafi bara óvart orðið fyrir einhverjum svona heilaþátu það hvernig hamingjan lítur út,
Já, hún væri ekki innra með þér, Nei, heldur væri í einhverjum árangri. Já, einhverjum árangri, bara útskrifast með einhverja háskólagráðu og fá einhverja fína vinnu og eignast konu og börn og einbýlishús og summarbústað og bíl og geta farið í sumarfrí, allir þessi borgaralegu gildi, sko, og ég hélt að þetta væri málið, sko, og svo var ég alltaf að reyna þetta. Skilur, að komast þangað að finna hamingju að finna þessa hamingju og hún myndi nú verða sko þegarveikin, ég var svolítið með þegarveikina sko. Ég verð hamingjusamur þegar þetta er komið og þegar ég er komið með hærri laun og þegar ég er komin í betri stöðu og þegar ég er búin að gera þetta og afreka þetta og svo framvegis. Og nú ert þú búin að lýsa nokkur sinnum hérna í þessu viðtali svona hamingju upplifunum sem þú hefur átt og þau eru öll svona einhvern veginn innra með þér í einhverjum svona einföldum aðstæðum þar sem að þú fær bara upplifun af hamingju og þessari alsælu í tengingu við æðri mátt. Eins og þú lýsir svo vel í ljóðinu. Já, og þannig er þetta. Þannig er þetta. Ég held að sé allir þessi gúruar sko er að tala þetta sko. Ég held þú sett bara orðin þessi wise old man sem stóð alltaf til. Já, sko, það stendur í alnabókinni þessi lína hana. Hamingjan er falin í helgisgríni einfaldleikans. Ok. Hamingjan er falin í helgisgríni einfaldleikans. Þessa línu er ég bara með, hún er bara innbrend hérna í höstumöður, sko. Einfaldleikin. Já, og þegar maður læri þetta og kemst inn í hérna þetta einfalda líf og hérna, þú veist, að þú þarft ekki neitt til þess að verða hamingjusamur, finna hamingju, sko. Þú veist, bara að vera búin að labba upp á Helgafell og setjast niður hjá vörðunni með heitt kakó og samloku og horfa útsýnið yfir Reykjanesi og bara, já, þú veist, þarf ekkert meir. Þetta er eins svona skýrt og getur orðið að þetta er innra með þér og það er náttúrulega það sem að allar hamingju kenningar ganga út á og hefur ekkert með svona ytri aðstæður að gera hvort þú ert hamingjusamur. Nei, ég þarf ekki að vinna 14 milljarða í Víkingalottói sko, til þess að vera hamingjusamur. Það verður nú samt gaman út af því þú varst að segja mér frá þessum drauma á með öllum skítnum þá allar nú samt að spila í lottóinu núna. Ég myndi ekki vita hvað ég ætti að gera við þetta sko. Ég skal koma hugmynd. Það er svona hamingjuþorp. En allavega, við erum hérna ég ofsalega sátt við þessi lokaorð. Það er svona bara einhver sátt og mér finnst við geta skrifað undir það að þátturinn heiti Hamingjan sanna. Okay. Þannig að takk fyrir Valgeir þetta spjall og gaman að vera með þér og við sjáumst á morgun. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin er óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin er ómissandi. Ódýr og öflugur miðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Þann 30. maí næstkomandi hefði einn ástsælasti tónlistarmaður þjóðarinnar Jónas Ingimundarson píanóleikari orðið 82 ára. Það er rúmt ár liðið frá andláti þessa merka manns og þeir eru komnir hér tveir stór söngvarar Íslands, Gunnar Guðbjörnsson og Kristinn Sigmundsson. Verið þið velkomnir, herramenn. Takk. Jónas er maður sem þið unnu mikið með, ekki satt? Hvað getur þú sagt okkur Jónas, Kristinn? Já, það verður löngur omsæð, maður á að segja allt sem að... Já, því leikur ekkert á. Slökkva síman, já. Sko, ég kynntist Jónasi svo sem ekki, en það fyrsta sem ég sá til hans, það var þegar ég var að kenna í menntaskólanum við Sund í eldgamla daga, 1980. Og þá kom Jónas þar með Karlakórinn Fóstbræður og var að skemmta nemyndum á sal og
og mér fannst svo gaman að sjá, bæði var náttúrulega músikalst, maður sá það strax, hann var mikill músikant á ferðinni, en ekki síður að hann var sko, hann kynnti allt saman sem þið gerðu og þetta var allt svo fyndið og skemmtilegt. Að ég hugsaði mér, ef ég verði einhver tíman söngvari þá myndi ég hafa gaman að ég syngja með honum. Og svo gerðist það nokkrum árum seinna að það rættist og það slitnaði eiginlega ekki sá þráður í fleiri áratugi, sko. Hann bæði sem persónuleiki og píanuleikari. Já, og þó hann var ekki mikið eldri þannig, en einhverjum árum eldri en ég, líka svona sem mentor, eiginlega hálfgerður kennari. Því að tónlistin var honum eiginlega allt, hann vissi allt. Það var þetta fletti upp í honum eins og alfræðarabók. Ártöl, hvenær þetta tónskáld var lifði, hann gæti alveg sagt nákvæmlega fæðingar ár og dánar ár, alveg sama hvað það var. Einmitt, og sko á þessum tíma sem nú að baki, þetta náttúrulega svona glæst saga Íslendinga, við erum eiginlega bara nýkomin út úr torfkomunum og við erum svona að bræða með okkur hvernig við getum orðið þjóða meðal þjóða. Og einstaklingur eins og Jónas hefur gríðarlega mikið með menningarsögu þjóðar, ungra þjóðar eins og okkar að gera, ekki satt. Jú. Já. Hann fer náttúrulega til náms í Vín og hann drekkur það svo rosalega líka í sig. Og einmitt að því að segja, það er svo mikil kennari í sér, sko, og hann einhvern veginn, sko, það sem hann fekk út úr því að vera í Vín, því miðlaði hann alveg, sko, stöðugt alla sína ævi og hélt áfram að viða af sér þekkingu og þekkingu í tónlist, alveg sama frá hvaða hlið það er litið. Var hann sjálfur að tónlistarfólki komin? Faðir hans var organisti. En sjálfur fekk hann ekki alveg strax menntun, sko, hann var ekki efni til þess, þannig að hann byrjar svolítið seint með það að hann var píanisti, sko, því það er nú ekki algengt að píanistar ná að þennan standard. Og svo sagði hann líka, sko, alltaf að mín aðkoma tónlist er söngur. Hann hlustaði svo mikið á söngvara þegar hann var krakki, sko. Og það allt hans fannst mér að minnskosti alltaf þegar hann var að spila með okkur að það var þetta var ekki bara eins og einhver píanuleikur, hann var að syngja með okkur í rauninni, sko. Píanóið söng. Þannig að íslenska einsöngslagið án Jónasar, það væri allt önnur sena. Já, í rauninni. Það er alveg víst. Og auðvitað höfðum við haft, sko, fína píanista áður og fína meðleikara að fyrir kynslóðum. Ólafur Viktor Albertsson og Guðrún Kristinsdóttir til dæmis. Kristjáns. Mjög flinkt fólk, en ég segi fyrir mig, sko, að við náðum svo vel saman einhvern veginn. Og hann var... Það er svo merkilegt með einmitt Jónas að því að náðu svo vel saman. Maður þurfti líka aldrei að tala um músíkina. Aldrei. Það bara gerðist. En svo sagði hann mann eitthvað og þú veist, þá var það eins og þú segir líka oft bara fróðleikur hlutina. Það var ekki að reyna að segja manni hvernig maður ætti að syngja hlutina. Maður bara fann það, hvert hann var að fara og svo langaði manni kannski að bæta eins við það og þetta var alltaf þetta sem að, sko, ég veit að jazzspilarar upplifa mikið. Það er þessi hlustun, ofsalega hlustun og bæði hann sem meðleikarinn, svo sem að spilar eða mótleikarinn, næstu þetta segja frekar hann var sífellt að hlusta á það sem hann var að fara að gera og alltaf viðbúinn að á tónleiku geti gerst eitthvað allt annað en það sem hafi gerst á æfingunum og það er þessi músisýring sem að maður læriði af honum, þar var hann ekki síst mentor. Er það úrelt hugtakanótkun að ég tala um undirleikara? Á ég að tala um meðleikara? Já, ég myndi ekki að segja það, sko. Þetta er í rauninni dúó. Þetta er ekki, sko... Þetta hefur svolítið snúist við í gamla daga, sko, þá með sér eldgömlu auglýsingar tónleika. Þá er talað til dæmis sem segja að ég hef verið að syngja, sko, í gamla bíói einhvern tímann 1918 eða gamla bíói, ég veit ekki hvort það var einu sinni til þá. Allavega. Þá var sagt, sko, í þessum gömlu að Kristinn Sigmundsson syngur, Jónas Ingimundarson aðstóðar. Já, en svo snýrist það svolítið við, sko,
og svo var það undirleikar. Meðleikur held ég það sem að, og það eru margir píanistar sem að móðgast þegar þeir eru kallaðir undirleikarar. Já. Sko, ég veit ekki mikið tónlist, en þegar ég var yngri, þá var ég aðeins að spila undir og spila á hótelum og börum og svona, og stundum var einhver söngkona frekar en karlsöngvari, maður var bara að vinna á einhverju hótel eða bar og bara kemur einhver manneskja og hún segir bara, mér langar að spila Summertime, kanntu Summertime? Og svo bara hlóð maður í Summertime og hún söng og eitthvað svona. Og hérna, það verður á milli sumra, þá verður einhver galdur sko í þessu að það eins og tveir hugar, jafnvel fólk sem bara hittast í fyrsta skipti, þegar kemur að því annað fái þá hugmynd að hæja mikið á, jafnvel á stað sem ekki augljóst að verði hægt mikið á, að það eins og hérna hinn vitið það. Var þetta samband alveg augljóst? Þetta var eitt af því skemmtilega sko. Var það? Já, vegna þess að við ákváðum nokkuð svona, hvað maður segja, já, nákvæmlega hvernig við ætluðum að flytja músíkina, lögin. En svo gat komið fyrir. Ég man eftir eitt skipti sem að hérna það hafi verið í fjarlæg eftir Karl Runolfsson, við vorum búin að alveg geirnegla það niður. Svo eru tónleikar á Akureyri og allt í einu byrjar Jónas í þessu lötur hæga tempói hérna fórspilið. Ég sagði, hvað nú í gangi? Svona eiginlega vitleysis gangur þetta. Og svo verður maður auðvitað að taka það sem að mann rétt. Maður getur ekki verið að byrja í einhver öðru tempói. Þannig að þetta lullaðist áfram og tók 3 vikur fannst mér. En hérna, þegar upp staðið, þá var þetta kannski eftirminnilegasta augnablik mitt með þessu lagi. Svo gerðum við einhvern veginn allt öðruvísi seinna sko. Og það er rosalega traust á milli söngvara og meðleikara þarna. En svo það líka það sko, það þekkjum svo sem í öllu listum og líka í leiklist og öllu að sko það þarf alltaf að vera einhver viss ferskleiki og ég held að það er líka það sem hann sko kendi manni, mér allavega því ég var svo ungur þegar við byrjum að vinna saman, hún eiginlega bara fyrir tilvílunni að hann komst í ferð með fóstbræðrum og sem að ég var að fengið sem einsöngari og þannig byrjaði okkar samstarfi í rauninni fyrst saman og þá kenda manni strax sko að það þurfti ekki alltaf að vera eins þetta þurfti ekki að vera eins og það var eiginlega kannski bara betra að hlutinni væri ekki alltaf eins því að þá væri maður ekki alltaf í einhverju prógrammering á músík og prógrammering á músík er kannski ekki endilega það rétt og það er alveg að sama þegar maður fyrir svo að skoða þegar maður hefur verið að vinna sér leikari á sviði það þarf maður alltaf einhvern veginn að upplifa mómentið aftur þú þarf alltaf að á þess kannski endilega upplifa það alltaf aftur en það þarf alltaf að vera eitthvað nýtt ferskt í því sem að gerist á sviði öðruvísi er það orðin bara einhvers konar rútínuvinna og það má ekki vera rútínuvinna Þetta þarf að vera eins og þetta sé að gerast á augnablikinu. Lagið er þannig að það hefur aldrei verið sungið áður. Akkurat. Þá koma töfrarnir. Og acting is reacting og allt þetta, þú veist, þetta er allt þessi hluti sem að sko í rauninni leið alltaf á sama brunni. En skrifaði hann einhverja músík? Hann gerði það. Það er ekkert mjög mikið en það eru til eftir að nokkuð, 10-15 lög sem eru mjög fín, sko. Og var hann eitthvað í því að umrita? Já, hann gerði eitthvað af því en kannski minna. Ég þekki það. Hann alltaf gerði eitthvað af því sem hann samdi var líka eins og alltaf með stjóðlögin, hann gerði svona sirpu sem ég söng einhvern tímann og bjóð til meðleginn, bjóð til piano, svona akkompaniment. En er hann meðleikarinn af þeim sem við höfum átt? Eða viljið þið kannski ekki raða því þannig og ekki gera Jú, í rauninni, sko. Hann var strax mjög eftirsóttur. Það var það og það voru miklu fleiri söngvarar sem að hefðu vilja að syngja með honum sko, sem ekki komist bara að meira, sko. Það er líka svo kannski einkennandi fyrir hans feril er líka það að hann var svo fjölhæfur hann hafði aldrei neina fordóma það var alveg sama hvort það sko gat verið skandinavísk sönglög eða ítölsk sönglög það gæti líka verið Hugo Wolf eða Schubert eða Fauré eða það var alveg sama sko hann bara leita á þetta allt sem músík og fór ekki að sko líta á þetta sem eitthvað svona ítals söngla
það nú eitthvað bara svona sem að maður snýtir út sko. Nei. Hann hafði bara virðingu fyrir öllum þeim verkefnum sem hann tók sér fyrir hendur. Já. En hann sagði reyndar að það væri bara það voru 2 tegundir af músík. Góð músík og sleim músík. Og hann vildi bara spila góð músík. Það var bara þannig. Og hann gerði það. Hann bara hélt sig við það. Og það var svolítið gaman að ég man þegar ég held gamla daga þegar ég er að byrja að syngja með honum, þá var algengt að söngvarar væri að syngja á árshátíðum svona. Já. Og syngja fyrir drukkið fólk, það var svona helstu hvað segir maður, það var heilmikill tekjustofn í því að syngja fyrir dómgrænthalusta. Fólk komið vel í glas. Og maður var að presentera sko eitthvað svona, og maður reyndi nú að hafa það frekar léttara tægi. En samt sem áður, læti kannski einu og einu svona. En samt sem áður, hann talaði alltaf það. Þetta við erum að skemmta fólki, en það þýðir ekki það að við þurfum að vera að snoppa niður á við. Nei. Við þurfum ekki að vera að syngja einhverja slagara endilega. Þannig að, ég man ekki, við sungum allt mögulegt, sko. Já. Fólk leit sér bara að hafa það, en það komið í glas. Þessi tekjulind úr sögunni núna? Já, ég held það sé svolítið, farið. Það einhver svona ofurhress, hvað heitir það, ekki skemmtanastjóri heldur? Já, við svona veislustjóri uppistandari eða eitthvað svona sko. Sem sko eins og hann sé búin að taka 10 runur á kókaini og brjálaðislega hress, það svona sú típan. Já, þetta sé frekar þar. En ég held að fólk skemmti sér alveg vel þegar við vorum að gaula yfir þeim sko. Alltaf hann að koma alltaf til manns fólk á eftir og var afskaplega þakklátt. Og maður kannski náði aðeins að tengja við það sem það kannski hefði ekki náð annars þar. Af því það komið í smá í glas. Ég man eftir því einu sinni, þá vorum við fengnir, það var skemmtun, það var upp í skíðaskálanum í Hveratölu. Það var einhver svona, eitthvað fyrirtæki sem var með árshátíð. Og undan okkur, á sama tíma við voru einhverjir grínarar og þeir, ég man ekki, þeir lögðu miklu áherslu á það að við yrðum sko á undan. Það voru svona hálf svona, það var ekkert mikið grín í þeim sko, þeir voru, það var einhver fíla í þeim. Og við sprelluðum þarna eitthvað og fólk hló og svo kom í ljós að eftir þessa innkomu okkar Jónasar, þá komu þeir og ég frétti það seinna að það hefði sko, þeir hefðu átt erfitt með að toppa það sem við gerðum. Grínarar í fílu, það held ég ekki góð. Þetta góðum við líka að einhverju sem að Jónas átti svo mikið til að vera svo óbúslega fyndinn. Við erum oft að syngja saman 3 líka. Fórum mann ég sko einhvern tímann á Selfoss og það var alveg sko bara fólk kútveltist að hlátri sko, ekki síst út af því sem að Jónas var að ofta sko að gauka inn einni setningu einhvers staðar maður var að byrja undirbúið sig fyrir það að fara að syngja. Þá kom eitthvað frá honum, svona eitthvað komment. Og það steinlega allur salun. Þannig að hann átti til alveg sko ótrúlega að fyndni ofta á tónleikum. Þessi detti í hug svona lítið komment, fínt, hárfínt. Og hann sá íslenski meðleikari sem að til dæmis þú, Kristinn, hefur átt lengst að sögu með? Já, ég hef sko nánast, sko, ég eiginlega byrjaði að syngja með honum strax eftir að ég kom frá námi í Vín. Hvað ár var það? Það hefur verið 80 og, hvað er ég að ljúga? 83 held ég það hefur verið. Já. Og svo fór ég til Bandaríkjanna reynda seinna en með hlýjum þá unnum við saman alveg reynd sko þangað til að hann hætti sjálfur sko vegna sjúkdóms. Já. Og var orðinn gamall og reittur og hætti. Þannig að þetta meir en 100 skipta, þetta eru einhver 1000? Já, út allt sko, ekki bara á Íslandi heldur, Þýskalandi, Frakklandi. Og vinátta allan til? Alltaf vinátta. Jónas, það var alltaf þegar ég voru að koma heim sko, hafði verið úti að syngja staðar, kannski búin að vera í burtu í 2 mánuði eða svo. Það voru 2 símtöl sem ég byrjaði á.
móður mín og Jónas. Já. Því sýnir svona svolítið. Já. Hvers konar sessan skipaði. Já, þetta var mjög djúp. Maður kom eiginlega ekki til landsins öðruvísina sko helst að gigga með honum. Það var bara þannig. Já, þó maður væri bara í 3-4 daga, þá var Jónas bara búin að frétta það maður væri að koma eða bara, bara búin að vera að ringja eða hafa samband. Og þetta náttúrulega á þeim tíma, það var ekki endilega sko Facebook eða Messenger eða eitthvað svona sem maður gæti verið í sambandi í gegnum. Þannig að sko, en hann var einhvern veginn búin að hlera það maður var að koma og þá, hérna, ammali, það er smá ásátið eitthvað. Það var alltaf eitthvað sko, maður var alltaf bara ár með vissu sko, búin að bóka sig í eitthvað. Og var það eins með þig og Kristín að hann var þinn helsti samstarfsmaður? Já, alveg þessi ár sko, bara eiginlega frá því að ég var söngarna með fósbræðrum og alveg þar til bara, einmitt, hann hætti sko, vegna veikindana. Og við sungum með þess að eftir það eitthvað smá sko, eftir að maður byrjar að verða veikur. En auðvitað svo kom náttúrulega að því að hann bara treysti sér ekki lengur. Og svo er svona persónuleg tilviljun að ég var viðstaddur af því þegar þú í fyrsta skipti eftir að Jónas fjall frá söngst til hans, tilengaðar honum. Alveg rétt. Sönglega í Skjólbrekku í Mývatnssveit páska. Og það var heldur betur hrifnæm og tilfinningarík stund. Já, það var rétt. Þetta var bara nokkrum dögum eftir að hann dó. Já, það hafði bara nýspurst út í rauninni, held ég, hans andlát, sko. En þú ætlar sem sagt, Kristín, þú ætlar að gera allt sem þú getur til þess að koma í veg fyrir að nafn Jónasar gleymist. Já, það er náttúrulega. Og þess vegna eru þið kannski hér við rauðaborðið með mér að þú ert með átak á fullu. Já, sko. Segðu okkur frá því. Já, sko, hvernig á ég að byrja? Ég sko, mér fannst strax og okkur örugglega öllum að við þyrftum að minnast hans, halda hans nafn á lofti. Já. Svo var ég einhvern tímann þetta var svona hugdetta og svo hugsaði ég meira það og svo nema öðru hverju og svona og svo var ég staddur upp í sal og aðtöðu einhverja dagsetningar með honum Axel, forstöðumanni salarins. Í Kópavogi? Já. Og þá sé ég að 30. maí er laus, ég sá á tölvuna hjá honum og ég sagði þá, skaut þess niður í hausnum á mér, taktu þetta frá og hérna, ég vil halda minningatónleika Jónas Ingimundarson. Afmælisdagur Jónasar. Afmælisdagur Jónasar, einmitt. Og svo náttúrulega var ég svona pínlítið kjaftúr og sagði sko, og ég ætlast til þess að salurinn taki þátt í þessu með mér. Af því ef að Jónas hefði ekki verið, þá væri þessi salur ekki til. Þá væri þú í einhver annari vinnu. Hann hoppaði inn á alveg leið og niðurstaðan er sem þessi að það verða þessi tónleikar og það eru við auðvitað gefum öll okkar vinnu. Salurinn gefur okkur eftir leiguna og vinnur þar að ekki heilmikið sko, með okkur í svona genningarmálum. Og þannig að allur aðgangseyrir, hann rennur óskiptur í sjóð sem við erum búin að stofna. Minningarsjóð Jónasar Ingimundarsonar. Og meiningin er svo sko að hafa þessa tónleika bara árvísan viðburð og söfnun í þennan sjóð sem að þegar að hann er orðinn nógu öflugur að þá verður hægt að útluta úr honum styrkjum til efnilegra söngvara og píanista. Sem kannski koma frá heimilum sem ekki eru alltof fjársterk. Nákvæmlega. Já, jafnaðar. Já. Þetta er dýrt start að verða söngvari eða píanóleikari. Já, og svo sem já. En þetta var semst hugmyndin og svo hringdi ég Gunnar og fleiri og það voru allir tilbúnir og Gunnar er nú búin að vera svona, ég vil ekki segja aðstofamaður, hann er Robin, svolítið þinna Robin ekki hetjan en svona, bara svona alltaf til staðar ef eitthvað er. Bara virkilega gott að reiða sig á hann og hann hérna ringdi í nokkra og niðurstaðin er svo sem sagt að við erum komið með einvala lið af söngurum. Já, heldur betur. Stórkostlegur hópur. Já. Það var bara flestir verið til í slægin sem þeir rættu við. Allir sem að sko eru lausir á þessum tíma. Já. Ég talaði við nokkra sem að eru
bundnir í öðru annars staðar sko. Já. Og verða þá bara með næsta ár. Já. Og það nóg til á söngurum. Já. Sem maður sér það nú á fyrirsögnum í óperuna yfir 70 manns. Já, sem fór í pröfur. Já. Þannig að það nóg til og mér skilst þetta hafa allt saman verið kvalitetsfólk. Þannig að fullt til að góða söngurum. Og já, þarna erum við sem sagt risaðurnar gamlu, ég og Viðar Gunnarsson. Við erum nú eldstir í hópnum. Já. Svo Gunnar og Dittu. Já. Auður Gunnarsdóttir, Kristín Sveinsdóttir, hún svona úr yngra liðinu og Kristján Jóhannesson. Baritón, ekki það? Hann er bara, já. Og Oddur Arnþór Jónsson, baritón, Hallveig Rúnarsdóttir, Hildigunnur Einarsdóttir, Alexandra Černišova. Þannig að þetta verður, ég örugglega að gleyma einhverjum. Varstu búin að minnast á Kolbeinn? Á Kolbeinn, já. Skemmtilegt að hann kemur er bara á landinu út af útskrift, þannig að hann hafði tækifæri til að koma. Þetta er svakalið. Og meðleikarar, svo eru náttúrulega meðleikararnir sem eru Hrönn Þráinsdóttir og Helga Bryndís Magnúsdóttir sem að báðar eru sko nemendur Jónasar fyrir og maður finnur það svolítið þegar það er að spila með okkur sko. Er það ekki? Jú. Þannig að það syngur hjá þeim eins og Jónasi. Það heyrist Þetta er frábært með og það er alltaf músisverið. Þetta er frábært framtak en Kristinn, sko, þú segir að þakka megi Jónasi að hluta að salurinn hafi risið. Bjóð þá Jónas sjálfur í Kópavogi? Jónas bjóð í Kópavogi og máli var þannig að það stóð til að byggja húsi við tónlistarskóla Kópavogs og Jónasi voru sýndar teikningar af þessu húsi. Og í húsinu var salur fyrir tónlistarskólan. Bara tónleikasalur og Jónas eins briljant og hann var hann sá bara að ef að salurinn er víkkaður nokkra metra í allar áttir þá væri komin sko svona bara góður kammersalur og hann fór með þetta til Gunnars Birgissonar og seldi honum þessa hugmynd ef hann hefði ekki gert það, ef hann hefði ekki séð þessar teikningar á tónlistarskólanum þá væri salurinn ekki til og fyrsta sérhannaða tónlistarhúsið á Íslandi. Kemur áður en að Harpa kom. Það er nú eiginlega svolítið líka hægt að segja það eiginlega þannig að sko það leiði ekkert mjög langur tími þar til að ríki tilkynnti að það þyrfti nú að byggja tónlistarhús í Reykjavík. Þetta var eiginlega svona smá, þetta var svolítið spark eða svona jafnvel bara högg í magan. Að litla nágranna sveitafélagi séu undan. Já, það Kópavogur var undan sko. Það var dálítið sárt, þannig að það var bara gott að það var, Þau eru nú svo sem ímis olboga börnin ennþá í þessum bransa hjá okkur og hún skólastjóri menntaskóla í tónlist lét hafa eftir sér í viðtali daginn að enn hefði aldrei verið byggður tónlistarskóli í Reykjavík. Það er ekki alveg rétt en Tónskóli Sigurðssonar er náttúrulega byggður í Reykjavík sko fyrir tónlistarskóla en af þeim sjálfum. Reykjavík hefur aldrei byggt, það hefur aldrei verið byggt húsnæði fyrir tónlistarskóla af opinberum aðilum en skólanir sjálfur hafa þetta eins og þessu tilfelli Tónskóla Sigurðssonar en það er staðnind Reykjavík hefur ekki byggt neitt og það eru allir sveitafélög í kringum okkur sem að byggja húsnæði og standa mjög vel að baki sínum skólum. Það er svolítið sláandi til dæmis að fara upp í salin í tónlistarskóla Garðabæjar og sjá hvað þau búa vel miðað við aðalsalin í menntaskóla í tónlist. Það er bara himinn og af og milli. Og sína tónleikaröð líka þar inni og það er svona bæjarfélagið búið að taka sér vel á. Enda konan mín sem er menningarstjóri þar, þannig að kannski ekki skrítið. Frábært. En er þá sérlega gott, finnst þér Kristinn að syngja í salnum? Já. Mér er alltaf finnst það. Salurinn var, og það var fenginn ég man ekki hvað hann heitir, það var hljómburðar sérfræðingur fenginn til þess að svona til sem ráðgjafi í sambandi við efnisval í salin og svona hvernig hann ætti að vera í laginu. Þannig að það var hvergi til sparað.
svo hlýr líka sko í þeim skilningi svona það sem að blasa við manni þegar maður situr þar hlýr leiki í húsnæðinu svona. Þannig að þú tekur undir þetta. Já. En aftur að hérna þessum viðburði. Já, og að þessu sko minnast Jónasar aftur sko með hvað var mikill trúboði í sambandi við tónlist. Já. Hann hérna við fórum alltaf bæði hann sjálfur með bara einn og sér og með öðrum söngurum og hann gat séð nokkurn veginn hvernig ástandið var sko á hljóðfærakosti landsins og hann ráðlaði fólki með það og það eftir það sko komið Steinway flíill á staði það sem voru einhverjir hjallar bara sem ég fór einu sinni með honum á hótel út á landi og það var semst áttum að heldum tónleika í þessu hóteli og áður en að tónleikarnir byrjuðu þá tók hótelstjórinn á mót okkur og mjög svona glaðbeittur og ánægði með þetta allt saman sýndi okkur eldhúsið þetta voru nýjustu græjur af öllu sko, sagði sko strákar, ef það koma 200 manna rútur hérna þá get ég verið tilbúið með mat fyrir fólkið á innan við klukkutíma og við vorum alltaf mjög innbúnar að þessu svo eftir tónleikina þá kemur hann og segir við Jónas jæja, hvernig var hljóðfærið? Þá hugsaði Jónas sig svolítið smástund og sagði svo orða þetta svona ef eldhúsið þitt væri í sama ástandi og píanóið hérna þá væri ekki eldaður hér matur. Nokkrum vikum seinna var komið súper hérna Steinway í húsið. Já, vel gert. Það væri nú freistandi að reyna að kreista upp úr þér hvaða staður þetta var. Já, nei, það er engin ástæð. Það er engin ástæð. Ekki fyrstu brugðust svona vel við. Nei. Fá fyrir kefningu. Einmitt vegna þess hvað við brugðust vel við. Og held ég kannski við myndum náði upp. Já, svo leið. Já. En sko, þetta sýnir bara sko hans ambisjón sko. Það sagði bara, það er ekki hægt að hérna búa til fyrsta flokks músík að þú ert ekki með fyrsta flokks hljóðfæri. Ég man eftir honum sko hérna vorum að kynna hérna plötu eða disk Malarastúlkuna fögru eftir Schubert og við fórum eitthvað hérna nýr á Stöð 2 og vorum eitthvað að syngja eitt lag þar í beinni útsendingu og það var einhver skelving sem kom upp á sko einhver hljóðfæri og hann svona talaði nú við einhvern tand á eftir og kvartaði og það leiði ekkert á löngu það var komið eitthvað, allavega sko það var ekki Steinway eða neitt svoleiðis en það var komið eitthvað betra næst sko, og það tók eftir því sko, hann hætti ekkert sko, bara hérna í hvern skipti sem að kom og hugsaði hvernig það var þá Stöð 2 sem hefði nú kannski haldið að væri kannski ekki endilega sko að bjóða klassískum söngvara að koma til þess að kynna svona viðburð það var gert þá þannig voru hlutin þá og hérna, það er svolítið synd að sjá hvað þetta hefur hopað allt saman þetta er svona svo jöklarnir sko þetta er bara, það er eins og að sé einhvern veginn Þessar sögur sem þið segið þær tóna einmitt við tilfinningu mína af því hvað örfáir einstaklingar geta haft rosalega margt sögu heillar þjóðar að segja Nákvæmlega, og það er akkurat þetta sem að er svo mikil svirði ég segi fyrir mig sko, við höldum minningu Jónasar á lofti ekki bara vegna sem að vinnur okkar og skemmtilegur heldur fyrir það hvað hann hafði mikil áhrif. Já. Líkt og þið líka, svo ég nefni það nú líka. Þið hafi náttúrulega líka við reynum verið sómi Íslandsverð og skjöldur og hafi gert ótrúlega glæsilega hluti fyrir okkur sem samfélag. Ég er gaman að segja frá því sko með Jónas að hann hérna sko á þessum tíma þá hafði hann svo mikil áhrif líka á bara aðra söngvara með því að vera alltaf að gera það þannig að sko fjöldi þeirra sem höfðu áhuga á því að gera þetta hann varð stærri, hópurinn varð stærri af því hans framkoma og hans í rauninni eldur fyrir þessu sem hann var að berjast fyrir hann var svo mikill og það auðvitað smitar út frá sér En segjum sem svo að ég velji á milli þess að vera í Mývatnssveit eins og stóð til 30. maí næstkomandi eða ákveði að styrkja íslenska æsku
og tónlistaræsku með því að fara í salinn og fara frekar á tónleikana en að fara austur í Mývatnssveit. Hvers má ég vænta? Nú hefur sko nefnt flytjendurna, en hvers konar músík er þetta? Er þetta mikið íslensk músík af því við tala áðan íslenska einsöngslægið, eða er þetta bara svona af öllum stærðum og gerðum? Eða? Þetta er eiginlega bara alveg allt mikið eins og jarðar. En það er talsvert mikið auðvitað af íslensku efni. Og þess að þekktu perlu þá? Já. Perlur? Já. Og sko já, ég tók svona 2 lög sem að ég bara flutti mikið með Jónasi, sem ég fannst bara vel við hæfi, eitthvað sem að stóð okkur tveimur nærri. Hvaða lög? Það er lag eftir Wilhelm Pettersson Berger, sænslag, sem heitir Er jag för mig själv i mörka skogen går. Skaplega fallegt, og einmitt eitthvað sem hann kynnti mig auðvitað fyrir, og svo Gían til Sigfús Sveinsson. Svona gamlir góðir standardar. Hljómar spennandi. Ég ætla að syngja Wanderers Nachtlied. Það er hvað heitir það, Nætursöngur förumannsins eftir Schubert. Og svo ætla ég að syngja lag eftir Hauk Tómasson sem heitir Geit á beit. Textin eftir Þórarinn Eldjárn. Og sko það sem við lögðum upp með í sambandi við efniskrána var bara það að fólk syngi það sem að því líði vel með að syngja. Já. Af því að það er náttúrulega forsendan fyrir því að okkur líði vel með að hlusta á það. Einmitt. Já. Þannig að fólk njóti þess. Já. Og svo er búið að raða þessu upp núna, þessari efniskrá, og þetta verður bara, held ég, ansi flott. Já, það líka. Já. Ef þau syngja eins og fólk. Það vestur á kollegum okkar, við náttúrulega syngjum alveg eins og fólk, sko. Það náttúrulega gefur sig þetta sjálf. En þið eru enn í fullu fjöri? Já, svona það. Já. Ég er í svo miklu fjöri, sko, ég fóð mér svo söng fyrir Íslensku óperunudaginn. Já. Bara til þess að vera þátttakandi líka, mér fannst það bara svo mikilvægt að það er svona ákveðin bara yfirlýsing. Já, þess að fórstu í áheyrnarpröfu? Ég fór í áheyrnarpröfu. Já, vel gert. Það hefði ekki gert í 15-20 ár, sko. Þannig það var hansi langt síðan. Mér fannst það bara svona tilheyra bara, hér er ég. Ég er hluta þessu fæi. Og ef það er eitthvað hægt að nota mér einhvern gamlan kall í óperu einhvern tímann, þá er ég til reiðu. Því mér finnst bara svo magnað að sko, þetta skulle vera að gerast. Að sko, skulle vera komið. Þetta er bara eins og eitthvað svona ríkisleiki batteri sem er ópera. Þið fagnið þessu greiðan. Já, þetta er opbóðslega mikilvægt skref. Það er gott að við tölum um það það er gott að við tölum líka um það sem er að ganga vel, vegna þess að okkur hefur ekki líkað margt í tónlistarsenunni hérna, til dæmis fjöldi barna á biðlista í tónlistarskólum, hvernig þar hefur bara markvisst verið grafið undan tónlistarstarfi síðustu 10, 15, 20 ár. Þau eru mörg sko umhugsunarefnin í þessu, þannig að það er gott að við séum að vinna sigra á öðrum sviðum einhverjum. Sko við erum sannarlega að vinna sigra, og mér var svo skemmtilegt að söngkona sem var hjá mér í skólanum fyrir nokkrum árum síðan, sem birti mynd á samfélagsmiðlum í gær, og það var mynd frá Wiener Konzerthaus, bara af glugga svona sem þau stilla upp plaggatum, og þar var sko hún, af því hún er þessi Echo artist sem var tilnefnd af Hörpu. Akkurat. Til þess að fara í tónlistarhúsvíðum í Evrópu, og það var hennar plaggat, það sem að vera tilkynna, eða auglýsa hennar tónleika, og fyrir ofan var Víkingur Heiðar. Og þannig voru 2 plaggut, það voru 2 Íslendingar í þessu sögufræg og flotta tónlistarhúsi. Og það er einstakt að þessi litla þjóð hérna á norður í Íshafi skuli eiga þarna 2 listamenn sem eru bara auglýstir á svona stað. Það er ekkit lítið. En fannst ykkur ekki lítil umræða menningamál til dæmis í aðdraganda sveitarstjórnarkosninga? Jú, allt of lítil. Hvað getum við gert til þess að þoka þessu framar í pólitíska umræðu og áherslur? Ég bara syngja nógu mikið. Ég held halda nógu mikið á tónleikum. Já, ég held að það sé svolítið og ekki að hugsa endilega um það hvort að maður græði eitthvað á því, eða það maður græðir svo sem ekki á því, maður græðir á því andlega, en það rýður engin feitum hesti frá svona tónleikahaldi. Nei. Það finnst okkur ekki á Íslandi. Nei. Nokkuð viss. En já, ég held að það sé svona svolítið málið. Já, ég held það sko. Og
Ég held reyndar að sko, það sem að gerast við sko, sjáum líka þegar það kemur svona meðbyr eins og núna kemur óneitanlega með þessari óperu að þá vitum við alveg að það mun hafa áhrif og við vitum að það hefur áhrif að það hefur verið mjög lítil starfsemi á þeim vettvangi síðustu ár, það hefur verið lítið fæslum og svo kemur algjört hlé og það var lítil óperustarfsemi í landinu meðan á COVID stóð og það hefur afleiðingar. Það er bara það einfaldlega, ef að fólk hefur ekki þetta í rauninni aðgang af listforminu, þá þetta erfitt að láta það dafna og verða sterkara. Við höfum óperudaga sem voru ágætis frábæri hlutir gerðir, en það voru auðvitað kannski svona aðeins smærri skala heldur en svona batteri sem lítur virkileg stuðnings getur gert. Og ég held að það sé náttúrulega bara, maður verður náttúrulega bjartsýn að sjá þetta vera að gerast núna að þarna sé komin stofnun sem er algjörlega að gera þetta á þessum forsendum. Spennandi. 11 dagar í konsert og ef draumur þinn rætist þá verður árlegur. Árlegur konsertur. Og kannski eftir 5 ár verður hægt að auglýsa styrkveitingu sjóðunum. Göfugt og glæsilegt og fallegt og vel við hæfi að minnast Jónasar meistara með þessum hætti. Manni hefur dottið margt vitleysar í hugum dagana. Já, það get ég alveg tekið Kristinn Sigmundsson, Gunnar Guðbjörnsson, kæra þakki fyrir komuna. Takk fyrir að hafa okkur. Takk fyrir. Og kæra þakkir hlustendur og áhorfendur fyrir að fylgjast með okkur við Rauðaborðið þetta kvöldið, eitt af mörgum. Það komið að leiðarlokum. Mér langar svona að minnast á það sem við segjum stundum hér í afkynningu þessara þátta að við værum ekki í loftinu ef ekki kæmi til stuðningur frá þér, fjárhagsstuðningur. Okkar tekjuleið sú að þið sem njótið efnis samstöðarinnar leggið okkur lið með því að fara inn á vefslóðina samstöðin.is og finna þar hnappinn áskrift og gegn mánaðarlegri upphæð sem flestir velja 2.750 krónur, það fyrsti valkostur sem kemur upp, 2.750 krónur á mánuði. Þá hafið þið allt með það að segja hvort við getum dag eftir dag boðið ykkur upp á nýja umræðu, nú síðast menningar umræðu og hér að framan alls konar umræðu aðra. Nú einnig væri gott ef þið mynduð hafa það í huga að deila efni samstöðarinnar á félagsmiðlum og það eru til margar leiðir til þess að fylgjast með okkur og endilega taki þátt í því að halda samstöðinni vakandi og lifandi. Það er mjög þungt að reka fjölmiðla á Íslandi í dag og þeim gæti því miður enn fækkað frá því sem hefur verið og samt eru við blaðamenn og dagskrárgerðarmenn bara brot af því sem við vorum fyrir 20-30 árum. Þannig að ef þú ert meðvitaður þetta, endilega legðu okkur lið. En ég heiti Björn Þorláksson og þetta er gott í kvöld. Við sjáumst aftur klukkan 8 annað kvöld við nýtt rautt borð. Verið sæl.